เนี่ยตอนเขาเรียกว่าอะไรวะมีตอนมาสเตอร์ Now with more time to develop, we should expect a much stronger performance out of them here today. Yeah, similar with Team Secret here, they offloaded 2 of their previous players, which one of them is actually playing on the other team, so there could be something happening there in terms of the narrative. But yeah, excited to see what the newest player addition for Team Secret is in NDG. He's been on the free agency for a couple of months now. Team Secret were happy when I guess he got through the vetting process, and now he's here in the Pacific League. And we can see the players now. You know, มีเพิ่งเปิดไลฟ์ YouTube ไป they looked really good, especially in the early part of the season last เดี๋ยว year. ไม่กดลิงก์นะไม่กดลิงก์นะขอดูนี้เลย And they actually เซิร์ฟ faced เข้ามา up จะ with ได้ Vega ใช้ไหม during ได้แต่ว่า LCQ. น้อย Lost that spot to champions. So we're really excited to see this ใหญ่ new ตัวตึงนี่หว่าที่ iteration อยู่นาน of จัด Team Secret. Yeah, I mean that มา was ว้าว unfortunate timing for Team Secret because that was right when that chamber came back through. Laz just had an absolute pop-up performance Yeah, but as he was, well. That duo was going crazy to be able to get them through that LCQ. So Secret is catching that power spike that Zeta had hit right at the very end. But I'm curious to see how they really fixed up some of the flaws that we saw for them. Because yes, we do have JDG coming into this one. NDG, sorry. That's for a different tournament that's going to be starting in a couple days. But with NDG coming into this one, that means that we have one player here. There's not that kind of fallback strategy that Secret did have last season, which was okay. ส We're ตรีม moving over ส to กิน a map ที where ม the operator's มา going to มึ be งซื้อไหนบ้าง important. ต้องดูว่า We มัน need ส to วย flip ขนาดไหน step over onto the ถ้ามัน jet. สวย We จริง need กู to ก็ไม่น่า flip ซื้อ around น่า our ซื้อแค่ roles ทา a รอน little bit more because ได้ we just ข่าว don't แจ็ค have เปน the โบยัง comfort เกิดอะไร there ขึ้นวะ otherwise. They don't have that anymore. ปี So เตอร์โน how จะโชว์ comfortable ไหม are they going to be? How much flexibility โอ้ do they ปี have เตอร์ in this เฮีย roster? ว่ะ I'm ของ really จริง curious to see from Secret. Do you have the money to nah bro This is I a got bit of no a money, bro. painful That's the graphic thing, to be you know. showing off. They finished Zero ninth money in the in my regular pocket, bro. season last year in LCQ around 5th or 6th. But they did show one surprising game. I'm going to say one map that they took off of Paper X last year. But it was on Pearl, which is one of What the Paper X's fuck? strongest maps. Look, I mean, as much as we can compare and contrast Talon last season to this season, it's โคตรเฮียไอ้ดูสไตล์เฮียจัดเลย because A, the team is so very different. There's plenty of new faces that are coming into this Talon lineup. I mean, coaching staff has obviously been changed as well, so it's basically a completely different team. But the other thing is that, yeah, Talon, like they had some moments last year, but they also had plenty of blunders. There was tons of series that Talon were playing in where it seemed like it was going to be winnable, where if they had just done one thing, maybe they could have closed out the map, maybe they could have won this round that would have then given them this momentum. But so often we were seeing them experiment with random things. Patty Pan was playing 17 different agents, never really getting to play anything twice in a row. It changes up on who was going to be playing in the lobby at given times, as well as just wild and bizarre strategies with the triple duelist attempt over on split and that sort of thing. So with all of that going out the window, hopefully, I think that we can expect a very different display here from Talon. It's gonna be hard. They faced off a lot last year, but you know, ถ้าเชื่อเรื่อง it's เอ a เลี่ยนไหม completely different roster now for Talon, or almost anyway. But Team Big Secret. fan of Cruising Governor but I like JJaz the most W bro Let's go bro You know, you're from the Philippines. Tell us, who is NDG and why should we care? Feel ที very, ที่สามมี very คันเดียว down ทั้ง by จัง actually หวัด don't อ่ะ give เฮียสี any เทา information whatsoever. Anyways, NDG was They out aim us now. It's time to out aim them back, actually, bro. And I do understand TS inside and out. Let's see, bro. He was duo as well with Mojo. Both of them went into the free agency, and like I said, they เอ were เลนี่ able เด็ก to, เรียน or นั่น he แหละ was เฮีย able เนี่ย to กูบอก get แล้ a ว slot here to play with the Team Secret roster. And real quickly enough, he was very known for his anchoring capabilities, or even his Sova. So him slotting into Team Secret when they needed someone to be that anchor. พี่ดูกูแต่ยังพี่เพิ่งดูไฮไลท์ไปเว้ย And now we're looking at Lenny. You had mentioned this. He was a People who are sub like- at Team Secret, and now he's the IGL of Talon. ไอ้เฮีย What? Yeah, I mean, this is a really wild arc for Lenny because not only was a sub, we saw him subbed in once, and it was in one of the most critical moments that it possibly could have been in, and unfortunately, he wasn't put in a position to have a really solid performance in that game, and that was a part of the, you know, the Team Secret demise last season. Now he goes over on wanna see Talon as an Zerba. How was the opportunity exam, to bro? get some revenge on Don't his know, previous bro. I have no organization, clue, bro. But he's IGLing, and we don't really know what to anticipate from this whatsoever. Whereas Jesse Vash, a bit Maybe more you might. known quantity as far as like what kind of strats he likes to go for. You know, fairly Plays loose. with We the know more that he likes to European play the style Sova, he likes to garner than he does information on for his teammates, Impact. but we don't really know what to expect from Lenny here. Mid I mean, around Aster, how are you feeling about this? Jesse is, I mean, he is so well known, not in just Valorant, in esports. And ยังไม่ลง you know, he's โฮลี่สวัสดีครับผม Lenny is IGL.
Yeah, มิ true. ดกู And again, ตีห้ากูไม่ไหว it's already กู said ยอ there ม in แพ้ the จริง graphic ไหมเมื่อวาน that Lenny might know the ins Who and outs of y'all how Team Secret are thinking about, but Team Secret, they're a team that I feel like still has some great mid-round calls. So might กู not ขอโทษเลย be กู as ไม่ไหว clear แล้ว cut กู for สล Lenny บอ่ะ here to find that โอ้โห to find that พ่อ counter มึงซีเกต against ซีเกตซี his เกตทารอน former ซี team. เกตซีเกตโอ้โห Well, this is going to be very exciting. And now you can see กู our ไปสอบอะ predictions เอ็กซ์ดอทสวัสดี here. ครับ Quack สบายดีไหมครับผม is soaring with ทารอน talent คนไทยกี่ today, คน but the rest ร of อบ us นี้มี is สอง on คน the ครับ Team Secret train. Shout out to Razzie Binks, Team Secret streamer, definitely ใช่ streaming กู this สอบ right แปด now. กูไป Alright. ทำกูไปนั่งหน้าคอมกูไม่รู้เรื่องเลย Achilles, why are you voting for Team Secret this time around? I กู think มั่นใจ that นะ แต่กู Secret อ่านโจทย์แล้ว still, กูเบื่อ even with the flaws that they had last season, have a solid enough foundation to build off of, and they don't have to make too many playstyle changes to basically integrate NDG into this roster. So I think that they're at a higher jumping off point compared to Talon. But I also think that this could end up being a very close series. I think that Coach Frost here for Talon, he has just been on the grindstone. He has been working these guys hard to try to get them ready for this series. And having spent a little bit of time with the team, they are all getting along incredibly well. It seems like, as far as the vibes are concerned, everybody is very much on the same page as one another. คอนจีนไม่คมดัดกูนั่งดูไฮไลท์อยู่เมื่อกี้ Interesting strategies I'm that holy maybe player, we'll bro. see Oh, here holy today. player. So I'm Welcome, really bro. curious if that's going to come into play. But Two just what I've places, been bro. seeing, I ข้าง think ล่าง that คืออะไรจ๊ะ อันนี้ Talon คือ has put in prediction a ของ solid แคต amount เตอ of ร์ effort here at the time that they've had with this roster so far. But I think แค that ตเตอร์ Secret is still อั a นนี้คือ little แคต bit เตอร์ ahead และ of them, but I could prediction be ที wrong. ม I mean, Cruz could also be teaching them some K-pop moves. There's a lot of like Hey, yo. synchronization happening with Talon. But Team Secret, okay, we're gonna put all the biases aside. Team Secret is a really strong team. Yeah. But I want แล้วเคยดู your เคอรี่วัน hot โรแลน take ไหม on เคย who ครับ the key แต่มึงให้ player ใครให้ is ทารอน for ดีวะ Team Secret. Okay, so when all of the other teams that we've been talking about, for today has been like เดี๋ยวโดนพวกกูไว้เหี้ยแล้วเดี๋ยวก็ร้องออกกระสาดกูพูดเลย it's not those, or it's not that role that I think Team Secret really shines on. It's actually someone in the middle, with Envy actually being that, I think, star player. He joined Team Secret, I believe, last year, made a huge splash. So with him, I feel like he's the one that really creates a tempo with those mid-round plays that Team Secret likes to do. Now, we are going to hear from the coaches themselves. I'm really excited. Warbirds was such an interesting character that we got to speak to last year. And now, the new coach, Frost. Welcome to Pacific. เราว่าเคอรี่เวอร์ไหมเคอรี่มันเก่งนะแต่ลองแข่งไม่เวอร์เพราะมันเคยแข่งแล้วพอแข่งมันเหนื่อยมาก I'll send my welcomes ahead of time. We'll get but to let's those talk guys about soon. this actually anyway with Frost and Boy. Bro, Boy what the fuck? came in a little bit later in the season as an assistant coach. What kind of like stylistically, what are we expecting from Talon? It's hard to say. I mean, วันนี้จัด10จะโมงบวกไหมไม่น่านะหวังว่าไม่ แต่กูหมดเพราะแทงเต็นทารอน2 ทีม Even though I asked you, we're gonna go over to the มาแล้ว coaches. Before we head into Team ไอ้ Secret ฟรอสมันโคตรหล่อ versus โคตรฉลาดอะ match, let's have a chat with Warbirds from TS and Frost from Talon. Hello, hello. Oh, that was a sweet hello. Okay, from first, Warbirds from TS. โอเคไหนแป๊บนึง That's your rematch with Talon. So how do you feel? Because you have won at the previous season, at the first match. 그래서 이번에 또 탈론과 TS가 다시 대결을 정말 하게 가보는 됐는데요. 게 거의 어떤 감정이 안 돼요. 드는지 매력이 묻겠습니다. 왜냐면 저번 시즌에는 첫 경기에서 이제 TS가 이겼거든요. Yeah, we're pretty confident in the matchup. Obviously, it's a whole different team, a whole new staff, whole new everything. But So not acting. we're just focusing on ourselves and hoping that we can have a nice, close, and fun match. 모든 게 새롭게 바뀌었지만 더욱더 자신감이 있기 때문에 더욱더 재미난 วัน 경기를 นี้ 할 ขอ 수 คืน 있을 ทุ 것 นหน่อยแล้ว 같다고 วะ เมื่อวานลงบลีดไป now หมด let's ตัว ask เฮ้ยแทง Frost เปิดอยู่นะ from อย่าลืม Talon แทงนะ Esports. What do you feel about YouTube และ meeting กูก็เปิด TS as your first opponent? ดูเซนเมื่อเช้าอย่าท้อเลยครับ I think it's really unfortunate for me. เกียร์ไม่ไหวนั่งดูสกอร์แล้วไม่ไหววะ GM. Oh, I hired Warbirds. I have a lot of love for Warbirds and the players, me and Jesse Bash. I love the ownership at on Team Secret. They're super great. So it's unfortunate that my first matchup happens to be people I like. But at the end of the day, we came here to do a job. We didn't come here to lose. เสื้อสวยอะ 월버스과 감독과 개인적으로 친분이 있고 전에도 함께 있었기 때문에 첫 번째 매치를 만나게 된 게 조금 안타깝긴 하지만 그래도 재미난 경기를 풀어나겠다고 กูแบบอยู่มึงก็คมได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดู Oh yeah, I'm sure both coaches have high expectations for the match. So let's Bye-bye also na. ask about how you prep for เซนจะมีใครอีกบ้างครับ มีครับ มีตอนนี้เซนอยู่สายล่างครับผม Yep, so a lot of it was just focusing on ourselves. There's new maps in rotation, there's new patches, so a lot of it was focusing on us and trying to draw what little we can from like solo queue and stuff like that. 네, 새롭게 바뀐 맵과 전략들이 많기 때문에 우리 팀 자체에 집중하는 것에 더 핵심으로 삼았다고 원로라면 그냥 들었습니다. 막, 너, 나와, Then 너 how 거미 do 왜? you 팀 feel? 하나. How do you prep for the match against
TS. So for me, I kind of had a little bit of an advantage because I'm so close with them. So for our perspective, we basically just focused really heavily on the picks and bans. And since we know he's like a very good coach, we kind of had an idea of trying to be a little bit more tricky than normal. So I'm very curious to see if you can figure us out. Damn. 네, 월버드 감독과 좀 친분이 있기 때문에 저희 팀은 야, 이제 좀더 콜, 콜, 와. 맥픽에 집중을 했는데요. 이런 이 좀 나 다양한 내가 김밥 맥픽에 타이야. 대해서 TS가 어떻게 반응할지 또 TS는 어떤 걸 준비했을지 좀 궁금하다는 답변을 받았습니다. ไอ้สองคนนี้มันรู้จักกันนะครับ Upcoming match, but do you มัน have ก็แบบ anything ตีกันอยู่ to say to each other? โค้ชบอกอะไรคือโค้ชบอกว่าคือกู You were อะ still the homie, you still the homie but not this one. but not this one oh Today's shit not your day. 네, 좀 친한 친구지만 오늘만큼은 สองคนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ 했는데요. And for Warlords, สนิทกัน Yeah. I love ตอนนี้อยู่คนละทีมมันก็บอกว่า I'm sorry, we gotta take it today. I respect it. เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยแต่วันนี้ไม่น่าใช่วะวันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ 오늘만큼은 아닐 것 같다고 두 팀이 이제 피스펌프가 함께 경고를 날렸네요. เอ็ดวินทำไมมาแจมทันรอดนะจ๊ะ รอดู เสื้อใหม่ทันรอดยังไม่ถึงไทยครับยังไม่มีตัวไหนถึงไทยเลยดูตรง NRG มันก็เลฟแฮมแหละส่วนเซนเอาให้ไม่ตกรอบก่อนจริงเซนไม่น่าไหววะพี่ก่อนนะล่ะ I'm really excited for this. That was so cute. รวยเกิน The little ดี banter จัด between the สวัสดี coaches. ครับผม I didn't realize how ดู close ด้านใน they เลยครับ were. But of course. 23 This ทา is เวท like จะ when โชว์ไหมกลัว you คนละเกมนะ 23 are in ไม่ like อยู่ a ทันรอดแล้วนะ minor baseball league and your brothers on the เสื้อ other เก่า team. ใหม่เสื้อ And you have to เสื้อ play นี่คือ against เสื้อ each ปี other. แล้ That's ว kind of what the vibes felt like. But เสื้อปี then นี้ I ยังไม่ think มี we need หาย to- I think I need to get in there and maybe coach both of them on their smack talk because some of that was a little bit weak. But I think maybe they're trying to maintain the friendship. But you know, all's Very fair in love and G-rated. war. But I'm Still really being curious young to see law. how this one's going to go down because I mean, like Frost was kind of alluding to there. It ตรง says กลาง that แฟ we น have some พี่ tricks ครั up บ our sleeve. As long as that's ใช่ครับ not ใช่ครับ ridiculous น้อง nonsense, then I'm all for it. I'm very curious ไหน to see what วะ kind of เหี้ย tricks they do have prepared if they have a solid read on Team Secret. Yeah, at least for me, I'm just. ผมเป็นไอเชียในเซนที่แชมป์ได้ Where I feel like how พี่ก็ I จะพยายาม mentioned เชื่อนะเว้ย about how Envy's going to be the big พี่ที star มหล่อ player มาก for Team Secret. It's going to be their mid-round calls. Talon, when I saw them in Clash of ไม่ Nations, แต่ and เยี่ยม thankfully I ไอ was เทน the เอิดจริง one ว่ะ of the talents that was covering that. ใช่ทีออกไปแล้วทีตอนนี้ Really แข่ง put a ให้ lot ใคร of วะดอท emphasis อะ on Governor. Granted, ที that ม was อะไร a ไม่รู้ couple ว่า of ลืม months ชื่อ ago, so ละ it might have changed. Go, go, within JJ. that span of Let's time. go, bro. But they really put a lot of emphasis on how very aggressive this import from North America is and could be playing through that strength coming into this one because again, I don't really feel that Jeremy has really proven himself from last year specifically. Whoa. Sorry. I don't know. I was just gonna say. ถ้าจะเลือกเสื้อเก่า I don't necessarily หรือ fully เสื้อใหม่ disagree, but I mean, จะเลือก Jeremy did จะเลือก also เสื้อใหม่ have เสื้อใหม่ plenty ส of วย highlight moments and one of the maybe ชื่ the อขาวสวย fastest มาก of all time with that play on ใน Haven. ไทยมีแค่2 ตัวเอง Of course, with the draft CEO coverage, กับ of Manager course, ใส่ the ไอ้ยา Haven กูไปเห็น is มา not in the pool anymore for Secret. True. Yeah, that's right. I mean, we were talking about this Haven being such an incredible map for Team Secret. What kind of maps are we expecting this time around? ถ้าเราชนะแน่ Again, I let's was go looking bro at my memory on what Team Secret was known for before Haven. It was ปั้น bind ยังไม่ and ไม่เคย split. ปั้นใส่ So ไม่รู้ if ปั้น they เหร can อ maybe gravitate ปั้ towards นน่า that, มี but แต่เหมือนกัน again, อะ with the addition of NDG, them being a 5-man roster now, there's so many other things สั่ง that ได้ they ที่ไหน can จ๊ะ focus ที่บ้าน on ขาดผ้า that เช็ด maybe ตีน they have เกิน another ไอ้ที่นี่เกิน some different maps. พี่โน้ตสวัสดีครับ I didn't remember the ใช่ last tournament that Team Secret did play, and this is มี the คน reason เชียร์ why ทันเราในสนาม I'm บ้างไหม still เอ่ย kind of up in the ก็ air มีนะ what statistics เพราะ I ว่า have in terms of มี maps กั v เนอร์ is they only played Haven in that one particular กั v เนอร์ tournament. คนเกาหลี Only ไอ้แบรน Haven. ด์ When it went into a best of 3, that's when they only changed up because you know there were แต่แป๊บ more นึง maps to กู play. กลัวเดี๋ยวกูพลาดเปิดตัว Yeah, เดี๋ยวกูดู well, maybe it was on purpose. It Right? probably It มาทัน was. ใช่ไหมมาทันพอดีเลย Last month or weeks ago. Yeah. So I can understand why they would make such a decision. I think this Haven, Haven being out of the pool does affect both teams to a certain extent. A lot of the highlights that I think of when I, the cruise especially comes to mind, also take place on Haven. Some of those moments where he's sneaking around out of A main, gets himself into window, คู่ไหนนะ คู่ blows สอง down 3 people in B. That was also a fairly comfortable map for them, but I think widely, I'm not ยังไม่มี sure เสื้อ what ใหม่ to ในไทย expect เลยพี่โน้ต whatsoever from Talon because as far as I'm concerned, the slate is wiped clean. Last year, I don't think it's harsh of me or unfair of me to say was returns of its on a water. mission to reach champions เมื่อเช้าไม่การเห็นขอ 30 2024. วิโอ้โห Here to take เฮ้ the ยมา winner's ticket, it's วันนี้ Team พี่จัดไม่ลงเหรอครับพี่จัดลงแล้วเดี๋ยวคนอื่นมันไม่ได้เกิดอะดิน้องชายเราต้องให้โอกาสคนอื่นบ้างครับ
ค่ตื่นมาตอนเช้าได้เห็นพอนี่เฮียเลยนะเว้ยอินวีเอ็นดีจีเจสซี่วอชเจอร์มี่โบคัมเอ็นดีจีคือใครวะโอ้พร้อมป๊อปคอร์นพร้อมโซฟาพร้อมโปรเจคเตอร์พร้อมกูไปนอนดูเน็ตฟลิกซ์ละโอเคกับดีได้เฮีย Unique strategies and witty techniques. The Pacific Jesters are back with reinforcements. Ladies and gentlemen, TALON Esports. เฮียวันนี้คือวันเอาดีเอาจริงมันเอาจริงแล้วนะเว้ยนึกว่าหมีลงยังโอเคไปครับพี่ดีมหล่อมากเฮียโคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยต้องตีกันเองวะเนี่ยเจสซี่สวยใช่ไหมเชี่ยมันทำเท่จังวะกูเลยของคนไม่ได้ดูเลยหลังจากเบลเฮ้ยที่เหลือก็ตึงอย่าพี่ดีมเกี่ยวอะไรหมักฝรั่งเลยเกี่ยวหมักฝรั่งตอนเล่นทำให้โฟกัสเยอะขึ้นนะเชนรู้ปะคนที่โดนใครอะทารอนหมีครับหมีน้อยหอยสังไอ้จริงๆเป็นปั้นและหมีคนที่7 As both teams are here, we'll begin the map veto for the second match of today. We'll be doing a coin toss to determine the higher seed. ไอ้นี่ห่าวไอ้สัตว์เฮ้ยเลเน่ติดตลกนะมึงอะ So it's going to be tails. So Team Secret, you may not choose whether to be Team A. All right, well, now we can get into this one. See where exactly we're going to end up. Talon does have the first ban. A lot of curiosity about this because, as I was saying before the walk, แทงใครครับแทงทารอนครับผม the slate from โค้ชบอย last ไป year ไหน should บ่อย be เป็นโค้ชสำรองนั่นอยู่ในห้องแหละ very different coaching staff and a very different identity. Bad here. So Icebox, is okay, capable of that's why we don't have referencing Asarai that Breeze. split might be a comfort pickup Okay. here for the side of Team Secret, but they're actually banning it away. Yeah, now that I've actually gone and บริส checked เซ my นว่า notes, เอ้ย Team อยากเห็น Secret's- เซนมันดีเลย Yeah, there we go. Last year's most highest win rate map for them during Pacific League was actually a set. It was the only map where every single time they played it for like 5-7 games ever since has been all wins. So makes a lot of sense. And happy to see it's there. But Breeze for a talent selection here, they might be looking something to spread out. มี this บ้าน defense ขายบ้าน that มี Team Secret รถ have. ขายรถทารอน They นะครับผม haven't played this map in a long time, so everything is up in the air for this one. เมื่อวานจบ The กี่โมง Lotus is จำเมื่อ another วาน one จบ I'm a little bit 5 ทุ่ม surprised ครึ่ง to see Secret ban away because they did have some very solid proficiency and ตาย Jesse เฮ้ย Thatcher, เที่ยงคืนด้วยมั้ง just him opting to run that Sova on that map ใช่ every เซิร์ฟ single หมี time เซิร์ฟ was ครับ catching teams off guard a lot of times when it came down to his JJaz timing, jersey the number darts and 49 whatnot. And not everybody really น่า understood รู้ his ถ้า timing ถ้า for สม his มติจะ lines ได้ that เลือก he จ was ริ going ง to ๆ have นะ on จะ that. ใส่เบอร์อะไร Take วะ it away to leave Sunset out in the open for them. แล้วเข้า So เบอร์ it หนึ่ง would อะ be a debut for both of the teams on that map here in VCT. So if this one ends up going the distance, which I have a strong feeling that หัว it จะ very ลงล็อก well กับ could. เป็น And เป็น then we โค้ชครับ would ผม get เป็น to โค้ช see ครับ how they pilot that map and if they have Yes, something yes, a bit more Breeze, unique there okay? as well. We My take biggest this map for concern yes. for Secret going back to a set is, again, this is where we would see 5 ทุ่ม Dubstep 47 being swapped over onto that jet so that he could op. So what is the comfort going to look like for Jeremy now? I don't think I've ever seen him op as well, so that's going to be something to definitely see Hey, if he's oh, that was picked up the awkward, bro. sniper or he's just going to be maybe on a raise and then there's some kind เบอ of ร์8เขามี duration ที่ that's สิ้นสุด different ครับ from what we saw last year that they're going to be bringing into a set. เพราะ Another เพราะ thing ไม่ I มี just ที่ wanted สิ้น to สุด add real quick on แต่ Breeze, ข้างบนหนึ่ง they โอเค Talon might actually want to try to bring out NDG into ด่า the ด่า open ไอ้ทิวให้ because หน่อยครับ how เพื่อน big ผม of a ไอ้เหี้ย map ทิ that ว is, and he's going to be maybe soldering sites as อย่า a ให้เยอะไอ้สัต they ว์ could be looking at to spread หลัง them ๆ thin กู and มาเล่น try เจ to ดันบีส make ออ it โต้ the วิน weak เอา point พวก of อะไรเขียว Team ด่ากู Secret เสมอ on มึง that ว่าไง reset. เพราะพี่ของ I จริง mean, it ไง is just another one here where you have these long sight ดี lines นะวันนี้ that ไม่มีดีเลย์ operate จริง in fundamental amount of กวน value. ยิงไม่ออกส่งหมีลงเถอะเหรอ Well, รอ whatever ดู it รอ may ดู be, กวนเนอร์ของ having จริง that เว้ย long range scoped in gun
it's going to find value for you almost no matter what. So Secret need to be prepared to try to pilot around that one because you can be damn sure that we are going to be seeing that very likely in his พี่ย่า hands. มาไม่ทันพี่จัดก็มาไม่ทันตี 5พี่จัดยอมแพ้ And ว่ะ first map is gonna be Breeze. I mean, like ดู you ด่า guys เพื่อน said, ผม we're แบบมัน very ชื่อ curious จัด about แปล the ก team comms. ๆด่า Is น้องกู Team ดี Secret มันชื่อ gonna จัด lean heavily into their comfort พว picks? กมึงนักกระหมาสัตว์ I expect Jesse to remain, ไปนั่ง you ดู know, สตรี the มเจส Sova ซี่วอช king มาแก as ยิง he คมอยู่ is. นะอายุแกจะเลข 3 แล้วเจสซี่วอช Pretty อม much have to go for that one. The Sova still finds an immense amount of value. I mean, even just yesterday, where we had a Breeze is the จาก opening คิว map พี่จัด to ด่า beat ไอ้ a ฮาร์ด T1. หน่อยดิ We saw those Sovas on either อย่า side ละ from ไอ้ the เหี้ย likes of Crazy Guy and ไอ้ Cardinal. ฮาร์ด So I think that it ต่อย would แม่งไหม be the most shocking thing if we go into Breeze and Jesse Vesh is not playing. เล่นแม่ง Sova. เลยไหมไอ้ But ฮา it's ร์ด more about what is going to be going alongside it. Is it going to be Jet? How many other teams have been fooling around with trying to make this Yoru work? Because we also saw 2-0 an ว่าแฮ immense ด amount แฮ of ดว่าไง impact yesterday from Izu. Is that something that Talon have up their sleeve? They said that they have been messing around with some stuff. They've got some tricks that they're going to bring out here onto the stage to try to ทางเรา really ทีม mess ท่าไหน with ที Team มท่าไทยครับผม Secret. Is that Yoru a part of the formula? And of course, we're always ถ้าเรา also มี very โอกาสหลุด curious จากลีก about ไหม stylistically ก็ how มี Talon's ทุกทีม gonna end โอ up กาส performing. ทุก I'm ทีมมีโอ expecting กาส a หลุด lot หลุด more จากลีก aggression, and เพ a ราะ lot ทุก more ทีมมีสัญ cohesion ญา coming 2 from ปี this team this year around. 2 ปีเสร็จปุ๊บ ถ้าผลงานแย่ It's ก็หลุด something ผลงานดีก็อยู่ต่อ Everything that you could list was basically lacking from น่ะ Talon เพื่อนผม last เนี่ยมัน season. ใส่เสื้อ But ฮารอน again, ใส่ there แว่ was น that มีเขานั่งดู foundation. ปา It ร์ was ตี้ just อยู่ the แปลก decision making from coaching staff, I just whatever it may be to try. Wow. Okay. Well, screw what I was about to say because it's not important anymore. All right, we have a big old blend coming through here. Talon bringing in the Harbor Vipers to the double controller. The Sova, of course, is going to be there, but they're going for the Neon Yoru, combining what we saw from T1 and Bleed yesterday. That's very like that. That is a hyper aggressive comp, even coming out on the defense. Imagine how little map control they have because they don't have the Sentinel. They're กู gonna ไม่ด่า have to ไอ้ move ปีเตอร์ around มัน the คุ้มกูไม่ได้ด่ามันเลย to นะเว้ย alleviate the lack แต่ก็กูรู้สึกว่าปีเตอร์มันไม่ใช่ปีเตอร์นะไอ้เลนเน่อะกูด่าไอ้เลนเน่กูไม่ด่าปีเตอร์ So we'll probably see later on เกมแรกป่ะครับเกมแรกครับน้ Yeah. And they have 3 walls to slice up the map as they Also like. I mean, there are different ways that they're definitely cooking something. They're and we're gonna start. Let's go over the casters. Will and Quack are gonna take us through all the action. Thank you very They much, made me Chubby like, Ninja, yeah, Astro, and yeah, Achilles. I Yes, thought it this was- is one heck of a mix-up of a on- composition for talent, isn't ไอ้ it? ที่แข่ง Yeah, ESL I mean, แคโรมีท่าน if this น่ะ was the same roster as last year, we'd start to have our questions, but this is their first showing. They're here to prove something. And honestly, they touched upon some of the hints, the ingredients, right? We've seen why some of the agents individually have been picked up on Breeze so far in kickoff. See if it comes all เอาไป together อีกมา into เลย one มา last มา dish. Still, I mean, ไหว one ยิว aspect that definitely makes sense because on the defensive side, especially with halls being opened up, if you're not watching that with the Sentinel, how are you going to make it happen? I guess Oh, it's just what gunshots the coming into fuck? shots. They managed to start things off with a double kill. โอเค Way to open your debut in VCT Pacific. Governor, a lot of people had questions about the pickup, but trying to silence the doubters from the pistol round in the เฮ้ย very first โอ้ match. มิสเตอร์แบน bro Finding มิสเตอร์ some แบ effort, น But still, Ban kind of over What you aggressive. A little doing, too much bro? does get fallen down by Borkum. So with that, a little bit more space. Team Secret gets to recover for just a second, maybe setting up for that A split push. Yeah, good back out from Governor. Of course, a bit of a mishap coming down from Halls, but I mean they should still be able to find some good shots. Okay, Cruz will Cruz. eventually clean up that kill, and that makes things a lot Nice, easier. The good door trade. open is a good sign for Governor as well, and just Jesse Vash left spotted. yes sir governor Governor will let's find the go That's My- just a quick start 1-0 already. ไปครับ I mean, we're thinking about Governor, and I think that's one of the main things that this entire roster ไป is ผม built มาละกัน around. ดูทารอนแข่ง As ก่อน we จัด mentioned it ไป a little bit as well in their ESL Clash of Nations games. That ขายแบรนด์ this entire roster was built เต็ม around him. They want to support him. He's the duelist, and he's here มี to ใครเล่น frag. เอาล้อม And นี่ this อ่ะ first round เฮีย says แม่งฟันทอมเลยว่ะเฮียแบน I mean, เอ้ย even in the governor Bridge video, Lenny talks about how he was actually impressed Bro, with the Governor playmaking, Neon better than and Ye kind of Neon, the smart yo. decisions that Governor is able to make. Now on the Neon, some extra utility to work around as well with things like the ว่ามี fast คน lane, เปิดจอเหลือง the โคตร relay ไม่น่า bolt. นะ We saw that from Ye yesterday. ปิดโหวตละ He had a decent opening ลืม match in terms of his own performance. Ah. Governor another kill. bro governor Here in bro A main, trying to say this is my home for the first half on the defense. Alright, supported by Cruz as well with that cascade.
I mean, it's just สั starting กพัก things กู off. เนี่ย You're โดน already แบน picking นี่ up หายนะเว้ย round 2. You're just looking to hold on to that เอา thing ดี to ๆเลน maybe เน่ secure the bonus round as well. It's just so much. สวยสวย Lenny tries to hold up tunnel, able to take down one. It's information enough for Talon. Yeah, and only the ghost as well. I don't mind it at all. In fact, I like it, right? They're very aware of the fact that, okay, you're the one with a pistol. You could push out a bit. Yeah, you might have questions about its Sova, etc. But at the end of the day, this is an anti-eco. What matters is you win the round and that you're not giving away any extra weapons. You want to carry over these long-range rifles into the bonus. nice one ban Man, good โอเค shot รู้ว่า from ตัวหนึ่ง long แบ็กไซด์ range. อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าดิ Staying alive behind the wall. This deep dig in from Envy, though. He's already all the way through Nest. I don't think they're going to suspect the timing here. However, he's only got a จะมัน clash, ตุ๋ยเหรอวะ so you gotta close in the ไม่ตุ๋ยวะ distance. You gotta be able to, you know, มัน get a วิ่ง quick กลับ double มิดเลย tap in or something. Because if not, He's Envy still got what the fuck might not be able to do all too much. High tide blocks off so much. nice one Spots governor him out. Easy cleanup. Easy second round win for Talon. Yeah, if he had a sheriff, I think we'd get a lot more excited for the potential there. But also gets spotted right at the end. Doesn't have the long-range พี่ weapon. เกมมีคนให้ฮารอนชนะตอนเจอ DIX Dropping just the marshal by. ตัวนี้ยังไงก็ต้องมา The วะ importance with the phantoms, and then ตัวนี้ you ไม่เกิด actually ก็ have the ไม่รู้จะ overdrive พูด on อะไรละ Governor now as well. You pass over the rifle, you have some มี good สิทธิ์มีสิ capabilities ทธิ์ได้ลง to push out even with the แต่ว่า overdrive. Really tighten up the map here on a ดูส bonus. ภาพเมื่อกี้ก็ Not to mention, ไม่น่าจะยากอยู่นะ Lenny was holding onto a ghost. I mean, economy just looks great for Talon in round 3 to maybe potentially carry this over into a bonus. So the question is for Team Secret, I mean, what is their game plan? Because so far, out on the attack, it hasn't worked out so well, especially when Governor continues to push out into A shop. Revealing area. They're not going to push out right away. I like the patience from Talon. Wait for some early contact. You know that the Ooh, opponents what have the to play fuck? a bit slow. They don't want to take คอม any โบ big ก็ดี risks. อ่ะเฮีย Okay. Yeah, they've adapted. เดินเมนยากมากเลยนะแต่คอม Oh, โบ and นั้น look อะ at this. They pull back. I mean, second cascade used, maybe a bit of an extra investment in terms of utility, but the point is, Governor the impression better that than they Neon know Gay, that it's bro. a Neon there with a relay bolt. Huh? Now they're trying to ก็ว่า really เนอร์ just นีฮอน funnel เบเตอร์ them แต่ into เยนีฮอน Checking มาแบบ around. Nobody's here though. Team Secret just waiting things out. Yes, you've picked up the overdrive, but that thing can burn out as well if it doesn't find any kills. So that might be their idea. However, you are running out of time, so it might be sensible to make a move. Nice one, Ben, bro. however, seeing that they made a move, takes one out, tries to look for Ay-ya. another, gets gunned down by Envy instead. A little bit sharper, and with that, maybe a bit Swipe of it, team. Cruz hiding inside of the cove though. Oh. Turns back around, doesn't expect to play from Halls. Here comes Governor, picks up the Vandal, Oh, tries bang to that wall shit, bang. bro. Wall bang Can't that quite shit, bro. find all too much. Already a lot of damage done, and if Talon very easily could get at least another kill with Jeremy so low. Still a very doable round for Talon. Trying to lead. น้องไฮเช็คให้พี่หน่อยดิ 3-0 half. The comms just not there about Jeremy potentially still being around the switch. อุ้ยมันพยายามมาแทบเลยเหรอวะมันเวอร์ไปเปล่าไอ้สัตว์ Angle or something. I'm not too sure, but whatever it is, it's all down to Governor's shoulders right now. And with a 1-on-3, even with a Kuronami Vandal, it's just a little bit too much. Yeah, we don't want to read into things too much too early, but of course, I mean, they've talked about how, obviously, great credit to Jit Boys, who is the one who mainly has to try to catch up to this language barrier as they've switched to a primary English calling. Everyone else has experience calling Nice in try, English nice and try. communicating. So it could be part of that, but just something about it, maybe being pressed for time, bit of a mishap. But at the end of the day, bonus round, you're still getting away with a Vandal. Not bad. So Talon, the result is not poor, but we'll see if those kind of hiccups start to show throughout the map. On the other hand, for Team Secret too, I mean, what a way for Envy to really break open this site. It was some trades going Yeah. off back and forth, but at the same time, เช่นแบบภาพมันเล่นภาพกากจังวะเจอร์มี่อ่ะ And สัต that's ว์ the other thing too, ทำไม because ภาพมันพิกเซล although เยอะ it's จัง great วะ early round aggression from อิน Talon, เดียเราเลือกได้เหรอ จะ defensive ใช้อะไร side, ตอนนี้เหมือนตอนนี้ they จะ leave เลือก a ได้ lot แล้ว open, นะ and you เพราะหลายคน can ใช้ see ไม่เหมือน that กัน Jeremy exploited just right that on A Halls. Yeah, a very aggressive dig into Halls as ถ้า well. มันจัด Of วิ่ง course, ไป now ตาย moving อะ back up. So props to Jeremy. เป็นจัดขึ้น1 ต่อ Big 5 ครับ risk อีซี่ you เลย take as that Wait. primary jet. Hey. Oh, it's a little too high. He sent it What up from the a little fuck? too far. NDG, welcome to VCT. ไอ้โย Gets shut down on the first death. What the Gonna have to actual reconsider fuck how he sets up those tripwires from long range. That's a rude awakening. What the Team little Secret bro just doing bro Trying to find ways still, but bro tapping เหยาหมิง feeling โบ some of these old patterns, they're not quite able to find all too much unless they get the information that they need. And with so many early aggressive plays coming out from Talon, they're starting to feel that heat. So just trying to escape that for a second. I mean, they keep holding back, but
Talon's just gonna keep pushing out. Yeah, and Talon has the read now, right? They've pushed out. They knew it was the Cypher. They didn't see any other further info from mid or on B main. สวยเลย Good เนี่ย shots from Lenny as well. โอ้วันมอโบ Nowhere to go for Team Secret. Yeah, Recon just confirmed. โอ้รู้ว่าสองตัวซ้ายว่ะ So they know it's very much so an investment into the A site. As long as everyone here stays tucked in, it's yo! probably good enough. However, with the Owl Drone being committed, it's an easy frag kill for Envy. With the pushes out though, yeah, this is way too much. Nice. Coming up from behind too. This round is over. It's over And bro Man's the big game is for this over guy who's how just about that walking out every round up to a certain สวย point. ครับ Gate crashes back, then scouts out the other side. ทิป Almost Y just for like a Victor deadly we drone. meet Dog So Yamaha far, ไอ้โย I would say successful. Victor เป็น Even if Yamaha it doesn't ชื่อ get contact ชื่อ on มันพังเลยไอ้สัตว์ If you're able to dig deep and then gate crash back, a lot of information gained. Works very ทาง well. โน้นต้องด่าแบน Governors push outs in these กูไม่เคย first ด่า kills แบ as น well. กูเพิ่งด่าตอนมันเล่นยูรู้เนี่ยเมื่อกี้ ตอนที่มันไม่ Whatever เช็คอะ plan that Talon had, it has Hey. been working out. And we'll have to take a quick break. ไม่ยังมีอีกคู่หนึ่งครับ Hopefully it gets คู่ต่อ sorted ไป out คู่ ASAP. Hopefully. คู่อะไรวะ Yeah, it did look a little bit weird, but whatever it is, still, I mean, no way. the kills were No kills, way. and you can definitely see that this is the game plan that Talon has brought to this map. Yeah, This is แต่ why. DI คู่ต่อ And ไป the Des talked about it, right? You have to play it. I totally agree. You even have the อย่า double นะ controller. The อย่า hardware 4 can ชั่วโมง help นะ with คุณบี pushouts as well. And that's the ไม่ได้ only นะ way you're going to feel comfortable at your defaults on a wide map like Breeze. And so far, it's working. ใช่ป่ะ Now มัน the ยืนมิด question ไม่ is, ทำ you เหี้ยเลยเลย still have something like the Cypher. Now, obviously, you got to be careful how you put up your tripwires. But Team Secret, they do have tools to answer to this, one way or another. Whether it's you always go in as 5 and you start to rush and make sure that they can't just comfortably push out, have a good post plant, or do you always wait for the ตาราง early ใหม่ picks. เถอะไอ้เหี้ย And that's up to you to decide. Obviously, they can't discuss it here, as we do have a tech pause on a timeout. But we'll see what the adjustment is, because this has now been the consistent story in the past couple of rounds, the first rounds of Talon this match. band number Yeah, one you really fan gotta find those damn gaps to really exploit this game plan that Talon has, because although you are pushing out a lot, although it can be really successful, there are little bits where it still leaves a little bit What more the for Talon to fuck? exploit, and we saw that in round 3, despite the good ideas from Talon. bro Yeah, I'm curious. I'm curious how, because I want to see how Team Secret answers back, because I have faith that they will, and then I want to see what the next page looks like from Talon. Because the attacking side, I think we have some good ideas on how Talon expects to play around it. And that'll come down to execution. Of course, the Yoru can continue to kind of poke and prod, kind of mess up the Cypher setup as What? well, and then the Neon's still there available for the actual execute with things like the fast lane. But on this defensive side, if they keep getting away how with these, and I wouldn't say it's for free either. I would say a couple of these, I mean, Team Secret's ready and Governors. what the fuck ใครม่วงเจอได้หมดอะไอ้เหี้ยไม่มาเปิดอีกแล้ว Getting that first kill. I mean, repeated so many times, this map could be over that quick. โซดำ bro There might be some issues. Sending the util flying. There is that standing still, grasping them, and now the aftershock as well has pushed them wide out into the open where the kills. แม่งแฟดแล้วก็โดดลงมายิงหันไปยิงตัวหนึ่งหันไปยิงตัวหนึ่ง That is insane. Kill that mother. Rips them apart. ยิงตัวอะไรไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนปืนอะ Pick it up, son. Get the upgrade. Get the bloody man. Oh my god. He's on fire. He just decided my to. god We have an inside agent. We have an inside job, bro. that's fuck bro And then we want to push in, we want to make ซาดัก to those international stages. ส่งมาเป็นแชมเปี้ยนวะ We do against a lot tougher competition. It really แบบนี้ทำได้ประจันแบบนี้จะทำทุกวันเลยดิง่ายเกิน change ไอ้จ้าบอกไอ้กเวเนอร์เบาๆที่เดี๋ยวหนีไม่ได้ลง we're all banking a lot on this. เราเตอร์ไหน first มันก็ kickoff เก่งจ match. ริงๆไอ้เหี้ย There might be a เฮ้ย lot กิน that พิซซ่าเลย changes อ่ะ up. เธอ There are ป้อน some หน่อยดิ snacks in the crowd because of our awesome pop-up booths at this entire event. Yeah, there's pizza at the pub downstairs. So if you are here and for some reason listening to us จบ on, แล้วครับ มัน on เมื่อ your วานค phone, รับน้ here at the venue, definitely มัน go เมื่อ down, คืน grab ด้ว a ยไม่ใช่เมื่อ slice, วานเมื่อคืน grab a drink. Grab me a คุณนะใคร snack. ชนะลาว 2-0 เอาเขามาเอาหัว I mean, sure, if you want a solo เราก็ cast ไป for a กับ little เมีย bit, เรา especially ไป during เดิน this เล่น pause, ป้อน I'm เขา all for it. A trial by fire, let's go for it. I've done my share in my past years, so Sure enough, and then I get rewarded with pizza. เนี่ยแบบนี้ได้แข่งเหรอ Deal, right? Okay. Idea there from Meadow hasn't quite worked out in อะไร practice. นุกกี้เหรอไอ้ซาเชลเหรอ Is he Okay, the one I making hear it the straight man. into this round again? โคตรตำนาน Movements. This guy's a gymnast. Nukia. Wait. Idea. I mean, Another okay. Nukia. It's dude. What? Okay. What? It's not the mechanic
is not that hard of what he did. But it's right? fucking insane But to do it that how time. fast he reacted to do it was so impressive. The playmaker that gets G2 into this round. Like, dude, that was incredibly fast. How quick he reacted, right? Oh, wow. Wait, he uses my crosshair. This guy's a gymnast. Wait, this guy probably watches my streams then, no? Yeah. No fucking way. Come Convinced on. that no team should be too surprised by the Euros anymore, right? Surely if multiple teams are experimenting with this, you've seen it in some scrims here or there. We've even seen it during the offseason from multiple teams as well across different tournaments around the world. So the comp itself shouldn't be too shocking, but perhaps, แค่นี้เกาหลี of course, the combination with Neon, you know, a little bit of ไอ้หน้า extra เรา blue เห็นบ้างนะ here on มันรู้ Breeze. เกิดแต่ว่ามันไม่ลุ่ง Not เว้ย something we're used to seeing. เป็นครีเอเตอร์ลุ่งกว่าเยอะทันอีกอะ I don't know. It just it พี่ looks พี่ really ตาใช้ good. ดี Sounds พีไอ like a เท่าไหร่ nice พี่ตาใช้ ring พันหกครับผม honestly. Yeah, or พัน Blue หก Breeze. 0.2ครับ Okay, Blue Breeze sounds nicer actually. I'm not great at giving Are out you names. kidding me, again bro? when I This name is myself. second day of VCT Pacific. Alright, โอ้ but โดนลบ yeah, รัวๆเลย it's อะ really a good composition because what we're seeing with the aggressive plays that they can put out, the pressure that they can apply to the attacking team, it makes you play a lot of mind Wait, games and fucking, it kind of forces you to play what the defense fuck? while Who you're on are attack. you, bro? Timer runs down. It just doesn't How- feel how- comfortable. But there is that depth. We saw it in round Sure. one. What the I mean, fuck? absolutely. Someone's It's PC not block? like this looks like an absolute impeccable thing. It doesn't look like necessarily that, oh, this is absolutely the comp Man, that is going to run let's go- everything let's go to through. just So chatting, bro. we'll have to Let's wait and see see. some But real- again, I'm just Hey, very but- curious because, again, Guys? Secret is a fairly Hey, known bros, of value. course. Sure. You know, an extra member, a new Oh. member, Oh, hello, supposedly Victoria. more What are we doing? firepower, Just things like chatting, that. bro. But they've even said we think our direction, the our fuck? philosophy Oh, wasn't hello. wrong. We just want to carry through with it. So now the question is when's the answer back? Because they often ไอ้เหี้ยไอ้ยังไม่บอกพอแล้วไอ้สัตว์ไปดู round แข่งแล้วไปดู reads, ตู่ right? เลย And เหี้ย some good mid-rounding as well. Talon, the new comp, the new players, how do they gel together? Lenny's calling as an IGL now on ไอ้ Talon. เหี้ย That is definitely Yeah, a new how thing. does that Come on, respond to Jesse's first answer? And I mean, Lenny's been watching ว่ามัน Jesse จะ for กลับ a มา whole ปะ year วะ last year. He's been saying Whoa. behind him. I think it's ว่ามันจะกลับมา a เร็วๆนี้ป่ะ interesting แชท thing. Here's what people, a lot of people don't know. I mean, we haven't seen that much of Lenny in VCT Pacific. That much is true. We don't know what he plays or what he's capable of. But coming from the Malaysia-Singapore scene, I can tell you that Lenny is a very strong สง solo สารนะแข่ player. งจริง Back when he was playing for Bleed, back when he was with Darian and Just Juicy and the remind เปิด boys. แต่มอตุตะกี้ต้าของกูหน่อยข้างบนอันไหนวะ Talking about เกาหลีประเทศแห่งเทคพอร์ตจริง 2022. Okay, ถ้า so ถาม we สา were ระ talking ไอ้สัต about ว์ that. แปลว่าอะไร Now let's talk เห็น about งี้ the ป่าวะ time Jem can ไอ้สัตว์ก็ไอ้สัตว์ something, พี่ชาย you know, back in like patch 4.11 or whatever it was. So. I mean, I'm just Hey, saying because มาแล้ว we มาแล้ว haven't มาแล้ว really seen มา too much of him. But those, you know, skills, those talents are still very much prevalent in พันเอา800ต่างกันยังไงเหรอครับ Lenny's toolkit. DPI ยิ่งเยอะ And, เมาส์ at ยิ่ง the ส same มูท time, ครับผม Having been studying under Team Secret, under Warbirds, under Jesse Vash, he เออ could เฮีย definitely โกเนอร์ have กู picked ลั่ up นๆอยู่เลยเฮียโดนเทคพอร์ตไปหาย All นี่ right, well, we are เฮียเลยนะ back. Ladies and gentlemen, don't worry. No deja vu. We don't like to live in the past here, and it's going to be round 4. Rifles still in hand for Team Secret, and of course, Talon now buying up after that bonus in the previous one. New composition. Now they've started to play things a little bit more slow as we move forward into the next round. Team Secret เดี๋ยว trying to set up for that execute. Cloud burst in. Jeremy dashes right through, but immediately stunned up thanks to ส the วย people. Governor Nice. doing God's work. Second kill going through, and that's อุ๊ย just a ไม่ตายเหรอไอ้ huge เหี้ย wall right in front of Team Secret. They cannot break past B. Beautiful relay bolt. You could just tell Jeremy wasn't quite expecting that one. Not really sure where to hold his angle because he's not going to be able to swivel on a beat, which he's very well known for. Shuts him down. And Governor now already taking mid Ooh, control. as well. Governor! NDG You just clean, can't bro. find a Let's beat go. against the duelist of Talon. There. Now 2 players left. Talon star duelist. Looking Oh! even more. One hits. more. One more. Yes sir Governor He does. I Hey, mean, you're combating that home. wide Hey, you're swing as well. home. Just the reset. Doesn't hold for the spray. Knows that it's still Jesse Vash going for the wide peak. Governor, we've heard his confidence. He is ไม่ก็พวกฝรั่ง 10-0 อ๋อ 2 issue ครับ in his ปัญหา debut issue แปลว่าปัญหา at ครับผม VCT Pacific. Not just some 10-2 pickup, man. ไอ้สัตว์ Not just some tier 2 guy, whatever. He's here, and he's definitely ไม่เสียแรงที่ fitting in on Talon กูไปสอด esports. มาใช่ปะ Over 2 kills per round so far. Sure, only 4 ไอ้ rounds. เย่ but นั่ง still ดูแล้วเย่ร้อง best ไห้ to อยู่ต that อนเนี้ as ย well. He's taking fights and taking names away from Team Secret. I
เดือด That's จริง the other thing too. Right? He's not overheating all too much. He could have, pushed even more into B. ลั่น He งี้ just ไอ้เหี้ย held หมี his อด ground ลงอ่ะ and then peek back out towards elbow. Now Okay. next, Jeremy tries to do the same thing towards a different side, but still. Yo, that was a good play, bro. God damn. For Team Talon to take them down. Jit Boys, Lenny finding a double of their own. Sure, a weaker round from Team ไอ้เหี้ย Secret, คอมมานเดอร์มูเมนต์ but โคตร if สวย you're อ่ะ weak round, only by the way, it's not that late into the game. We're only on to round 6 for that one, or round 5, and if your answer is, well, Hail Marian, see if it works. I mean, ตอนรายการที่มันมาไทยมึงด่าหมดเลยกูด่าน้อยกูด่าเลนนี่เยอะตอนนั้นอะ Oh, we're not กูด่าไอ้เกาเนอร์น้อยนะเว้ยมันเล่นเลนนี่เยอะตอนนั้นอะ solutions here. กูด่าไอ้เลนนี่เยอะเลยไอ้เหี้ยตอนนั้น So clearly, Warbirds has faith that they're able to figure this out in the server. And they're gonna have to try something different at some point or another. They've got the full buy now. They have to make it work. Ew. Ew. Overheating a little bit too much. Can't compliment him. And it's gonna be Jesse Bash finding yet another. B site is open this time. Deco not gonna bite. ใช่เลนนี่ที่ต้องติดเรื่องเรียนใช่ครับสวย Flank back around if he so chooses. Portal closed. Alright, there it is. Can't go for the flank anymore. Toxic screen is an obstacle and they're trying to make their way through it, waiting for it to drop down. Meanwhile, the rest of Team Secret just holding their angles. They haven't... Okay, Jit boy. NDG jumps up and that reveals a little bit more. Snake bite, however. โอ้เหี้ยโดนเยอะจัด That means Borkmaster kind of repositioned. However, timer is แบนเอาดิ ticking. สวย And given สวย what แบน Team Secret has, it's just a little bit more. สวยแบน Oh, this guy. He's Nice one, waiting bro. to get back to be able to play the roles an agency loves. And even here, Governor still given that primary duelist position. เฮ้ยซ้ำด้วยเหี้ยซ้ำกูมาเลย Get some frags on the board. อิชชูกับ problem ต่างกันยังไงจัดอิชชูแค่เป็นคำทางการมากกว่าครับแค่นั้นเลย Manages to find all those frags. I mean, we saw him on T1 last year. He was very capable as duelist. ทำไมไล่ออกถึงไม่ใช่กับเอฟเอสจัดมันมีใครทีเลียเยอะครับแบบว่ามันมีเช็คบล็อกเยอะมากว่าไล่ออกจะเซ็นกับใครแล้วณจุดนั้นที่ตอนเซ็นน่ะคงฮารอนคงแบบว่าตรงลิสต์เยอะกว่าผู้เซ็นมันตอนนั้นณจุดนั้นขอบคุณสำหรับมันคือคำเดียวกันไหมแต่แค่อิชชูมันเป็นคำทางการกว่าครับเท่านั้นเลยอิชชูก็แปลว่าปัญหา problem ก็แปลว่าปัญหาแต่อิชชูเป็นคำทางการกว่าแต่ถ้าทิชชูเอาไว้ซมน้ำตาตอนที่มึงเห็นเขากับคนอื่นอะโอ้โหพอดีผมเพิ่งกลับมาเล่นแล้วโต๊ะคอมที่ผมนี่กวาดเมาส์มันไม่เยอะผมเลยไม่รู้ว่าใช้เซนเท่าไหร่สำหรับ1,600ต้องเล่นเอาความถนัดครับเล่นไปเรื่อยๆอะผมควรใช้เซนเท่าไหร่ดีพอดีโต๊ะคอมอันนี้พี่จัดตอบยากมากเลยควรอันนี้คือต้องเล่นเองแล้วแบบเอาที่ถนัดเองครับไม่มีใครบอกเราได้ว่าเราชอบอะไรอะพูดอย่างนี้ได้พี่จัดจีผม If you ever watched Coach Frost in any of the ทีมระดับทีมไม่ดังระดับโกลบอลคันโฮโค้ชฮารอนคือใครเป็นโค้ชเก่า100 ปีครับผมฟรอสเกมเพิ่งเริ่มได้6แล้วป๊อปคอร์นกูหมดแล้วทำไงดีซื้อใหม่สกินใหม่ดีมันจัดดีนะเซนของดีนะว่าสับปะเปาอ๋อโอ้ what the fuck อ๋อ movement เฮียมันกดอันติเพื่อสไลด์เหรอ It does tag up Borka for a little second. He's down to half HP. The rest of them all pinned down and stuck inside of this cave. I mean, if you watch the video that VCD Pacific put out, Benkai tried to tell him he's not the governor around here, but I think Talon's governor is here to stay. Yeah, he looked pretty menacing in that video. Governor's a pretty decent actor. เล่นเน่ครับไอเจียวทีม out in all these extra content. If you look at the surf announcement video from Talon, Governor's ในระหว่างจัดกับพี่จัดกับไอ้จัดอันไหนทางการครับพี่จัดลูกพี่จัดมึงต้องเรียกกูอย่างนี้ Yeah, not to mention the one where we go through like all of Talon's roles, the hacker, the Yo, Governor insane. everything. I mean, the mastermind. Excuse me. Yeah, but so far he's not going to need that backup plan for his career because this is a great first showing and a good call on the outlaw buy as well. You have so many creds. เฮียแบนมันเหมือนตรงนี้แล้ว You're really snowballing the economy. ไอเจียวคือทีมปะไอเจียวคือเล่นเล่ครับ Yeah. Also, just a good call. Like previous ลูกกระโปรงพี่จัด Team Secret went B.
it doesn't work out there, execute. Oh. So probably they're gonna go A, and it's a good call. It connects onto a third. Jesse Vash now trying to go for a close. Oi, what the fuck? And Lenny swapped over the shorty. You can still shoot me for Bro, it's show over, guys. Oh, it doesn't matter if the outlaw only has 2 shots. We'll just add 2 more to the shorty. That's 4 shots. ทำไมจ้าใส่เจอร์ซี่ตัวเก่าเจอร์ซี่ตัวใหม่ยังไม่มาครับ It's It's another 4. another 2 plus 2. A little bit of a theme today. Oh man, that collab hurts. I mean, Especially for the player เฮีย behind. แต่ไอ้เฮียช็อตสไลด์มึง this มื is ด just- จัดอ่ะ What a read from Talon. Good shots from Governor too, and good movement from Neon at the end. I mean, if you really want to dig all the way to the micromanagement of it. เฮียแม่เจอร์ซี่ใหม่สวย 15-1. เป็นดีกว่าเมาส์น้อยเล่นดีแบบ803เลยโห 15.0 came อันนี้แล้วแต่ความถนัดเลย 7 rounds into his first match. โกลบอลเน่เรย์ป้าอุ่นตาจริง 15-1-5 Next ultimate ban on the operator now. Jeremy opping as well. เซิร์ฟได้ลงวันนี้ผมยกเอลโชว์อะอดดูเลยเฮีย So that kind of cancels out any potential Viper's pits. เฮียปีที่แล้วเฮียแพ้ทีเอสไปปีนี้ขอเอาหน่อย Tapping the palm ซื้อมีดใหม่ดีไหมจุด Talon. อ๋อ Oh no, but it allows for Jeremy to find an opening pick. โอเคออฟดิฟ And then the trade. Yeah, answer right back. And Jeremy was trying to get ready for it too, but Ban's just half a step quicker. ถ้าไม่มีซีโนฮันเตอร์อะหรือว่าไอ VCT อะก็จะว่าคนซื้อแต่ถ้า It's gonna be that มี much แล้ว harder ไม่ to ต้องซื้อ push through. I mean, nonetheless, you know, จะ I ใช้ would โต๊ะอะไร think ขอวามได้ของจัดเป็นโต๊ะคัสตอมครับผม Yeah, ไม่ได้ it's ให้แบบว่า always สั่งให้ร้าน so ท rough on Breeze. If your Jet is still the main operator, ไม่ได้ซื้อ you're trying ตาม to pick that up ไอเกีย from หรื the ออะไรเงี้ย attack. Obviously, it's a great wild card. It's a great weapon to try to get the first pick, but as soon as they get picked off, วันนี้แก้ปัญหาไวกว่าที่คิดจริงใช่ไหมคุณมิน ถ้าเหมือนเมื่อวานนี้หลับแล้วเฮีย6 ชั่วโมง สกิลไปแล้วไหนอีกมีสุดครับพี่จัดพรายครับผมน้องชาย Oh, there it is. Flash out. Oh, but the toxic screen timing. Bro, check PC, bro. Flash. What the- Whoa! Tap away. What the Just fuck? through that green curtain. Yeah, by the way, no extra shots from Cruz on that because there's no assist, so it was just Governor getting Envy right through the top of the screen. He's like, my gosh. That went a little bit too haywire. Overheat, Orca managed overheat, to bring bro. things back under Team Secret's control. They picked up โอเค the players. They picked up the spike. ไปแล้วครับเอ้ยดัน Oh, dimensional drift. What is this? Quick switch Ooh, up boy. to the shorty, but then shut down by Jesse Vash, the veteran, the experienced player, and he's still here. ได้ to ยังไง front. ก็ได้ Cruz though tries to Oh. fight back with the op, has to reload. I don't know if it's gonna be good enough. Recon just makes him think about the other angle for just สวยพี่ดิม Over to the fence. ไอ้เหี้ย Let's โค go ตร first. ตึง Closes things out. Jesse Vash's reactions not quite enough up against Cruz. Yeah, Cruz, a good read in that very last Bro. second. He expects the possibility of Jesse Vash trying to get ahead of Ban the and Governor He insane. wins the 1v1, but Bro got the best that game was a right now, crucial actually, Jesse bro. Vash moment there, the hero moment He's him. that we've come to know from the leader of the Filipino squad. Good shots from Governor and the decision from Ban. The quick swap over for the operator over to Cruz, immediately ults, and then just comes out of it, goes for the shorty, and if โหแต่เฮีย has, เอา he's เอา still โย there รู้ for โค the ตรสวย trade. อะ A great decision. เอาโยรู้สวยมากพรามจ Takes ริงๆแล้วเข้าร้านมาต้องจัดใช่ไหม a พรามของดี lot of pressure. เย่ศึกษาไว้บ้างนะ จะได้ไม่ต้องให้สแกรี่แบกไอ้เฮียเอ้ย I mean, I've heard that this team is very vocal, all individually. I've heard that they ตอนนี้มีแต่ are Recon always ready to speak Butterfly their mind. They talk about it in their กับ own มี videos สเปก as ตรัม well. เอ้ยอันใหม่ก็น่า That สน can always เอา go ดี two กว่า ways, right? I mean, you could ขนมหมดแล้ว really เดี๋ยวกูมานะ tell, น้องรัก but หรือ you could really start to get ค่อย into ไป those จบ gears, จบอัน and นี้ the จบแบบนี้แล้วค่อยไป chemistry's พี่ชาย so far. They are in sync. This new Talon roster. Yeah, and look at these ideas too. Viper's pit, Cruz hiding inside of it. It's a little bit risky given the algebra. Ooh. He tries to back out of it, but Oh, still so lands that- a shot onto Envy anyway. But that's the problem, isn't it? It wasn't the Viper. The pit's still up. But oftentimes, the Viper gets a little greedy, pushes out, you take them out, and then you think you're able to push through, but just another sentry there to get one kill. เมื่อวานเยโดนนัวโพดจริง And now in mid. I mean, look at Talon's movement. Neon's all the way out in A Ah. maze. They have full control. Oh. And bro the we double got the as whole well. map Full ไอ้เหี้ยเหมือนพวกกูอยู่ทุกที่อะ control, ในแมปอะ fights เฮ้ย Pretty soon, Governor's going to come up from โอ้ behind. Jesse เฮี Vash ย trying ชิ to do วะ what he แดม can, โลแฟนเร็วสัตว์ but how much is going to be enough? ไอ้ Oh, เฮีย Governor's just going to let them up? Yeah, I mean, didn't spot him. And the thing is Team Secret also doesn't know that this would have been the Neon pushing all the way out. FF? But now they say we don't Damn. have a choice. ตั้ม There we ไอ้ go. ตัวน้อง Spotted him as well. Now it's a 3-on-1. Jesse Vash might be able to get the spike plant, but that's about it.
มดตีอยู่ดีครับ Needs to get the plant. Oh, it's because it's Neon too. Yeah, he's trying to get the first Oh pick. He's my crouching god, down, bro, but this it's guy not is enough. cracked. Because he was watching the angle towards the entrance of Cave. He had Oh, no my idea Governor that held that. Governor was already onto the other side. The high gear sprint just kind of This throws guy off the is time for a cracked, second. bro. Holy So shit. 8-1. Talon has not dropped a single The map round control is since insane, round 4. actually, bro. An incredible streak from Talon Esports. Now, some Talon fans, this might be a little deja vu from last year where they also had a great showing at Lock-In, and we had high hopes, but I would say... You're insane! You are insane. I agree. I mean, these guys are looking so sharp in their aim, their decision-making. 18-2-5. The number just keeps going up for Governor. Man, if I mean, the buck just doesn't stop. it just keeps bucking, I gotta มันกดแต่20แล้วอะ what this could mean for the future because okay, overheat, bro. DRX, Oh, overheat. Now suddenly dropping thanks to the pacing from Team Secret. Borkum going up on the aggressive. Jeremy trying to go up front. Yeah. Shut down by Cruz thanks to the recon. เช็คบ้าเช็คหน่อยเลยเนี่ย On the trade. Numbers advantage has been gained. Secret finally answers back at the same ไอ้ยจิตกด4ตัวโชว์นี่เวอร์เลยนะเว้ย up to 11 as well. And this time it pays อ่า off. นายชายอะเออเลยสวยครับ Getting นาย picked ชาย up right on the entry. He's able to jiggle out. พี่เคยเล่นคีย์บอร์ดกับหัวมันที่ไม่เคยอะ And that's a อย่า good นะ answer. คีย์บอร์ดกับหัวไม่น่าไหวนะ Maybe ให้ a เล่น little นะ late, but if they can chain that into 4, still a solid shot on Breeze. ด้านผมมึงสังเกตคนที่เข้าทีมมาใหม่เขาจะใส่ชื่อทีมไว้ด้านหน้าส่วนคนเก่ามีแค่ชื่อคือไงวะ Previous rounds, especially the first part of the map, they start to go really aggressive. Now they start to slow down a little bit. And อันนี้กดดนตรีเหลือต้นเดียวมันกดดนตรีเลยวะโคตรเวอร์เลยโอ้เขามาเป็นแก๊งเลยเหรอ Viewing parties from that's all a around. lot of แท็กทีมเหรอ Yes. อ๋อเออว่ะ That's a lot of people. เอาบอลคุ้มไหมครับ บอลคำบอลคุ้มไม่รู้อะมันอ่านเหมือนกันทุกแบบเลยอะ Expectations, but Secret so far a shaky start, but they are on the attacking side again. 4 บอล rounds. น้ำคำแปลก That's too bad. They have the cipher on the defense. ๆระหว่างจอห์นสโนว์กับไอพัดพี่ว่าใครรุ่งกว่ากันเหรอ especially up against players like Governor and Ban. ตอนนี้น่าโกลเนอร์ว่ะน้องชายเฮียน่าจุดนี้นะ แต่เอาจริงนะจอห์นสโนว์วะ อยากเห็นจอห์นสโนว์ในระดับเวิลด์ว่ะเฮีย Secret also used an early drone เฮ้ย to see- เห็นปืนแล้วชิบหาย Well, yeah, I mean, at least a position of 1. เฮ้ยอย่าโอ้ my god man, bro Nice try, Jeremy. And all of a sudden, Lenny tucks away. Just jiggling for info outside mid, but here comes Ban to do that job instead. Lenny is relieved to go in for the Hunter in towards B instead. Still many people ได้ปะวะ inside, though. โนวัน Backups all here. สวยได้แล้วตอนนี้ Ban นั่นแห just ละ trying to hold the off angle. I thought Lenny would have gone for the counter on his read, but nice Lenny Just good play for the recon instead. Wait for his teammates to arrive. Overheat, on the scene. Cruz. Getting a bit of a Nice one, Here boys. comes Governor. Numbers game prevails and Talon continues. จอห์นสโนว์จากเกมออฟโทน I mean, กู the ให้จอห์นส backups โนว์ just จาก way too quick. ฮังเกอร์เกม And of course, I think, honestly, Lenny's had some incredible info เฮียเล่นดีเหรอเฮีย on the side of Talon. That previous round as well. And this one, he gets some solid pings onto Envy. And Envy tries to pop flash around. He's still มันกดด down. นตรี3 รอบแล้วมั้งไอ้เฮียกเนอร์อะ Backup already. There, Governor wrapping all the way around the back of 100 รอบ Talon's comms are good. แม่งก็3 รอบในครึ่งแรกอะ But all the concerns that I personally had about how does this team gonna gel in the very beginning of the year, they've thrown that right in the bin. Looking really good. Oh! If they can secure this first half 10-2, that would be even better. Jeremy's alone. The But reckoning. here comes Team Secret. Oh my Fuck, god. the scan. MTG all the way from B main. They managed to gun Yo, down nice one, man. Going up Fuck, fast. 1 This with is 3. what Talon did not expect, and all of a sudden it's down to Governor. Only an op, maybe a bit of utility, but no ultimate. The way he's playing today, I say you hold Oh. your breath. Okay. Good reposition by Jesse. His back is covered by Jeremy as well. Trying to bait out peaks with that fast. Oh does he pick that that's the question He doesn't have that much time. Maybe like นายทายว่ะยากเลย seconds left. If he wants to wrap back around to B main, that's not going to be enough. It's just too many with the op, but we'll see what he can do. nice try Jeremy Too hard, shuts it bro. down. Jump peak. That feels. โอเคบุกเนี่ย Here you go. 9-3. นีออนบุก More than half nonetheless. อันนี้ต้องรอดูและจะเป็นยังไง Secret towards the end.
Talon, we talked about อธิบายหน่อยพี่จัดทำไมนักแข่งต้องเอาหน้าจูบกับจอ เราทำความรักกับจอ จอมันก็จะรักเรากลับครับผมเข้าใจปะ ถ้ามันรักเรากลับมันก็จะให้เปรียบกับเราครับ And another time it was another kill แค่นั้นเลย smoke น้อง on A main, getting these first kills, and then the fast rotates from both the Neo สวัสดีครับ and the จัด Yoru. เหมียวสวัสดี They ครับ just didn't have quite an answer for that. The couple times they went for the execute, I mean, we ขาด saw ละ in the last round as well. But what I will say is that last round, the Reckoning เอาพูดจริง comes out and they ยิ่งจูบ they ยิ่งเฮิร์ต recognize เพิ่ม that อ่ะ if มึง we งง don't ปะล่ะ just pile เหี้ยอะไรเนี่ย through right now, Jeremy's dead. He's on an island in the site, all on his own. So they go in and they say, forget getting worried about getting stunned. If we kill and move forward, we won't be in the same position for the Reckoning. ฟรอส So ดี let's ใจ just เลย ฟร plow อสยิ้ม through. เลย And that gets มันใช่แหละครับพี่จัด so precious third round win. Yeah, just trying to adapt to it because in the past, if Jeremy just dives in alone, ยิ่งจูบยิ่งยิงง่าย that's the entire ยิ่ง plan เชื่อง failed. And you can definitely see that there are ใช่ some เกมมิ่ง issues เกียร์ that they're เมาส์ trying to คีย์บอร์ด figure out แผ่นรองเมาส์ยิง how ตัวเองครับ Talon plays, especially พี่จันบอกรักหนู now เลยค่ะ Swap กูบอกรักเพื่อนมึงดีกว่าไอ้ฮาร์ดดีกว่า looks serious. Bro Smurf in tournament actually See if Governor can do the same thing on attack. 19, 4, and 5. I mean, I think attack is ยิ่ง where มอง the ใกล้ Eon ยิ่ง Fast ชัด can ยิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้สนใจเรา On top of that, you've got เขาไม่ได้รักเราแบบ Cruz, ที่เรา you've คิด got นะดิ Jet Boys, 2 more walls to work with. ถ้ามึงเอากับจอแม่งไม่กลายเป็นแฮกเลยเป็นแฮกเลยเว้ย Governor has been our MVP for this entire คัง match. คัง Been just deep close kiss the at monitor it. that's why he Everyone hits was his pulling flick up on bro it. you know that's why his op is Wondering how insane much more they can do. cause he if kisses they the are to monitor close out this that's match. why you make love with the monitor To join his teammates. monitor give you the aim bro Takes out the cam, and that's what the Euro can do, right? You can really start to toy with the cypher Dino setups, dance. usually on the B side. iPad คลิปเฮียจริงคังๆไม่ iPad Draws คลิ out ป at จริง least one เนี่ย more member, right? Cypher not as safe, can't get as much info without either one trip, one spy cam, things like that. yeah DI is banning I breeze like for Jeremy's sure man position though. Just watching. แต่ DI เป็นคนทีมที่ชอบท้านะเว้ย If he wants to try to find Van a little bit faster, and then Van rendezvous with his team. Setting up for that A execute now. They think they've managed to buy enough time away from B site. If they can pinch down on the enemy, that would be great. But Ooh. look at Envy, 180-degree flick, and he gets Governor 2 kills. A bit of a trade, and then Jesse finds one more. Borkum, however, feeling the pressure, has to back off, tries to find a better position. Close range duel of the classic, tries to right click. But you know what? It doesn't even matter because only Nice try. plenty is left. And with the IGL not able to frag out, it's going Yeah. to be Team Secret. อย่าให้พี่จะเปิดตลาดมือให้มากต้องทำไงครับเปิดเองเกินตลอดต้องส่งมาใน IG ครับผม Oh yeah. พี่จันจะเปิดรับใน IG ตลอด Shot as well. Lets the Neon นี่ครับ pass, then walks out on a timing ถ้าแบบว่า through มี their เปิดรับ stars ทำอะไร and fast ก็ lanes. พี่จันจะโพสต์ในนี้ตลอดเลยครับ The Neon. So controlled. I mean, like, oh yeah, throw all your utility. I mean, I'm not bothered by it whatsoever. โอเคอย่าให้พี่จันเปิดใจอะครับต้องทำไง Shots ไม่ได้ครับ to the back of bridge. ไม่เปิดใจให้ใครแล้วครับ Team Secret. Now they've เอ้ยรอดูไอ้เหี้ยบุก Jeremy อาจจะมีปัญหาไหมเนี่ย dish out more damage. Yeah, that's one of the big questions a lot of us had is Jeremy, he has to now play primary duelist, he has to play primary โอ้ Evolver that's a and wall cap จัง of วะ course the outlaw and things like that. See if it comes to fruition, but not on the A side just yet. We'll have to give up the plan. หัวเห็นมือไอ้หยา Trigger combo, spike dropped, and the ทำไม rest แคบ of จัง them อะวอลอะ scrambling for safety. Playing around the toxic screens too, though, it just gives up a lot more space, and with some blind shots being fired, Okay, Jeremy Governor. finds one. Borkum not able to do all too much, but it's just a setup for Jeremy to find Okay, a little so I bit got more. Kuriko, Envy ah. coming up from behind too, ได้แผ่นนะ and that's Talon just burnt to a crisp. พี่ใช้แผ่นหลอกเมาส์อะไรครับ พี่ใช้ของโลกาครับผมโลกา X My Smart ครับ Able to carry over the four weapons that they did purchase into the bonus now. รับงานอินไม่จัด The greatest, เธอจ่ายเท่าไหร่คะ remember again, this is a different comp. They've ตอน got ลอง the เปิด cyber, ตูด they ดู can ไม่เปิดใจก็ work เปิด around ตูด the อ่ะ cyber, โอ้โห work around the trips and the cyber cages, things like that on one side. Then you've got the เราหวานใจก็หวานใจ outlaw. จัดใครจีบจัดก่อนใครจีบใครกันหนอ There with the spike showing through, หวานใจ of course, จีบ the ก่อน smoke, but at the end of the day, I don't นับว่า think it จีบ would ไหม make อ่ะ a grand difference in the scheme of เขาไม่ยอม things. รับว่าเขาจีบอ่ะ Yeah, it just came down to the buy still, and Team Secret knowing how to play so far back. The onus is on Talon. พี่จัดใช้ของสปอนเซอร์ใครส่งมาเอ้ยไม่คือมันดีเว้ยกูก็เลยใช้ ถ้ามันไม่ดีกูก็ไม่ใช้อ่ะ On to the next round. Team Secret's got to watch out. Talon ตามไปว่าเรารักกันครับใช่ครับ รักกันหมดครับ Aggressive push out from mid. He's just gonna Hey. try to stick around, no contact. Ooh. Okay, good recon from Jesse Bash as well.
Yeah, but this, I mean, Jesse Vash simply trying to let them know, like, if you want to come into B, you're going to have to use a lot more utility. And if they're not able to find the Cypher utility off of that, obviously it gets a lot tough. So Jesse Vash with a great read that this is going to funnel them into A. It's a bit of a gamble, but one that might pay off. Yeah, it's going to cost you. If not, we're just going for that 4-on-5 retake. But we're also banking on the fact that NDG can anchor. That's something that โอ้ยเหี้ยพระเจ้าคุ้มครองไอ้สัตว์ Not able to finish the kill, but the Spectre's here. The decoy. คุ้มครองไม่นาน still manages to burn down Pan. But just trying to go ปื full น auto โคตร with แร all ง of ไอ้ these เด็ก weapons. เหี้ย It's not quite enough. The close range duels, somehow Talon losing out in terms of numbers advantage. Still though, trying to go back to สวยเลยเนี่ย safety. Lenny just holds โอ้ out. แต่โลมากเลยว่ะเฮ้ย and swarms over to the ไอ้เหี้ยนี่ชอบตูดโบ Through the toxic screen though. Jesse Vash with the ไอ้คุยเอ้ยไอ้เล่นเนื้อตูดใหญ่ One glimpse of it. A Spectre, not You the much bet. you want in a situation like this, but already damage done. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำดีๆเฮ้ย โอเคสวย No, Cruz watching from double doors will barely save the round. For ไอ้เอเลนเน่แม่งตูดสวยเกินชอบโชว์ให้คนอื่นดูไอ้เหี้ย You can anchor, but can you clutch? With a Spectre, it's just โอ้ not much ยยี่ more ตัวดู to ตัวสวย it. จิ๋วหาย But Team Secret คีย์บอร์ดจะใช่ของคุณและมาสเตอร์ครับ bit of a fight. Talon on the เพิ่ง other ตาม hand พิจารณาได้ไม่นาน YouTube มันดันปิดแล้วชอบจัด I think ขอบ Lenny คุณ gets ครับ those ผม 2 kills banned จะ as ไว้ well. ลง I mean, คอนเทน pushing ต์ up front. บ่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผม And you can hear those communications again. พี่จันใช้เมาส์อะไรพี่จันใช้เมาส์โลกาครับเต้โลกาชิลิวโปครับ สนใจร่วมงานกับอาจารย์แมนไหมครับ ใครวะเฮีย Not as quickly as we saw in the very beginning of the map, but obviously a lot more for him to do on the attacking side. โซวาเสือกตุ่นแน่อุ้ยเฮีย Step on the flash there as well. เฮ้ยวอลนี่อีกแล้วเหรอวะ Make the movement work though, but กูอยากรู้ว่าทำไมวอลนี้วะ managing to react that quickly. Another shot coming in from Jeremy as well, and all of a sudden Talon has to reconsider this ทำไมวอลอย่างเงี้ยกูอยากรู้ว่ะวอลแคบอะ post wall They'll spot at least Probably, one right? wall, so Jesse Vash, no reason to greed this. You have control of double doors. You have control of the site. You can keep them trapped in the halls. It's not the worst scenario. Yeah, if anything, Jit Boys has to, I don't know, like either lurk or push up front. They're thinking about making use of the shoot into mid. It's not quite going to happen. Oh, I don't mind this. รอคอนเทนต์ไปลงของกับอาจารย์แมนนะใครวะสรุปใครวะ Up in halls, you send the ลงบ่อยๆก็พยายามอยู่เด็กมันก็ต้องเรียน เด็กก็ต้องสตรีม เด็กก็ต้องหาเวลาว่าง We should have a shot, but no, it's going to be a save. I mean, ชอบบีสมันเชื่อมกันตั้งแต่ตอนไหน เดือนหนึ่งแล้วปะน่าเดือนหนึ่งแล้วนะ Anchoring on B. จานแมนสักตูด what the fuck จานแมนดักท้องเฮียอะไรเนี่ย I don't think B is a site that they've explored all too ต้องไป much. เดือดกูต้องไปดูแล้วเฮีย There are some unknown variables น่าจะไอดอลเลยเฮียกูไปดูแล้วกูน่าติดใจว่ะ or where the cam is. 10 seconds left. So เซฟว่ะไอ้เฮียนะ there's ไทย really a lot to consider because remember a couple rounds ตา ago, ลอง this คีย์บอร์ด was คัสตอม Jesse ของ Vash โลกาหรือยัง playing up around ตัวคัสตอมตัวไหนวะ elbow a little bit. So they are still thinking that อยาก Team กู Secret's ไม่เปิด not แน่นอนอะ too กูไม่เปิดในสตรีมแน่นอนไอ้เฮีย So we don't want to toy with that too much, at least for this round. Yeah, and you don't have the KO either, right? No way to just shut down that utility. So you have to really use everything you got. Start to scout it out. And as you mentioned, haven't spent too many rounds figuring out NDG's preferred default setups. But if anyone's going to do it, it's going to be man on that Yoru. Got it during the pistol round. สามเราเอาหน่อยเร็ว It's got to be Lenny with the shock darts. Again, information first. So back to the drawing board for Talon now as Team Secret starts to catch up. Jesse Vash kind of catching up in terms of kills too. what the fuck like holy shit line up W Oh, very aggressive shark dart into elbow. And Jesse's making the same call. รอเชียร์สตูปิเดียนในลีกอยู่นะจัด We โอ้ are โห looking at elbow a bit heavy, and then let's Stupid try idiot, to เราล้มละลาย reposition แล้ว ourselves, shift the weight a little bit. สัก but วันมันจะกลับมา I think he correctly recognized the situation here. No solid info that they're working off of, so just a 2-1-2 default. Swapped over with Jeremy too. NDG good to anchor just as Asteroid said. Crash. Past สวย the center cage, but now suddenly pushing into it. Not. Punished by Okay. Cruz. Gate crash allows Ben to sneak and infiltrate onto site, just Oh. as he mentioned, Will. And apart from that, เฮียเล่นโผล่เลยเหรอ what's happening on the map? He gets out. Jit Boys still holding up around elbow in case anyone โอ้ crosses โห over. ไอ้นี่ดวงแข่งนะไอ้ As สัตว์ long as he stays alive up over by Pillar, he uses his utility. He's still got the Reckoning available.
ไอ้พวกคีนี่โคตรเถื่อนดูมันเดินดิ into this สวย round. พี่ทีม Another shot. แม่งเดินแบบไม่สนเฮียอะไรเลยอะทีมซีเคทอะ Borkum เฮ้ย revealed สวย red pan. And that's Talon back into the game just where they left. Envy แม่งกะสวิงทุกอย่างอะ go, but Cruz just gets him right before he's able to คีย์บอร์ดชาไทยกับนมเย็นเอ้ยมันไม่เห็นเลยยังไม่ได้ลองเลยตอนเนี้ย each other. Not exactly ลองมายาล่าไปอะ but แน่ this ดี gate crash was brilliant. Man, gate crash is อันนี้ไม่ได้แข่งลีกแล้วอันนี้แข่งลีกครับซัลลี่มีสายล่างครับเป็นช่วงไอ้นี่ไง pushing out of the คัด cyber cage as they เป็นกรุ๊ป know ส that เตจ he อะเนี่ย has to pick and choose the 50-50 between the Euro and the decoy. And then they just โดยครับทางเราอยากจะขอคอนแทคติดต่อสปอนเซอร์คุณจัสสำหรับเอาโลโก้น้ำปลาร้าของคุณไม้คุณจัสคิดเลทกี่บาทครับอยากให้เอาขึ้นสตรีมกับลง YouTube แล้วคิดเลทแล้วสตรีมละ450 บาทต่อสตรีมถ้า YouTube เราแล้วให้คิดเลทคลิปละ350 Up โอ้โห towards B side as well. Jeremy trying to explore mid a little bit, maybe pull off something cheeky. รวยเลยดิกู But again, this high tide เมล่า just ก็ส makes วิตช him, ชานม uh, ไม่บัน question ไร a lot. I don't know ว่ามันไอ้นี่เปล่ามันคัสตอมหรือเปล่า Talon's actually corralled up towards B instead. Just watching elbow. I don't know if Mayra is a customizable You have to imagine what the potential is from Team Secret, right? But it's they- nice, that's because what I they just know, bro. pressured B successfully as swing well. or be swung Talon's really that's the is that rule Team Secret actually has to dude push out to get info. booting 60โอ้เท่าไหร่อ่ะพี่นนท์ Apart from that too, then อยากได้แต่ไม่มีตังค์ now they want to get their own info past enough time. Hey. Dimensional drift does clear out a lot, so NDG has no Hey. choice but to ตันไม่โดนไอ้เหี้ยตันไม่โดนเอาแม่งดี Corralling him. Ooh. ไอ้แบนแม่งเถื่อนจัด Comboed with Ben and the dimensional crash Oh. gets out onto another one. Jesse Vash making a trade happen, so not impossible for Team Secret to come back. เฮ้ยตุ๋ยแล้ว Jeremy on the flank, but so is Lenny. Now this cuts the timer for my Lenny quite God. short, but I don't think they're aware at all. So if Jit Boys can ไอ้เลเน่ต้องเร็วกว่านี้ว่ะ this is huge. Here Gets comes one. Lenny. สวย All right. Managed to pull attention away. Envy turns back around. Toxic Screen back up, and Jit Boy still trying to keep things alive. Governor and Envy Nah, though nice try, bro. suddenly pitched No down. out. And with that, the Nice spike try, man. available. They knew where Lenny was. They knew where he was about to show up. ถ้าเมื่อกี้เร็วกว่านี้นิดนึงน่าได้สองตัว Collects another round for Team Secret. สั่งมายาลาบนมเย็นมันมายาลาบของมันมายาลาบของดีเลย Team Secret ลองใช้อะ immediately ups the 8K tempo ได้ as มั้ง soon as they Damn recognize that Lenny gets the first kill on the เอา flank. โลโก้ Instead of น้ำปลาร้ามา say ขึ้น one เล่นๆใน versus เกม one อยู่ for กูหิว Lenny, ส้มตำเลยเชี่ย most will go in and go for 1v1. So you're saying, well, he's still pretty far out. He would have to walk all the way up to Arches to be able คือ to ยังไงครับ combat us กูสเตป with แพ้ that ก็ effort. ไม่ได้แข่งมันมีสายล่างครับ คือมันเล่นเป็นกรุ๊ปแต่ว่ามันจับเป็นคู่อ่ะ มันไม่ได้เก็บแต้มอ่ะ เป็นอย่างเงี้ยรอบเนี้ย Alongside Cruz, they see each other in mid, and Jeremy just follows all the way. Good call. ซื้อเลยมันเกิดเสียตัวเองคีย์บอร์ดตัวเองใช้ได้อยู่ดิเลยยังไม่ Yes, ไม่ they ซีเรียส might อะ have been แต่ไม่ซีเรียสเรื่องอะไรที่ถ้าแบบมีอะไรใช้ได้อยู่ก็จะไม่ซื้อใหม่ to get more info. They could also Keyboard put still, themselves like, into deeper positions working to learn, like what perfectly. Jeremy did. And that gives them เลย that ชิว 7 to 11 แต่ถ้าพังอ่ะ now ก็ซื้อ having their first time ถ้า out, พังแต่ก็น่าซื้อวูติ้งอ่ะ trying to collect on those last 2 rounds. กูสั่งมาเอาไป They ถาม seem ตั to ว have the ไอ้ numbers, เฮียเอามาแบ่ง especially เป็นตัว in มา the first half, but เดี๋ยวกูใช้อันนึงไปให้ the ก่อน attacking side, I like เอ้ย that โอดาสวัสดีครับผมสวัสดีไหม that เอาเราทำมาว่าเลยวะ success allowed them their 11th round win. เซเว่นเลเว่นหิวว่าต้องสั่งอะไรกินแล้วน่าสนเนาะกูก็สั่งอะไรมากินดีวะ Quite as much control around the map just yet. I mean, on defense, they were running amok. They held mid, they held pillar, they held both sides, they held A main. กาชิน่าสวัสดีครับ B main, get that early ขอ pick. ยืมสักตัวเรียกว่าโลแล้วเมาส์ติดนำแพดNot- first of all, จริงนะจะก็เป็นนะแต่จะโตโชคดีโตใหญ่อยู่ก็เลยแบบรอดไป ถ้าโตเล็กไม่น่าไหววะ pressure one side, go back to 2-1-2 default, and then shift. the มายา weight ลาบ around แรป top. ใกล้ไหม Haven't really gone through mid. เดี๋ยว haven't กูแรป really เพลงเลยฝากมายาลาบเนี่ย around halls either. They did think about that halls play with that. เซเว่นเลเว่นมีลอจิเทคซูเปอร์ไลท์ขายไหมครับ มีครับ ลองสั่งกับผมไหมครับ เดี๋ยวผม Well, ไป this ซื้อมาให้ is ดู going to be finally the Yoru trying to shake up the. โค้ชทารอนใช่บ่อยไหม First ไม่ใช่ Jeremy's บ่อย first เป็น kill. โค้ชสำรองครับ NDG was ready for this too. I Code mean, long. Man got pinged by the cam, so he has to slow down. He can't just go in, wreck the setup, and then gate crash out. มอสแพดอะไรดีมีอะไรแนะนำไหมเหรอ แต่ใช้โลก้าครับ โลก้าเอ็กไมมอสอะตอนนี้ก็ดีนะ ราคา 2,000 Starting to creep up in not bad อะแต่ชอบฟิลดีอะ Well, two-pronged attack. ไม่หยาบไปไม่ลื่นไปมันกลางพอดีเลย โอ๊ยไอ้เฮียนี่โดนมันเนี่ยตอนเนี้ย Okay, all the way up and through halls. Jesse Vash is right on the other end. Gets the information. Jeremy still staying tucked away and hidden. เฮ้ยเหมือนรู้อะ
So Đúng rồi. Talon seems to have heard and or seen Jesse Vash on the rotate back over to A. Now, the recon just comes out, so they're both stuck in their own position. But the real question is can they break into B? Because otherwise, Jeremy's just holding mid. And Talon doesn't have proof that Jeremy's here. Fuck. Not even Alright, guess, it we looks like. choking a bit, bro. Thought they might have had it. Alright, this ain't good. It's not. And with that, now Team Secret very much in control over the map. Van trying to fight back, but not for long. Save it, bro. 5 HP. His Oh, not good, teammate bro. with the spike dropped. The round is over. I guess he's going for that save. 15 seconds left. Yeah, I mean, only เมื่อวานทารอนใครเกิดอุบัติเหตุไม่มีเฟกนิวไอ้เหี้ย across the board. ปกติแอนาลิสต์ต้องวิเคราะห์ทุกเกมเลยไหมครับ So, not ถ้าได้ก็ดีครับ ทุก maximum เกม loss streak bonus. Talon รู้ว่าพลาดอะไรรู้ว่าไม่พลาดอะไร losing a lot of steam. And this one, it could have very well looked different had Lenny been alive, right? They could have pressured a lot more with the Soviet utility, but now Jeremy seems a bit more warmed up, a bit more confident, digging deep to really cut up the forces from Talon Esports. That's what we need to see them do, especially on this defensive side. If they can repeat that formula, it's going to be that much more difficult for Talon. NDG going back to the slightly different setup still, but heavily anchoring on the bit side. down. Game plan has swapped back up to what we saw just a few rounds ago. A solo อยากเป็นเด็ก NDG ข้างไข่ทับต้องส่งพอร์ตทางไหนครับไอ้ This is a เหี้ย retake from Team Secret. กูเหลือเชื่อมึงวะ And they get the ping onto pretty much everybody, if not literally everybody. Yeah, they on got the fucking side of everybody, Talon. bro. So backups now arrived as well. I mean, Talon, yeah, you have to reset at the very least. Yeah, retake setup too. Talon has to reconsider their options, but given the time passed, they never quite know who might No, be on the other side. don't dry Jeremy peek, please, with for an the love of God. operator. They suspect something. One pixel as well takes. Shot hasn't been fired off. Oh, yeah. Movement from Governor. A sudden, he jumped over and carried the momentum through. Jeremy repeats though. Is that ไอ้ยี่เถื่อนไอ้ยี่นี่บ้า He pushes him away, and Governor wants the pressure. Oh, fucking bitch, right click. And then Lenny with the shorty. Ben is here to assist as well. So although Governor dies, it's enough space for Talon to potentially take the site. High Tide blocks off so much vision. Spike gets planted. Close plant, not bad. You could even go for a Alright. even the pit to make sure. I mean, this is going up. ไอ้เลนเน่เมียนตีอ่ะสวยพี่ดีม Wow, and all they gotta do is to protect the Viper right now, up around the edges of this Viper's pit. just don't get spam Wants bro to attempt this so badly, but it just looks nigh impossible. สวยครับอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง So many layers of safety. Cruz dies. We still got Jit Boys. We still got ไอ้นี่เซฟแล้วไอ้ที่นี่ on กลั the ว other side of Cave. So it's the call for instant สวย save instead. Yeah. ไอ้ตาสักแมตช์วันนี้หมีจะได้ลงป้าเห็นสัมภาษณ์น้องหมีบอกถ้าไม่ได้เป็นตัวจริงก็ไม่เล่นสภาพในจัมบูเหมือนซีซั่นเก่าเปิดตัวกำลังดีแล้วสับสนตอน6แมนวันนี้หมีไม่ลงครับ กูพูดให้เลยแค่นี้ ทีนี้พลาดสไนด์หลายรอบแล้วดีแล้วพลาดเถอะเอ็นใช้ยังไงเอ็นก็เหมือน is not are not นะครับผมแต่มันเป็นคำว่าแสลงอ่ะคือมันไม่ถูกตามแกรมมาแต่มันเอามาแทน is not are not ได้ครับผม I mean, like he's not playing Valor he ain't playing Valor defense and, you know, we you are gotta not figure playing out Valor those we ain't openings. playing Valor And especially with Talon, I mean, Team Secret แค่นั้นเลย now มันเหมือนกัน starting อ่ะ to มันคือ pick is out not are not อ่ะแต่ว่า and adapt. เป็นแสลงอ่ะ And adapt they did. กายเอาเป็นเจแวนโดดีไหมครับดีมากครับ It's actually giving me a bit of a ผมอยากเป็นไข่ตรงกลางอยู่ระหว่างขวากับซ้ายขวาไข่ขวาผมจอง how to attack on Breeze on an international stage, and a lot of it comes down to เหลือไข่ซ้ายกูแล้ว the actual setup, and they're just trying to combat the setup itself. Okay up div is this GG's Great opening kill, takes out the operator from the opposing side. Don't just combat the setup, right? Combat the players. Well, okay, sure, yes, combat the players as well. But what I'm trying to say is you want to work the map, right? If you're just saying, okay, well, they hide in this cubby, they have this strip, let's go in and break it and break it and break it. You still, at the end of the day, have to not only win the fights, but they make one micro adjustment, one change in timing, and it throws the entire โอ้ thing เห็น off. เห็นโอ้พี่ดีมโคตรกล้าวัดอ่ะเฮีย Now, I would say Talon, a bit more flexibility here in the second half. Also, they didn't need to win as many rounds, but this time, Van's operator is the one who really shakes things up. เฮียแม่งยิงเอาชัวร์ว่าใช่ตัวจริงตัวปลอมอ่ะสวยแบน Oh, ไป maybe ครับ feel a little bit uneasy. And ไอ้เหี้ยหลอกในหลอก I think it's gonna be an A hit, but
but look at where the spike's headed towards. Yeah, the nail in the coffin pretty much. Now, a pretty early call โอ้ from ย Team เฮีย Secret. แต่ว่าเข้า They แมปไซเฟอ recognize ร์ this อะ as they don't hear any more เฮ้ย footsteps. หนีมันไป Governor flying โอ้ out of the boxes. fucking governor bro he's insane 5. What a great debut. JJaz The shit boys to end it all. Let's go. As he hops around for his teammate to pick up the kill. 13-8. This first map goes alright to alright 1-0 bro Huge showing from Governor. Obviously, ex-teammates with Rossi from T1, 2 members coming over from Turtle Troop, from the challenger scene in North America. And they're here to say that talent is not lacking on the other side of the globe. A great มาดิเฮีย debut for Governor, but it is a best ปั๊บ of เปิด 3. แทงแมป2เลย I ละ think กั a น lot of us perhaps expected a bit more from Team Secret in terms of the mid-rounding, the adjustment. ต้องทำมุมว่าไหนถึงได้เสริมดวงเรื่องไทมิ่งครับโอ้โหยากเลยครับเรื่องนี้ Yeah, and I guess we're gonna leave the rest Hello, of the Twitch. pick up because Hello, man. what a match to break down. เมื่อวานมึงแข่งไหมเมื่อวานกูแข่งกูชนะได้โคตรตึง Showing มา what they're made of on Breeze. Governor ตาหมีไม่ได้ลงเพราะ governor สินะใช่มัน absolutely แล้วแต่แผน insane. มันแล้วแต่ Like แผน the พูดแค่ content นี้ piece he did with the Outlaw, he definitely is a Neon player. T.S. as right now the well. kitchen Talon want to cook so bad Yeah, I mean, he's had plenty of experience on the Neon, but this was ไม่ต้องไป still วัดครับอาจารย์แมน a รับทำครับ like we said, a bit of a mashup from the comps that we saw แล้วเมื่อไหร่จะ yesterday. ได้ลง Raise ในวัน come ที่ out here ผม with ต้อง that ไป Neon กอบกู้เดี๋ยวมันก็จะมา alongside ครับผม And I mean, it was Governor and Band shining through, and this is really ถ้า strong ซ้ายขวาไม่ว่าผม players ขอหนัง that ผม are very ไอ้ well เหี้ย versed กูเหลือ with เชื่อ that จริง operator, which is snipers in general in their กูอยากเห็นสแตทไหน governor วะ kills there on the back end with that op. Just a very fierce อ๋อ and เมื่อวาน double มี team แข่งไหมครับ system มี that Talon has เมื่อ been วานมีครับเมื่อวานก็มีครับวิรพัฒน์ From the start of วันนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มี especially with Talon's comp, it's very special. พี่จัดจะมีปรึกษาในดิสเหมือนก่อนไหมช่วงนี้ไม่มีครับพี่จัดไม่ว่างเลย It's a lot of contact, a lot of aggressive พี่จัด contact. ไม่อยากให้คำปรึกษาช่วงนี้พี่จัด And what TS เครียดๆเองแบบ was to try งานเยอะอะ to counteract that when they were on the attacking side, which ก็เลย was ยังไม่มีครับ a lot of ช่วงนี้ pressure relied on Jeremy being able to find openings into the site. Unfortunately, you จัดปิดตอนเช้าทำไมไอ้เหี้ยกูมีสอบตอนเช้า กูไม่มีแรงอะกูพูดจริง กูขอโทษนะ ปิดที่กูเองแหละแต่กูไม่ไหวจริงวะ Yeah, just fairly brutal here. I mean, Team Secret, granted, this isn't a map that they're the most proficient on. Obviously, with Ascent coming up, it would be that, and then Haven, which is out of the pool. So I think there's still certainly an opportunity for them to rally back in this series. I don't think it's necessarily done yet, but I mean, if Governor is going to be playing like that, playing like this with the sniper coming into his อิ่ม hand. แต้มปรึกษาหน่อยคุยไงให้ตอบแบบจัดผมไม่เป็นคนอย่างนั้นครับ คุณฟังผมก่อนไอ้เหี้ยมึงดูดิ Play the jet and Governor play something else. เอ้าไอ้เหี้ยไอ้แบรนด์ MVP เฉยเอ้าไอ้สัตว์มันไปลั่นตอนไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูต้องกูว่ากูเป็นเนอร์ MVP ไอ้แบรนด์ MVP เฉย Now, what kind of improvements do we want to see? ฟังคำปรึกษาเขาแต่เราเครียดเองเราจะเล่นไม่เอาอะจัดอยากแบบว่า critical moments that ตัวเองอยู่ในสภาวะที่ดีก่อนเลยค่อยให้คำปรึกษา The thing is, I think จุ๊บ Secret จุ๊บจ้ะ before จุ๊บ already จ้ะ had some really good แมป2ใครเลือกแมป2 TS ครับแมปนี้ของทารอนครับผมเยอะพี่จัดเล่นอยู่ปีไหนพี่จัดเล่นอยู่ปี3ขึ้นจะปี4แล้ว อีกเดือนหนึ่งขึ้นปี4แล้วครับเรียนที่มหาลัยมหิดลไปดูข่าวตาแมนนี่มึงรู้ว่าเขาจะเป็นใครเดี๋ยวกูก็โดนแบนเหรอเฮียเดี๋ยวเปิดมามีคุยอะไรไม่รู้อะเอามาแล้วซับโบแชทเปิดแทงอยู่นะอย่าลืมนะเปิดโพลด้วยเปิดโพลให้ด้วยอะ Yeah, I mean, also when he's going into these sites, I mean, we see four first kills, 4 first deaths for Jeremy. It's very much the same for Governor on the opposite side, but when you have that secondary, First and second Randall, like my skin, my favorite skin. First would be a prime. Second would be Prelude to Chaos. Jeremy, when he's getting traded, it's that trade แทงแล้วจุกไหมของมึงไม่น่าของมึงเล็กๆอ่ะขออนุญาตหันหลังทารอนอันนี้กะรวยพี่อายุเท่าไหร่ครับ21แล้วครับอีก2วัน21ขวบครับผมวันเกิด20กุมภาเจอวันเกิดแฮลแชทโปรเชียเดี๋ยวมานะ It's just we need to see those shots coming through. I mean, อีก2วันแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะครับจริง Your map is the best ever actually เหรอไปเข้าน้ำแป๊บปะฉีเดี๋ยวมาแทงอย่าลืมแทงด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวกูแทงมึงเองไอ้เหี้ยเดี๋ยว
I'm really liking this iteration of Talon, whatever it is. The crew's also very different kind of energy this year. You watched him on the cam, on the player cam. He just looks cool as a cucumber throughout the entire match. He's not overly, yes, very zen, not overly, no overheating happening on, at least on his side. When they got like 6-7 consecutive in a row. And that's what they kind of want from an IGL, right? You were talking about how in the green room, wow, it looks like they were overheating a little bit, you know, chasing the kills, both Ban and Governor. If they have somebody like Cruz to reel them back in, it's perfect for this Thai team roster. Yeah, I mean, having sat down with these guys and talked to them extensively, like they were so excited to finally just have their match get out on stage. They wanted to debut their compositions to the world, you know, finally play against the other teams that are in this league. Because again, everybody has been hiding strategies away from one another. No one within this tournament has been scrimming against each other, maybe barring a couple exceptions. But widely, they've been keeping everything locked away, just hiding it from the opponent's eyes. They wanted to put it out on display, and they finally have done that. And I think that did lead a lot towards them getting a bit overzealous, having a bit too much fun. Like you said, chasing in for those kills. There's a couple times where Governor was very clearly just trying to pad the stats, and he ended up cutting down his ACS a little bit there. But as long as Frost in this downtime, as they get ready to go into map 2, if you can rein them in a little bit more, if they have that kind of hot start, then I think that they're going to still be in a really strong position. For Team Secret, right now it's more about, okay, you had a slight warm-up in that second half. You started getting the gears shifting in the right direction. Can you carry that momentum forward going into your map pick of ascent, start off hot like we saw from the side of Talon, and just take that early lead and run away with it? While, you know, we're saying that Happy birthday ล่วงหน้าครับขอบคุณครับลักกี้ game plan for the season this ไปไว้ TS เอ้ยแปลก especially Talon, especially the teams that have a lot of changes. YouTube ก็มีหัวใจอ่ะแข่งแล้วได้แต้ม YouTube มันไม่มีอ่ะดิ มีแต่ Twitch อ่ะย้ายมา Twitch กันได้ค่ะ Team Secret has gotten ดูไลฟ์อ่ะ probably their ไล most ฟ์ทุกวัน successful ย้ายกันมาได้นะครับ ascent map, probably because every single time that they've played it, it's always the same composition over and over again. It's the double initiator with the Sova and the KO, and so on and so forth. You get อยู่ไว้ถึงวันที่20ไอ้สัตว์กูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย I mean, at this point, เอาหน่อยจัดให้กูเอาอะไรวะ think about เอาใคร Talon might have a different approach in this one, kind of. บอกชื่อมา change the status quo, and Team Secret might เฮ้ยกูอยากอ่านแชทว่ะแป๊บนึงตอนจบอ่ะ is going to be at least better right now, at least compared to Breeze. If I'm just, you know, hyper analyzing a little bit, NDG and Envy, the two most recent pickups for Team Secret, weren't really given a chance to do anything on that first half because it feels like they had to always follow up on Jeremy, and they kind of get จูสวัสดีครับมาสวัสดีครับผมแต่ต้องไปดูบ้านม่วงบ้างแล้วจริงบ้านม่วงมีอะไรที่แบบเล่นเยอะแยะเลยมีทรงมีแต้มไหมแบบ ลงพนันด้วย to have those more individualistic plays. So I feel like they have a lot more opportunity now to influence the game compared to this first map, but still is to be seen. I'm just curious, you know, as well for Secret, do they have something up their sleeve when it comes to หมีนอนหลับไหลอยู่ในหอยสังไอ้เหี้ยหมีน้อยหอยสัง how กู they like to play this map? So either there needs to be a big compositional difference as far as what agents they're selecting, or a really big change in the pace, the setups that they have as they go to attack these sites. Because เชี่ยจิตบอยไม่ you don't know what to expect. ทำไมจิตบอยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี้คิวจนแบบจิตบอยไม่ต้องทำครัวเลยเนี่ย Secret, if ปกติจิตบอยจะอยู่ข้างบนนะ okay, we're going for a set because วอลเลนไทน์ FPS what's up bro พี่ตาอายุเท่าไหร่พี่ตาจะ21แล้วครับอีก2วันอาจจะเป็นเพื่อนหลายคนในฉันนะ how you've played this across the last several years and then break it down and really find your weaknesses. That's right, and on top of that, ต้องรอการตื่นรอหอยสังแตกก่อนเนาะ very clear how well they กำลัง know each other. เขาเรียกว่าอะไร Definitely ไอ้นี่อยู่ trying to วิวัฒนาการอยู่ on each other's mental and get into the mind games of what they may or may not do, and that is definitely แบนโหดมาก Frost and Warbirds. ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอยากเป็นไรแต่ปีนี้กู19แล้วดีใจด้วยหำใหญ่ขึ้น1ปีแต่เป็นหลานผมครับผมจะอายุ50แล้วครับอยากเป็นพี่น้องโอ้โหเขาก็บอกเป็นอยู่แล้วนี่เฮ้ยอะไรเนี่ย They do not change the status quo, so it's going to be about how the approach will be. I will Same say line this, up, at least Governor looking Jet. back at Jeremy's performance, not the entry fragging anymore. Ban He's working KO. on the second half. He was actually pretty successful at creating those 1v1 duels that favor him. ใช่เพิ่ง21เองแต่หน้ามันไปแล้วดิ Or he builds up on that confidence of his, make it into multi-kills, you know, following the footsteps of Governor. That really is something วีด้าขึ้น2แล้วดูแกเฉยแค่2มันแบบเพิ่งเกิดไอ้สัตว์กูบอกเลยนะผมอายุ20ว่าจะเรียนต่อมหาลัยคิดว่ามันยังทันไหมโอ้ทันครับเหลือเฟือ
top frag for Team Secret, it wasn't the top frag that they อย่า were ไปเครียดครับ hoping for that will ทัน get that game. Yeah, I mean, in comparison to just อย่าไป impact wasn't quite there. อย่าไปอายอย่าไปคิดมากว่าไปแล้วเราจะโตสุดอะไรอย่างงี้ หวังทำเพื่ออนาคตตัวเองครับ Secret versus Talon. Are we gonna go to a ไม่แต่มาแล้วเนี่ย round มาแล้ว three, or does it stop here on Ascent? I guess. ดูแก่กว่าคนอายุ I guess 25อีก that จัด is the เรายืน question, ข้าง right? ๆกันเราดูเหมือนกันครับเธอ Achilles, I mean, it's gonna be a set. We've seen this so many ไม่ times. ใน with กล้อง the อ่ะ exact กูดู same แก่ competition from นิดนึง both sides. What do we กู think, เพิ่ง Will? ตื่นด้วยกูไม่เซ็ต Well, ผ there ม was ด้วย a part of me that hoped, you know. We สัตว์กูไม่ได้เล็มหนวดมา1 อาทิตย์แล้วไอ้เหี้ย Right, Talon's เดี๋ยวก่อน cooking. And they said ช่วง even นี้ Ascent ไม่ได้ดู can't ตัวแลตัวเอง cook anymore. นอนก็น้อย It is perfect. หน้าพัง We gotta just let the steak rest รับไม่ได้เลยเฮีย as it is just the same old composition. But, I Yay. mean, even whether it's the shots, the confidence, สกอร์ maybe the 1-0 bombs, ครับ the backup. I mean, everything Talon looked better in map เที่ยง one. คืนนี้ TS 20 ขวบแล้วครับเฮ้ย comfort zone. เดี๋ยวไว้ถ้าสตรีมอยู่ถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวไอ้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ให้ครับแม็กซี่แม็ก I mean, กี้ you know, these days Ascent is really just kind of this rock paper scissors among teams, right? Everyone knows each other's plays. เอ้ยมาเริ่มแล้วแชร์เริ่มแล้วแทงเดี๋ยวปิดแล้วนะ Each other. พิสตอลเราจบปิดนะ Well, เฮียเขาเนอร์โคตรกล้าเดินอะ might not know too much about what Talon might do though. Pushing out Okay. the main that way. Not quite finding the shots now. ได้อยู่กเนอร์ได้อยู่กเนอร์ได้อยู่ Still with that share. trying สวยกเนอร์ Man, Managing to take down NDG now. NDG just wanted one piece of the action. He can't land enough shots to get the assist there, and Jeremy just cleans it up, but not quite Ui, safe in the Yen sight. Chip boys. คนคมน้อง That's a good enough pickup that it gives their numbers advantage, even though Governor is pretty low. Spike play goes down, and at this point, just a clean retake is all it needs. Oh, the turret just doing a little extra chip damage. Everything counts here in a pistol round. Oh no. Oh, Oh, the pin. nice one, bro. What the fuck? He was ready for All it. right, He was all right. crushed. สวยเลยเน่ Headshot either. Nice Mr. Round boys let's Listen, go I mean, I was one of those people that was hoping that Germany would come in this year and fire right off ถ้า the สกิน bat. แคร์แทบตายนอนตี10เหมือนเดิมจริง I mean, he kind of กู needs to 20กูยังอยากกลับไปเรียนปอตรีอีกใบเลย กูเสียดายตอนแรกกูไม่ออกไปหาทำพาร์ทไทม์ไปเก็บประสบการณ์ ชิวชีวิตเพิ่ง24ยังมีอะไรทำอีกเยอะแยะอ่ะพี่ชาย The operator looked a little rough and shaky. On จะไว้นวด Verizon. ตั้งแต่ตอนไหนหรอ Not finding it just yet in the pistol, 19 but still many rounds to วะ go on น่า Ascent. 19 Yeah, Lenny jumping back into heaven. วันนี้ไม่ลงคลิปตามอีโมจิเหรอครับ วันนี้ไม่ว่างถ่ายครับครู วันนี้ต้องดูแข่งครับ Got the setups from Talon though, and it makes you wonder: are they going to push out again? With these weapons, แบนสมาชิกใหม่เหรอ ใช่ครับผมมาแบนสมาชิกใหม่ครับ On main, they do have the Ares, they have the Paradigm. วันนี้3คู่ครับเธอ ตำเอาอีกไป Gotta support. โอ้ Okay, seems like Talon did have a discussion about greeting and overheating for stats. Obviously, just a second round. Need for a skill. Backed up. And they know that there's still members here. Talon has no reason. กูเรียนอยู่ กูยังไม่แก้ขนาดนั้น They do. หน้ามันไปก่อนได้แต่กูชอบนะกูรู้สึกว่ากูชอบแบบว่า Remember. หน้ากูดูโตอ่ะ กูเอาไปคุกคามคนที่โตกว่ากูได้ Don't give away too many weapons. Jin boys, there we go. Nano storms available. However, the 0 point does connect. Yeah, and they were also all pretty much through, right? A little bit of scratches here and there, actually. กูอยากมีเขาแต่ไม่ขึ้นทำไงดีอยากไว้แบบสกีมเหรอ The smoke gives it away, but at least ไอ้เหี้ยนี่ at กู this ไม่ point, รู้ทำไงวะ So it's a good enough win for Team Oh. Secret. Oh. Now, can Talon make this a flawless win? Surely not quick enough. The rest of them trying to wall bang through. We do have an Ares, so might as well. Ui, try to make it yeah. happen, But here comes NDG. A good shot from the back of Boathouse. คม But Governor is just that much sharper as well. Okay, Ben with the guard. Nice one, And then boys. Lenny with a ghost. Why not? let's go 4 out of 5 weapons saved. Yeah, that's pretty good. พี่จานครับขอคำแนะนำหลุด shots from ลูป Governor. ซิลบูหน่อยครับ 70 ถึง 0 แต้มบนลูปเรากดคนเดียวปะเนี่ยโบ Putting ส them back on the board, putting them back in discussion for VCT Pacific. พี่ไม่ได้แก่แต่พี่บุคลิกเป็นผู้ใหญ่จริงเหรอ Talked about a little bit of overheating towards the end, trying to pad those stats. กดคนเดียวพี่ชายเฮี้ยมึงยากมากเลยโบสกูบอกเลยเกมเฮี้ยที่กดคนเดียวคือแบบเหมือนมึงหวังถูกหวยอ่ะ กูพูดจริง He's riding that momentum. And this is a player that ลองเล่นกับเพื่อนดูดิหาเพื่อนหรือหาคนในกลุ่มก็ไม่โดนด่าหรอกใช่พี่ดิ เล่นไปเถอะ Pacific, right? Said he thinks he can fight everybody here. กูเป็นวัยรุ่นอินเดียเหมือนมึงเลยกูมีเชื้อสายอินเดียเอาดี มึงหลอกกูปะเนี่ย And now he's here to back up the talk. กลุ่มหาเพื่อนมันก็เข้าใจกันแหละเราเล่นยังไงอะไรเงี้ย กดคนเดียวยากครับโบส Storm. กดกับเพื่อนแล้วมันมีสิทธิพัฒนาเร็วกว่าครับ Same can be said for
Unfortunately, ผมโกคนเดียวไปขึ้นโก3แล้วอันนี้ก็ถือว่าเก่ง they are trying to attack though, so we'll give them. ผมไอ้เหี้ยกำเนิดโคตรเวอร์อะมึง Governor continues to wreak havoc outside of B main. NDG was not expecting that. Team Secret needs to find another option into a site. It's going to be a smoke ปิดทางยังลืม main, but they do know that it should be a split here. Ooh, okay, Jeremy got the movement. Tries to bypass the space. It does I draw don't them into the site, although the wall bangs from Lenny are just firing off. At the very least, we've got the site now. I wonder if it's going to be at least one person going for the long wraparound. Doesn't look like it, so just a two-way retake coming in through tree. Well, Vash might be the one wrapping around instead. Has to make it quick enough, though. The rest of the team got to stay alive. สวยจิต But here comes Governor. Governor! Blade Storm available. He goes up a Nice one, bro. JJaz. Kill under his belt. Now he's looking for the No, last. bro. Doesn't quite Overheat. get to Jesse Vash, but it's enough for Bell to stick the spike. Gets up almost at the half, but just not quite. Bro, Governor, chill out. Jesse Vash. Round 3 is not the round you want to overheat on for kills. Fuck! Listen, quite frankly, he was definitely feeling the momentum. His movement was good. Lil Bro was insane but He overheated did get the kill. Perhaps it would have been. โอ้แต่มันสวยไอ้เหี้ยมันเล่นดีจัดเลยแต่แม่งเอ้ยบุบบับบุบบับว้าวว้าวว้าว Gives just enough room for Jesse Vash, and this is why Team Secret was always getting. Bro, so yeah, close Governor to didn't care, bro. He wanted the kill. Even if they have rough rounds, they have these players who are able to just kind of. สมัยเรียนโอกาสเข้าหากูเยอะแต่กูแค่อยากกลับบ้านแล้วเล่นเกม Enough time to regroup. That is. มันก็ไม่เป็นไรทำได้เรื่อยๆไว้คนเราอะ Seem like much, but it is just enough. Yeah, they ทีมไทยหลังทารอนใช่ครับผมนิว know, like, ติดซิลเวอร์เหมือนกันกดกาแฟ2 คน I could still bring things back. เกมนี้คือแบบว่าถ้ามันหลุดออกได้รอบหนึ่งมันไปไกลเลยเว้ย 2-1 score. We're looking เป็นอย่างเงี้ย to a 2-2 hopefully. ถ้าเราหลุดแรงค์ที่เราติดอยู่บ่อยๆอะออกได้มันก็ไปเรื่อยๆเลยครับ Too, because wow, yeah, it was a clutch. That's not. เจ้ากันสวัสดีครับผม See on the third round on your buy round. กูกินโรตีกูยังมีเชื้อสายอินเดียประจัดมี Paranoia out as well. Trying สวยพี่ทีม to back. โอ้โหเกือบแล้ว Hold it off on the shrouded Ah, side, yeah, but don't still anti. able to gun him down regardless. Jesse Vash เอาดิเอาดิเอาดิ in as โอ้โห well. เย้ The rest of them with that Odin almost trying to connect, but Envy manages to stay alive. Now options available are just heaven. Not quite so much door, but they have no idea that NDG is right around that spot. I mean, with the. กูบอกให้นะไว้ยใครที่กดคนเดียวแล้วติดแรงค์หนึ่งบ่อยๆอะแต่ว่ามึงทำอะไรซ้ำๆอยู่บ่อยๆเว้ยซึ่งมันไม่ดีเว้ยคือถ้าสมมุติเราเล่นแล้วเราติดซิลอยู่เหมือนเดิมอะแต่ว่าเราสกิลเซตเราเหมือนเดิมเรากดไปถึงแรงค์ใดเราติดอยู่เหมือนเดิมอะแต่ว่าเราตันอยู่ที่แรงค์ใดเหมือนเดิมเว้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะหลุดออกมาอันนี้คือความคิดหนึ่งนะเว้ย I mean, when it's that much แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปเพราะว่าเรากดโซโล่อะมันกดเจอแรนดอมซึ่งแรนดอม4 คนอะมันก็ทำให้เกมพังได้แต่มันจะไม่เป็นทุกเกม as though some of this carries over from, you know, the previous map. คือเราจะเบลมแรนดอม4 คนตลอดไม่ได้เว้ย The pace gets switched up against them. And when it's a rush coming out from Team Secret. แบบที่เราให้ชนะทารอนครับผม Down all too well sometimes. Yeah, and this is actually why Team มาแล้วมีเจ้าคนเดียวสั่งซื้อพ็อปคอร์นมาเหรอพี่ เล่นมา5 เดือนคือแอดถือว่าพัฒนาไวไหมครับเฮ้ยก็โหดนะ5 เดือนเล่นเราขึ้นอ่ะกดคนเดียวขึ้นแรงเขียวกดกับเพื่อนต้องมาแพทงงไอ้ที่นี่แปลกๆละจุดนับถือศาสนาอะไรจุดนับถือศาสนาซิกครับผมนาย See if that continues to be the trend today. Right here. I mean, again, we keep talking about one of the teams that made the least changes. ทีมมาเราไม่มีประเทศเพื่อนบ้านเลยครับมีครับมี The calling, the philosophy, the speed. มีอินโดมีสิงคโปร์ครับแมป1ใครชนะหรอทารอนครับไม่มีไปเล่นมามือสั่นไปพักเลยชนะไหม Put some pressure. See if you can get sight of. เราเล่นมาอยู่4 ปีอยู่แรงบอลค่ะนุกเลย That there's so many members. กูซิกไอโกโจซาตารุใช่ครับกดกับเพื่อนอาจติดคอนเทนต์ก็จริงครับแล้วถ้ากูติดอิม3บ่อยๆแปลว่ากูทำอะไรบ่อยๆใช่ไหมหรือไม่แต่คือโอเคถ้าอิมขึ้นเลเดียนอะอันนี้คือแบบว่า Talon controlling the map for the time being. มันต้องยอมรับจริงว่ามันมีคนที่แบบเหนือกว่าเราจริงๆเลยนะในความคิดกูนะเว้ยอุ้ยยึดมากโคตรคม Governor will find a kill nonetheless. This time on main. Take flight. And with that now, just might be able to prevent Team Secret from smoking things off.
Lenny sensing that the hit is แมตช์นี้ของทีเคครับผมบระโอ้เจ็ดบอย Jit Boys triple kill back to back. Let's go Getting the last one out to Jeremy. Everything lines up for Talon. ดูดันก็แทกหัวเลยเฮีย At an angle where you'd have to get pinged to clear. ไม่มีกัมพูชาไม่มีกัมพูชาน้องชาย You have someone still holding close. แองที่แล้วติดซิลแองนี้ติดโกไอ้ก็ถือว่าพัฒนาใช่แสดงว่าที่จัดติดอิม1อิม2อ่ะจัดรู้เลยว่าจัดติดอะไรเว้ยจัดไม่นิ่งจัดพีคโง่ๆเหมือนเดิมหรือว่าเรีแอคชั่นเท่าเดิมอะเรีแอคชั่นไทม์จะเท่าเดิมแต่คนอื่นมันเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยสู้ยากเว้ย Especially on this Sentinel role on this map too. ติดที่อ่ะก็นิดนึง Still though, Team Secret very much in the game. Jeremy with the blade storm. Let's see if we can make some magic work. They're headed towards A with another A split, setting up for that execute. เฮ้ยแฟดปะเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรของมันอ่ะเฮ้ยแปลกๆไอ้สัตว์เฮ้ยตัวฟรีสวยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเราปะวะ Envy to peek out, but it's just a trade. 3-on-3 now, and although there is space for Team Secret, it's still a little bit risky to get the spike down. Okay, they managed to make it happen. กบเนอร์ใจเย็นไอ้เหี้ยนี่อยากพีทุกคนเลยไอ้สัตว์ NDG just kind of lurking around mid, so that's the idea now. NDG is the big one. The timing is going to be so crucial because Jitboy suspects it, but NDG just needs to be patient. His teammates are still alive. He doesn't need to be the one that gets first contact. สวยจิตบอยตัวท้ายเฮลรู้หมด Now Envy might have some utility, but he's just pinched down. Recon in has to make a สวยครับ Lenny just sprays it down with an Odin. And that's Talon with the 4th win. I mean, I held my breath on that one. ไปจัดแนะนำจอหน่อยงบเท่าไหร่ครับมิน Last year. ผมเล่นมา2 เดือนติดไอ้ได2มา2 อาทิตย์แล้วเอ้ยก็ไม่แบดนะ2 เดือนขึ้นไดอ่ะ So far, Talon still ถ้าใครเบื่อจะไปดูเคอรี่วันนี้ได้ฟิลเดียวกันแต่ถ้าอยากฟังอินเดียก็ดูจัด crazy part. An entire ปกติมีวิธีแก้ไวพีคไหมครับ two members, so not exactly a โอ้ core. มันคือความชินอ่ะอันนี้ต้องความชินเลย Yeah, I mean, we've seen a lot ดูถึงคู่3ไหมคะดูถึงคู่3ครับเบบี a little bit more from Jit Boys. แต่ผมอยากรู้ถ้าจับปล่อยผมมันจะยาวสวยเหมือนของเซป้าเหมือนเซป้าเลย There's no way that Envy could โพสแพนคืออะไรแล้วถ้ารีโพสแพนมันจะเป็นไรไหมรีโพสแพนก็คือสตอรี่ไอจีครับผม On to the next round though. Again, Talon switching out their position. เฮ้ยสแบบนี้ Stack on A, but reading things wrong. It's gonna be Team Secret that's enabled into B. Yeah, well, of course, the null command on the other side, and they have their own lockdown. So this is a read for read. โอเค Retake. Yeah, now their own null command coming out first. I like it. Denies the potential response from Envy. เห็นสวย Have a smoke. Yeah, there it is. สวยกเนอร์ Governor gets an opening shot. สวยแบน Isolated on the other. Yo okay that's a nice play right holy shit Towards B. damn flawless Just a decimate. W Inside of B main. Talon makes it a quick round, a flawless round, and a retake. 4ไม่เกิน5มีเอเซอร์165เฮิร์ตกับ has been very solid on the defensive MSI side of มั้ง both maps. I mean, 144เฮิร์ตถ้าเป็นจำไม่ผิดนะอันนี้ต้องไปดูนะน่าจะมี2ตัวเนี้ยถ้าโพสแพลนคือเล่นแบบว่าเล่นเวลาเราวางบอมเสร็จเราเล่นน็อกไซส์เรามีไลน์อัพเราล็อกบอมจากข้างนอกอันนี้คือโพสแพลนครับ Obviously, if Envy had used null command to start with, it's even more value that they get out of it. But since they don't, they immediately pop อยากกินหมูทะวันไหน a little bit early. ฝึกไมโครฟิกครับแก้ได้ไมโครฟิกแก้ได้ของกู And that's what they needed. แล้วให้กูทำไงเอาไป40ทีมที่2เอาไป8ก็แพ้อยู่ดีทีมกูดีขนาดเล่นนี่เขียวล้วนอันนี้คือแบบทีมดีแบบพี่ต้องกดดูโออ่ะ They still have the lockdown for the retake on A. I mean, Lenny is reading Team Secret's habits. Great anticipation. คือจำไม่ได้บอกว่ามันผิดที่เราเสมอมาทีมันก็เข้าใจว่ามันเป็นกฎกันแรนดอมอ่ะมันก็โทษทีมได้มันก็ได้มี Talon retake is insane. TS is weak or Talon is nice. Talon is bad, bro. They are clean. Does get traded. Oh, yo. Hey, what the fuck? Ooh, that's fake. Another shot through. Jeremy tries to spray transfer over, but it's pressured into shooting down this lockdown instead. Lenny goes in for Oh, Governor, what's up, motherfucker? Hey, all the way from สวย Bro, the retakes are insane. เล่นรีเทคโคตรดีอ่ะ You know, it does seem like at times
that NDG isn't quite able to get a hold of himself. You know, it looks like it's just a bit too chaotic. It's just a bit things moving too fast. A little overwhelming, perhaps. เกมเรียงกินได้ไงวะพูดควายคือเหี้ยอะไรวะ Coming up onto a big land stage. กอเวอร์เนอร์แม่งโคตรซิ่งอ่ะไอ้เหี้ย Teams here in Pacific. What's up motherfucker But we're not seeing moments that live up to the hype and expectation a lot of people had. โอ้พี่ทีมใจเย็นมากนะเกมเนี้ย They're not quite, ว่าทีเอสปล่อยเลนเน่ไปเลนเน่ปล่อยเลนเน่ไปเลนเน่แม่งบอกว่าโดนกูแน่ไอ้เหี้ย not quite so much with The retake is hot no cap especially with it's hot Talon now. อยากรู้ว่าทีเอสชนะ First plans. ขึ้นมาคนที่ลงทีเอสจะรวยขนาดไหน น่าจะคูณเยอะอยู่นะ Score 6-2 right now. If Team Secret doesn't fix things, this match could be over. ในเดี๋ยวนี้หน้ากอกอิมอีกมันก็มีเสมอมันเยอะอะเกมเนี้ยพี่จ๊าดีพี400เซนส์0.49อยากลองปรับหาที่เข้ามือยังไงเหรอมันมีวิธีหาเซนส์ของตัวเองนะที่พี่จ๊ารู้สึกว่ามันใช้แล้วเวิร์กสุดอะแต่มันต้องทำในเกมให้ดูอะรอได้ปะล่ะมันจะทำให้ดูแต่มันไม่รู้นะทุกคนใช้มันไม่เหมือนกันนะแต่อันนี้คือจัดทำมาแล้วได้ยินคนอื่นมามันก็เวิร์กอะอยากมีกล้ามหำใหญ่เหมือนพี่จ๊าทำไงมึงเห็นกล้ามกูยังนะครับมีแค่นี้อะสัตว์มึงบอกกล้ามใหญ่นักแข่งยิงช็อตตี้โหดมากตัดมาที่ผมยิงอย่างกับมดจริงนักแข่งใช้ช็อตตี้โคตรเวอร์อะกูใช้ในแรงเหมือนไม่โดนอะ 7 and 8 says so much. But of course now off the timeout, what does Team Secret have? ยิง20-30ยังแพ้เกมมันหมาดิมันเข้าใจเลยคนแรนดอมเจอมันมีลูกพี่จัสตินว้าวพอปะเฮ้ยเอาได้ปะโซว่าดิฟดิรอเฮียอะไรอ่ะ Yeah, and that spam, it just comes up every so often enough that you almost forget about it, right? The B main one is there every day, all day, but the one in mid... ขอกล้ามหำไม่ใช่หรอโอ้กล้ามหำอันนั้นใหญ่ It just doesn't happen every ยกเวทได้แบบ50โลอ่ะ Pick that shit bro no that's okay governor bro Trying to open things up against Governor. So Stardoll is gone. Jit Boys with a bit of a trade. And we're back to a 3-on-3. Space created, and all of a sudden it's a mid to A adaptation from Team Secret. Right. Can Cruz play? Ben just peeks out. Cruz holds his ground. And all that's left is going to be Envy on a 1-on-3. He has time. He wants to make these 1v1s. The best option he's had. 40 seconds. Oh. fucking ban you want to see the flick bro Ban, and he's just tagged up. I want to see that swivel from Ban because it just looked like Jeremy was going to have the kill if Ban didn't peek out with a pre-fire. ไม่เห็นวะ Not sure if we'll get a chance to see it, but Ban, he's been free. Another. เอ็มแลบช่วยได้ครับมันช่วยคำนวณเขาไว้เมาได้ใช่แต่ว่าจะรู้สึกว่าเอ็มแลบเซนในเอ็มแลบกับเซนในเกมไม่เหมือนกันเซนในเอ็มแลบเร็วกว่าแต่ได้เหมือนกันเซนหนูใช้วิธีคำนวณในเอ็มแลบแล้วไปแปลงที่วาโลอีกทีแต่เซนมันในเอ็มแลบจัดรู้สึกว่ามันเร็วกว่าจัดบอกว่าตื่นมาดูเซนจัดก็หกจัดไม่ไหวว่ะฉะนั้นเชี่ยกูหลับเลยกูมีสอบ6 โมงเช้ากูขอโทษ8 โมงเช้าอ่ะBro, this guy is dirty. From Team Secret instantly shut down, but Jeremy has. Oh my God, this guy is dirty. A little bit to say, but not all too much. 3-on-4, spike getting planted, but retakes are underway. You know, not to say anything about necessarily the cleanliness or whether you overheat or not, but the style that Governor is playing, he is playing like a world-class duelist. He's playing as if he just simply can't. มันไม่กลัวใครเลยเฮียกับวันเนอร์เฮ้ยโอ้ Yeah, actually, really. One more? Oh my God! That he's doing jumping around, updrafting. And the interesting part is This guy is dirty, dude. The team backs him up. คิดว่าเล่นคนดีอ่ะเฮีย A lot of these rounds คนละภาพปีที่แล้วเลย There are rounds where he is อันนี้ไม่ใช่แข่งลีกเนาะคัดไปมาสเตอร์สเปนมันก็เหมือนคัดไปมาสเตอร์ใช่สเปนเหรอวะสเปนหรือจีนมาดริดสเปนเหมือนกันคืออันนี้คือคัดลีกครับผมเหมือนกันอ่ะคัดในลีกแข่งในลีกเพื่อไปสเปนยิง30 นัดแล้วชิมหายแปลว่าคุณยิงได้คนเดียวเพื่อจัด49 นัดยางแปลกๆน้องชาย Hello police what's up broสอบอังกฤษแล้วได้เต้นตลอดไหมครับไม่ครับ
changing angles as well now down towards เฮียกับวันเนอร์คือมันกล้าพีคหมดเลยเฮีย players trying to creep up Does and down FPS low. matter like playing in 60 Very FPS it good matters chance at spotting FPS all เกี่ยวในการเล่นนะ No one was watching mid, by the way, so keep notes on that. Okay. Work him. ได้ปะสวยเลยเน่ That's a smoke down. And that's another thing about Lenny is Sova. Oh. Punisher always good. Oh, okay, Jeremy, yo. Sees it and wants to push เจอไปดิ the pressure. ไอ้เหี้ยทะเลดอ่ะ Odin will มึงรู้จักเปล่าทะเลโซว่าไอ้เหี้ย Sprays cut in half. Make that Goals. ไม่ต้องมีไอ้เหี้ยคิวจอยอ่ะ The quick swivel onto ไอ้สัตว์ Jeremy. ไม่ต้องมีหรอก Jeremy was gonna have a ทะเล time โซว่า there, jumping up แพท amidst ใหม่ all the ครับ noise. But Lenny, This is, I'm telling you, this is that Lenny. ปีหนึ่ง2มาสเตอร์กับ1แชมเปี้ยนป่ะใช่ใช่ well, I'm glad someone's keeping that memory because it's coming back. แต่คำไฮไลท์กูจบกูขอโทษไม่ไอ้เหี้ยมันก็พยายามอ่านทุกอันอยู่นะ Part of it, Borkum kind of พร้อมกัน hoped ดู that เก he มเนี่ย wasn't spotted because of the first shot missed. But then Lenny, the fact that he's keeping the focus as well on how to hold his own angles and the timings, the possibilities while he's IGLing on อันไหน the ถ้ากูเผลอข้าม roster ส่งมาใหม่ได้กู of ขอ an โทษนะ entire new mix. That was all they needed. โว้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  what Also not bro changing the ball too much. bro He this guy still playing sounds different so game good. bro Odin sprays through. Governor just a bit of a peek, and it takes down NDG. Here comes Jeremy, though. Bladestorm at the ready. And he's looking to get to work. เฮียคอมมานเดอร์มันเล่นดีอ่ะ Around 3-9. Hope for the โอ้ worst. that's a tag We Nice, said Cruz. enough is enough. I want that 9-3. okay we know the อุ้ย But Governor. what the fuck I'm telling you. check Governor PC doesn't- bro there's a single person that can stop him in the server. He's overflowing with confidence right now. And he's supported by Ben of all things right now. Ben A bit of a bait, a bit are of you a him bro shove, that's the trade. question He's expecting it. โอ้รู้นะเว้ย Jesse Vash quick on the Sorry, turn, leh. but Ban a good read on the situation. Switching sides. I mean, count on Jesse Vash to bring home the few rounds that they've เฮีย had. Stabilizing at 3-9. นักแข่งให้1นัดเราให้1แม็ก Side, แม่งคนละ1 ESL เลยจริง it was the same story on Breeze. I need more bullets And on Ascent, it's even tougher because again, the playbook is กู just บอกว่า so textbook across the entire world. เกมแบบหมาเขียว3แต้ม99ทับ100แล้ว99ปุ๊บกดอีก1เกมแพ้โคตรเหี้ยสมมุติถ้ากูเป็นเพื่อนนักแข่งแล้วกูสไนป์คือดูไลฟ์แล้วบอกอีกโฟนนักแข่งได้ไหมวะมันบล็อกทุกอย่างมันบล็อกทุกอย่างมันดีเลย์นะครับเราดูแข่งเนี้ยดีเลย์กว่าในสนาม Catching up to a lot of things. 3-5 นาทีครับผม At times, VCT some Pacific มีกี่รอบ they 2 รอบครับ sneak away a round or two, especially when February Jesse have Vash is something there. Talon has governor actually dude If not for that, it definitely looks like, you know, we've got Governor fragging out. We've got เมื่อซ้าย Lenny เมื่อซิวาชผมไม่ธรรมดา step ไอ้เงี้ย ahead ฮะ in that chess game, like you 93 อีกแล้วเอ้ยและอิงได้ A ไหมครับจัด Once again, ever so ตอนมัธยมได้ A มหาลัยได้ B Ross speaking his mind, wants toไม่แบ็คไม่แบ็ค Warverts, it doesn't say anything. ขับแบนแฮกเนียนชัวร์หัวสะบัดเลยเฮีย He's just racking his brain as well. นี่นะครับผม ผู้ติดตามร้านหนึ่งช่องฟู้ด Part of it SMR is, ไม่ใช่ I กู think even the execution of what they have been doing hasn't ถ้าเรา exactly เป็น this year been the greatest, right? actually bro The shots แข่ง as ลีก well. เก็บคะแนนไหมครับตอนไม่มีแข่ง If ไม่ the players aren't ปีนี้ไม่มี making แข่ง shots เก็บ like คะแนน they ครับผม would, what do you say at that ปี point? นี้คัดเข้าอย่างเดียว I mean, I guess if you're head coach Solo Genji, you actually do tell them to just pick up their guns. before 99 after 58 คนสัตว์นรกเลยจริง Right? It works for some Smack the teams, Nesco, but yeah. Morale boost, you know, is something that's needed. แล้วพี่ได้เย่ปะเอ๋อ I mean, that depends on player to player personality. 9 tweakers going about to fuck them up bro 19-4อะมึง For shots, a bit more. เบอร์ไปเปล่าวะเฮีย พ่อมึง Feels a little bit off today, but as we swap sides, maybe finding a bit more success on the defense. Then again, we don't quite know Talon's game plan as they switch things up. โอ้โว้โว้ Trying to go quick up against Okay, Ben. Jeremy. Okay, Cruz. But here comes Ben. There is that follow-up. You always Hey. talk about it, Will, and here it is. I แค่ thought เปิดมา Jeremy's 4-2 backup was นะสัตว์ quick enough. I thought that was going to catch Talon off guard. But after the one kill, Ban swings on the trade and then Hey, the yo! super step. Jesse Vash. Last Ooh. player โอ้ standing. โอ้โอเค A good calm shot down down baby in. calm Ghost down kill to follow up. calm down Not quite enough. Oh, Half my HP God. though. Spike planted. He might be spotted. Wait. He might be vulnerable, but he might be able ไอ้ตัวยืนนี่ไม่ได้อะไรหรอก some กระ shots. โปงกูบอกเลย He's โดนทะเล waiting, ยิง but สวิง there's คู่ no 2 คน reason วะ to peek. Ooh. This is สวย I was gonna say not Good play, bro. impossible, but yeah. Good post plant from those two.
That was honestly ผมว่าท็อป4ฟอร์มนี้อ่ะถ้าได้ที่3นี่เฮี้ยเลยนะเว้ยมันเอาแค่ที่1ที่2ไปมาสเตอร์อ่ะแต่ผมถามหน่อยนีออนเยกับกาเวเนอร์นีออนจะได้ใครนีออนกาเวเนอร์วะกาเวเนอร์โนกาเวเมนต์เยสไอ้เหี้ยเกมแรกมีได้ลงมันไม่ได้ลงครับแคปเปอร์ At least not in the first match of kickoff. I thought they were going to look shaky. I thought we were going to see like bits and pieces that they were trying to put together. ใช่ครับเอาแค่2ทีมจาก11ทีมครับผม2ทีมแต่ละโซน Off to the next round now. We've got some guns. Not just some guns, a lot of guns. Thanks to the kills that they've gotten before. Team Secret with the Sheriffs, though, you never quite want to count them out fully. I mean, they tried to get the turret either. Okay. This goes from bad to worse, honestly. ถ้าหมีลงแทนใครเหรอ โอ้ nice smoke bro กาเวเนอร์ลงแทนให้เดานะแบนอ่ะลงแทนแบน แต่ผมถามหน่อย JJaz 420 ออนไลน์ออดมอร์ไล่ออดมอร์ bro โอ้เล่นไหน what the fuck เอารอโซว่าจะเอ๋ตัวเองคิวจอยดิฟไปดิคิวจอยกูโคตรตึงเอามาดิเจ็ดดิฟดิ Oh my god what a play bro This team is insane Lenny's IGLing looks very good ถ้าเป็นจัดไปผมใส่หมวกเหมือนคิวจอยเหมือนเลยใส่แว่นคือได้เลยผมอ่านแบนมาบ้านเดี๋ยวโคตรคมเป๊ปแข่งวันไหนเป๊ปน่าจะแข่งพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้โกเนอร์ไม่หลอกเด็กแล้วนะมันสเต็ปอัพโหดมากปั้นอยู่ทีมอะไรครับตอนนี้ปั้นอยู่ทารอนเหมือนกันครับยังอยู่ครับผม It's small things like that, but the speed at which they're able to do it shows the practice and the calls from the IGL of Talon. Entire team's cohesion as well now. They're looking for that match point. Oh my, bro, who is this guy, bro? Governor wants to go ham. Going for the Who are you? Oh my god, you're insane. But then the rest of the team has already made their way onto site. It's a 2-2. What the fuck? Not impossible for Talon to pick up this bonus and match point. Jeremy one shot, Invi one shot, bro. So winnable. Secret has to go for this, but Jeremy is so low, 10 HP. The shock dart, the outlaw, everything is gonna have so much value. Ah! Oh, the outlaw. 1 HP, bro, 1 HP. Pick him. That's gonna be it. Lenny hopping up with the classic just to check, and he found what he was looking for. I mean, I'll see what we're all thinking. Yeah. This is some justice for Lenny. อุ้ยมือสั่นนะนะยิงอย่างนี้แต่มือสั่นไอ้เหี้ย Coming back with a vengeance from the bench. Put me on Gecko again. Oh. Yeah, well, not even that. Just don't put me on the stage again. See what happens. Oh. All right, it's just kickoff. It's just the first match, but what a way to start things out. Sure, Talon. นี่ครับจ้ามาสวัสดีครับ I mean, honestly, a great GG chat showing. And you know that outlaw, I mean, some of the pros have talked about that as well, right? Close range. It's still good enough. You got the double shot. It is. เฮ้ยมันเข้าไซต์ตอนไหนวะเหี้ยมันบ้าปะเนี่ย Half armor all across Team Oh Secret. my bro who is he bro Who are you Governor already so deep into the site, infiltrating and just trying to block them off as they try to push out from defender spawn. Team Secret, this retake, it just คู่ต่อไป DI ครับดูเฮ้ย trying to watch the angles though. Nobody flushed out of logs. เฮ้ย Surely inside of B main, trying to fire off the shot with the Mage Spark Guardian, but it's not quite gonna find all too much. สวยแบน The swing from สวยจิต Boys. GG's It's gonna be Jesse Vash and Oh Governor with my the angle. god Makes it this a team is flawless fucking insane 13-3 on a set. ไอ้ A เหี้ย statement made by Talon Esports. Sure, it's a new roster, but a lot of us still don't know exactly what to expect. You take apart the individual players, sure, it looked good, but the offseason, it looked like they still needed a lot of time to gel together. And they say no, it was the งง exact แดกไอ้ perfect เหี้ย time. Meanwhile, Team Secret ทำไงให้ท่าเป้านิ่งๆครับต้องเล่นเซนช้าครับผม and a slow start to the Philippines เข็น squad. จ้าหนาคาราพอล่าสวัสดีครับ How you doing Achilles always DRX and who he'd love to DFM get enough prep. คู่ต่อไป DRX เจอกับ
Talon, Detonation who Gaming แต่ showed ทีมญี่ปุ่น incredible compositions such as that Neon and Yoru, Governor going crazy like this. Lenny even, showing off the Sova now. It's something that Team Secret doesn't expect. It's เป็น something ไปเล็กวันไหนพรุ่งนี้ครับ expected. Yeah, and of course, Talon's now going to be facing the winner of that next match, DRX versus DFM. I'm excited to see how that looks because yeah, Lenny, even Frost, they have some good ideas about how Quack this Shan is Han for Team Secret. Now, when they're going up against another new value, how do they look? How do they come prepared? I still like the sportsmanship though. No bad blood, just some hugs all around. But look at how elated the Talon Esports boys are. And not just that too. I mean, if we get into stats in a second, our desk is going to go crazy. I mean, we thought we were surprised yesterday, but Yeah, cold weather. has had an absolute field day on the stage. His very first time standing on the VCT Pacific stage, bringing the ผมไปเล่น victory โดนมนุษย์เหรอ alongside his new teammates for Talon Esports. เป็นไงคนบอกก่อนเกมว่าทีชนะหมดมีคนเดียวบอกทารันชนะ New Talon Esports too. อันนี้ซีใช่ไหมแปซิฟิกใช่ครับผม This first matchup. แป๊บนึงนะขอลงสตอรี่แบบ Still, I mean, that said, everything's not over yet. We still got one more match to go. Talon Esports, they've got more obstacles if they are to make it. But so far, so good. I mean, consistent performance from Governor, consistent from Lenny, and Chip Boys now in our interview. Pacific kickoff. The second win goes สัมภาษณ์ to Talon. สัมภาษณ์ใครกอเวอร์เนอร์ว่ะ I can see the fans so excited for Talon. And for Governor, you show like crazy shots perfectly showing up. So how do you feel about your first debut? 이제 거버너 선수를 만나보겠는데요. 오늘 좀 에임이 정말 미쳤습니다. 오늘 이 활약에 대해서 데뷔에 대해서 어떻게 생각하는지 물어보겠습니다. I was definitely like nervous because it's my Were in the you? beginning a little bit for the first like 2 rounds maybe, but that same thing with challengers last year. My first like 2 rounds in my first match, I was definitely nervous, but once you're in the server, it's like it just feels natural. And Damn. It got comfortable as I went on. Yeah, you get used to shit Yeah. 네, 처음 2 라운드에서는 좀 긴장했습니다. 작년 챌린지에서 เดี๋ยวไปให้แป๊บนึงขอฟังทีเดียวก่อน 라운드까지는 조금 긴장했지만 갈수록 적응을 했고 เป็นคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกาครับ 그게 Governor. 스무고였던 것 같습니다. So also Talon's revenge to TS was stronger than expected. So what do you think affected today's massive win? 또 오늘 이제 탈론이 반격에 나서면서 예상보다 더 큰 활약을 보여줬는데 이 승리에서 어떤 게 가장 큰 요소가 있었을까요? เกี่ยวนะเซ็กซี่ว่ะ Obviously, there's like some history between Lenny and a secret. I think for this match, like we knew how much it meant to Lenny, especially me. But the match, I really wanted to win this one more than anything, just for my teammate. I know how much it meant to him, so I'm really happy I was able to have such a performance. Yeah, you really did. Yeah. But anything to continue? No. Okay. What the fuck 네, 일단 조금 의문으로 남기도 하지만 ขอแปลเป็นจีนก็เฮียอะไรเปล่ามึงแปลดิ 그리고 더 크게 기여한 것에 대해서 기쁨을 느낀다고 전했는데요. 또 다음 질문으로 이어가 보면은 이제 새로 코치를과 함께 คนเกาหลีนะจะเกาเหลาเซอร์ได้มาเกาหลีกับทีมไทยหลายๆเขาบอกอยู่ไทยมาได้พร้อมลง เซอร์เป็นเกาหลีครับแต่ว่าไม่ได้ลงครับ So what do you think? How was the chemistry with the team? How did it work with the coach? So I've actually worked with Frost in the past. 네. Yeah, I was on a free agent team for about 6 months with him. When I first, worked with him, he was a lot stricter than I'm used to. Like, Damn. Think of it like a football coach. Very, strict. Basically, the first person to probably, call me stupid a lot. And like, but I have a history with him. But overall, when he brought me to Talon, I was. Because of my history with him, I think it meshed already really well. Because in the past, at first, I definitely didn't know how to feel about it. But, even now we argue a lot. But, it's healthy. It's a healthy amount of arguing, and we work well together. Damn. 또 이제 코치님이 되게 엄격하시다고 말했는데 작년에도 이제 코치님과 함께 했지만 เปิดกำลังทีเดี๋ยวเปิดให้มันต้องเปิดตอนลงสตรีมอะ 투닥투닥 거리면서 좀 더 케미 좋은 팀으로 만들어 나갔다고 이야기를 했습니다. 또 2월 지나칠 수 없죠. 팬분들께 선물로 드릴 인형인데요. 여기에서 직접 승리의 데뷔 사인과 함께 팬분들께 던져 보겠습니다. So can you give your sign in the stall? We're gonna throw to the fans. Your sign here. This marker.
Congratulations. Girl sounds like a Thai kid learning English with yeah. Well, he's insane though. Fucking his aim is insane. ตอนนี้ทารันเป็นทีมไทยหรือต่างชาติทีมไทยสิครับ 하고 계신데요. 이 행운의 인형을 갖고 싶으신 팬분들은 손을 번쩍 들고 계시면 그쪽으로 갈 확률이 좀 높겠죠? 그리고 제가 또 พูดตามเขาให้ดูหน่อยจัดไอ้เฮียพูดเกาหลีอ่ะพูดไม่เป็นอ่ะเพิ่งเลิกงานมาดูโตเดสกอร์แบบ2ไม่คิดว่าจะขาดแบบนี้ของจริง ขอแต้มหน่อยครับได้ครับมาเดี๋ยวแปลให้ And your hand will feel you're lucky. Good job. Okay. Thank you so เอฟ much ไปไหน for จัด being here. I hope to see ต you กแล้วดิ Thank you so much. Bye. Spider camera. เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักแต่กูว่าแคตเตอร์ชอบกาเวเนอร์แน่เลยวะเฮียดูเขินๆนะสัตว์ Wow, there are a lot of fans there trying to catch that tactic bunny from Governor, who was incredible. There's so much history When I was a little kid, between these two teams, but it's surprising actually how Team Secret performed here. You know, they have so much history. ก็ไม่ได้พูดเกาหลีได้ไหมพูดได้นิดนึงครับ And they weren't quite playing themselves. มันเป็นคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกากาเวเนอร์เอฟไม่ได้อยู่ในอาจีหรอไม่อยู่แล้ว ทีมต่อไปขึ้นมาแล้วหรอยังครับเดี๋ยวกำลังเซตของขอไอจีด่วนจัดมาหน่อยจัดเมื่อกี้มีคนส่งมาทีเคส่งมาไอจีชื่ออะไรวะกูเปิดทิ้งไว้อยู่ปะนี่กูเปิดได้เยอะน่ารักจัดไปให้งานไว้ตลอดไอ้แค่เรื่องนี้ถามกูได้มีตลอดครับงานถนัดมาพอหวานใจมึงแน่หวานใจกูอยู่ในสตรีมตอนกูหาไม่ใช่ตอนกูหาตอนมีคนส่งมาโอเค Yes, I can see the fans so excited for Talon. And for Governor, you show like crazy shots perfectly showing up. So how do you feel about your first debut? คุณเปิดมาคุณโชว์สแตทที่โหดมากรู้สึกยังไงกับการเล่นบนสนามรอบแรกครับผม 이제 거버너 선수를 만나보겠는데요. 오늘 좀 에임이 정말 미쳤습니다. 오늘 이 활약에 대해서 데뷔에 대해서 어떻게 생각하는지 물어보겠습니다. I was definitely like nervous because it's my like in the beginning a little bit for the first like 2 rounds maybe, but that same thing with challengers last year. My first like 2 rounds in my first match, I was definitely nervous, but once you're in the server, it's like it just feels natural and it got comfortable as I went on. Yeah, you get used to it, right? Yeah. ก็เปิดมาแรกๆผมก็ตื่นเต้นนะผมเปิดมา2ราวแรกตื่นเต้นเหมือนกับปีที่แล้วเลยตอนผมแข่ง Challenger 2ราวแรกตื่นเต้นแต่ว่าตอนคุณอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คุณอยู่ในเกมเนี่ยมันรู้สึกแบบว่ามันกลายเป็นธรรมชาติเลยรู้สึกว่าเหมือนผมทำทุกวันยิ่งเล่นก็ยิ่งรู้สึกง่ายขึ้นยิ่งรู้สึกสบายใจขึ้นก็แค่นั้นเลยครับผมไม่ได้อะไรมาก 라운드에서는 좀 긴장했습니다. 저번 작년 챌린지에서มึงนี่หล่อจริงจัดอันนี้เขาเรียกว่ามีใจอะดิ 조금 긴장했지만 갈수록 적응을 했고 그게 승리로 이끌었던 것 같습니다. So also Talon's revenge to TS was stronger than expected. So what do you think affected today's massive win? 또 오늘 วันนี้คุณมาแก้แค้น TS และคะแนนคือคุณโถมมากกว่าที่คิดไว้ซะด้วยคิดไงกับเกมที่ชนะครับ 이제 탈론이 반격에 나서면서 예상보다 더 큰 활약을 보여줬는데 이 승리에 대해서 어떤 게 가장 큰 요소가 있었을까요? Obviously, there's like some history between Lenny and a secret. I think for this match, like we knew how much it meant to Lenny, especially me. But the match, I really wanted to win this one more than anything. Just for my teammate, I know how much it meant to him, so I'm really happy I was able to have such a performance. Yeah, you really did. Yeah. But คุณก็น่าจะรู้นะครับผมว่าเลนเน่มีประวัติกับทีม TS เนาะมันก็เลยเป็นแมตช์สำคัญสำหรับเลนเน่ซึ่งถ้ามันสำคัญสำหรับเลนเน่มันก็กลายเป็นแมตช์สำคัญสำหรับผมครับผมก็เลยแค่นั้นเลยก็เล่นให้เพื่อนเล่นให้ทีมเมทอยากให้ชนะมีแค่นั้นเลยเชี่ยแม่งพูดอย่างหล่อเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ continue.
기도 하지만 제가 이번에요. 또 다음 질문으로 이어가 보면은 이제 새로 코치와 함께 경기를 진행하게 됐는데 이 코치와 팀과의 케미는 어떤지 또 물어보겠습니다. So we have the new coach Frost in Talon. So what do you think? How was the chemistry with the team? How did it work? คุณตอนนี้คุณก็มีโค้ชใหม่ที่เป็นฟรอสเคมีระหว่างทีมกับฟรอสเป็นไงดีไหม With the coach. So I've actually worked with Frost in the past. Oh, you did? Yeah, I was on a free agent team for about 6 months with him. When I first, worked with him, he was a lot stricter than I'm used to. Think of it like a football coach. Very, strict. Basically, the first person to probably, call me stupid a lot. And but I have a history with him. But overall, when he brought me to Talon, I was. My history with him. And that's already really well because in the past, at first I definitely didn't know how to feel about it, but even now we argue a lot, but it's healthy, Bro said like 20 times in one sentence. We work well together. Oh ไอ้ yeah. เหี้ย 또 이제 코치님. เมื่อกี้เขาถามอะไรนะฟรอสเป็นโค้ชสำหรับทีมคุณใช่ไหมตอนเนี้ยแล้วก็รู้สึกยังไงแบบว่าเคมีระหว่างคุณกับโค้ชเป็นไงมันก็ตอบว่าจริงๆอ่ะผมเคยทำงานกับไอ้ฟรอสมาแล้วปีที่แล้วตอนผมเป็นฟรีเอเจนต์ทำงานกับฟรอสมาได้6 เดือนและตอนนั้นฟรอสคือดุและเข้มกว่านี้เยอะมากเป็นคนแรกที่ด่าผมว่าโง่ตอนผมเล่นแล้วตอนฟรอสมานี่มาอยู่ทารอนเขาก็อยากให้ผมลองมาเล่นเพราะเราเคยมีเคมีด้วยกันเคยรู้จักมาก่อนแล้วซึ่งตอนมาเล่นก็มันก็ไปได้ดีได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ทะเลาะไม่ใช่ว่าเราไม่ถกเถียงกันแต่เราตอนถกเถียงกันก็มันเป็นการถกเถียงที่ดีเหมือนแลกเปลี่ยนความรู้อะไรอย่างนี้ก็ทุกอย่างก็ถือว่าดีครับผม ดูพี่ทีมไทยด้วยนะได้ 작년에도 이제มีเหล็ก 코치님과 ปะวะ 게 선물 전지 불사인 โอเคไม่มีละ 스마트 ดูไทยดิเอาเป็นมาสเตอร์ทำไงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายให้ Boy is still a coach for or is it only Frost now? It's Frost the head coach and Boy is ยังไง what do you say analyst yeah นี่ก็ ก็มีแมวไม่ใช่แววก็มีของแล้วตอนเนี้ย ฝาก เขายาวจังวะซ้ำ น่าจะแบบว่าเฮ้ย อ่ะ มีอะไรให้เฝ้ารอว่าแบบเฮ้ยนัดหน้าจะเป็นยังไงนะแล้วโอกาสเนี่ยนะถึงเราจะไม่รู้ เวลาแข่งที่มันโชว์ในเกมต้องบวกลบเวลาไทยกี่ชั่วโมงครับครึ่งไงครับคิว ใช่ ในเว็บหรอหรือว่าไงครับ เอสถิติมาคุยกัน ปีเตอร์มันหลอกเกินไอ้จัดได้ไงวะมึงเล่นเพื่อนอะไรจัดไหนบอกคนดูดิโอ้โห ครูสกันเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนดูพี่ทีมสามนะ น้องทีมสบายดีไหม สบายดีครับผม โอเคถามคำถามแรกก่อนเบสิกเลยคราวนี้เป็น Pacific Kick Off ค่ะ กลับมาได้แก้มือ Secret เปิดสนามเปิดนัดแรกของปีเรารู้สึกไงบ้างที่เราเอาชนะ Secret ได้ในครั้งนี้ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่ไม่ต้องผิดหวังเหมือนครั้งที่แล้วครับผมทุกคนเล่นกันได้ดีมากเหมือนไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยเพื่อนแบกกระจายครับ ก็มีอยู่ ก็ชนหมัดแล้วก็ดีแล้วครับผมชอบ เราทำหน้าที่ของเราได้ของเราแล้ว ช็อตคัทก็มีอยู่ อืม อ่ะอันนี้ถามฝากคุณผู้ชมนะคะ การสื่อสารภายในทีมเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมอย่างที่หลายคนเนี่ยเขาเป็นห่วงกัน ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเหมือนก็มีแค่น้องเก่งคนเดียวที่ยังไม่ชินกับภาษาอังกฤษแต่ก็ ค่ะ พออยู่เรื่อยๆน้องเก่งก็เอาจริงๆตอนนี้ก็แทบจะเข้าใจ 100% แล้วครับผม อืม แบบว่าเข้าใจหมดแล้วแต่แบบแค่พูดไม่ได้แล้วก็แบบบางทีพูด น่าติดไทย แบบคิดคำพูดไม่ออกประมาณเนี้ยครับแต่ก็ไม่ได้เอฟเฟกต์มากเพราะน้องเล่นตัวแยกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์ความพร้อมแล้วกันของไลน์อัพนี้คิดว่าตอนนี้ในคิกออฟเรามั่นใจแค่ไหนแล้วเราคิดว่าเราพร้อมที่จะแบบว่าเป็น1 ใน 2 ทีมที่ไปมาดริดได้ไหม ก็ถ้าจากฟอร์มวันนี้ก็ได้ครับผมแบบว่า แดม ทุกคนเล่นกันได้แบบว่าดีมากครับ แล้วก็ดีกว่าในซ้อมด้วยครับผมก็ชอบ energy นี้แล้วก็ชอบแบบว่าวิธีการเล่นแล้วก็ความมั่นใจแบบนี้ครับผมก็ยังไงก็น่าจะทำได้ครับ ครับ ผมแล้วสำหรับตัวฝั่งของเลนเน่นะครับที่ในปีนี้เองเขาได้ขึ้นมาเป็นในตำแหน่งของ IGL ด้วยเพราะว่าในปีก่อนเองเนี่ย
พี่ทีมเองก็เหมือนกับว่าได้เป็น IGL ด้วย ค่ะ ในบางช่วงอะไรแบบนี้นะครับการที่ได้เลนเน่เข้ามาเป็น IGL เนี่ยมีส่งผลอะไรกับทีมบ้างไหม ก็เหมือนก็ลดแบบว่าความโหลดของงานของแบบช่วงของการคิดของตัวเองลงไปเยอะใช่ป่ะครับแล้วก็ของคนอื่นในทีมแบบว่าอย่างเช่นแบงก์กับกอล์ฟเนอร์ก็ไม่ต้องคิดเยอะมากแค่แบบว่าให้มีคนช่วยสั่งแผนแล้วก็ช่วยกันแบบอ่านเกมราวหลังๆแค่นั้นพอครับแล้วก็แบบว่าเหมือนมันโหลดความคิดของแบบโหลดการคิดของคนอื่นน้อยลงเพื่อให้แบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ของคนอื่นๆเด่นขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้อยากถามเกี่ยวกับโค้ชฟรอสหน่อยค่ะว่าเป็นไงบ้างสไตล์ของโค้ชฟรอสที่เข้ามากับไลน์อัพนี้ของทารอนอยากให้แบบเล่าให้ทุกคนได้รับรู้หน่อย ก็โดนด่าทุกวันครับผมด่ากันทุกวันแล้วก็ตะโกนยืนด่ากันทุกวันจนชินแล้วฮะทุกคนก็ ไม่ใช่ดุมาก ครับแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับผมไม่มีอะไรด่าเราแล้วเจ็บแล้วครับผมไม่ถึงขนาดนะครับผมแต่เขาก็ค่อนข้างดุแล้วก็แต่ไม่ค่อยมีเหมือนกับเป็นแค่เรื่องงานนะครับแบบก็แค่แยกงานกับพอเป็นเรื่องส่วนตัวก็เป็นคนแฮปปี้ตลกเฮฮาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าพอเรื่องงานก็ด่าไม่หยุดประมาณนั้น พูดเหมือนข้อมูลตรงกันเมื่อกี้โกเนอร์สัมภาษณ์บนสเตจบอกว่าโดนฟอสด่าทุกวันโอเค valid อันนี้ตรงกันอ่ะแล้วอันนี้ถามอีกสั้นๆว่าตอนนี้คาดหวังที่อยากจะวัดฝีมือกับทีมไหนมากที่สุดในคิกออฟนี้ก็คงเป็นใครเป็นไม่ได้นอกจาก DIX แล้วนะครับเพราะว่ายังไงเดาไว้ก็น่าจะต้องเจอกันครับผมโอเคครับวันสุดท้ายนี้แล้วทีมอยากฝากอะไรถึงแฟนๆครับในปีเกี่ยวกับทารอนทั้งปีนี้เลยครับมาเราเปิดสนามแล้วฝาก ก็ แฟน อยากฝากทุกคนนะครับผมฝากติดตามน้องๆในทีมทั้งน้องหมีน้องเก่งแล้วก็เลนเน่แบร์หรือกอเวเนอร์นะครับผมทุกคนก็ตั้งใจ ตารางนักแข่งให้กี่คน4 คนครับ หนักหน่วงเลยอย่างจริงๆนะครับผมแบบเครียดกันมากแล้วก็อยากทำให้ดีที่สุดครับเพื่อ represent ประเทศของเรานะครับผมก็คอยให้กำลังใจพวกเราต่อไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้โชคดีในการแข่งขันนัดหน้านะครับไม่รู้จะได้เจอทีมไหนนะแต่ก็ขอให้ทำเต็มที่และทำได้ดีที่สุดนะครับขอบคุณน้องทีมมากครับ ขอบคุณค่ะ เรื่องมาครับ ครับ ปั้นหมอกปั้นปีนี้ไม่ลง ตบมือก่อน นั่นแหละก็รู้สึกว่าอย่างแรกเลยข้อมูลตรงกันกับโกเนอร์บอกว่าดุมากสตริกมากก็เป็น ไอ้ตาแปลไทยเป็นไทยหน่อยฟังไม่ออก กูเหลือเชื่อมึงวะ เป็นการทำงานแหละเพื่อโค้ชมีหลายประเภทแบบประเภทดุประเภทโอประเภทอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอยู่ที่ personality ของคนด้วย กูชอบโค้ดดุนะเว้ย ทำแบบไหนแล้วเวิร์กกับทีมถือว่าดี ใช่แล้วแต่เมื่อกี้ชอบคำถามนะเกี่ยวกับเลนเน่เข้ามาเพราะว่าเอาจริงก็ตรงจุดเลยเพราะว่าเราอยากจะรู้เรื่องของการทำงานของพี่ทีมด้วยแล้วก็เขาก็เหมือนอ้างอิงถึงทั้งโกเวอร์เนอร์แล้วก็แบรนด์ด้วย แต่การว่าสิ่งที่พี่ทีมบอกมานะการที่ได้เลนเน่เข้ามาเป็น IGL ก็ถือว่าเป็นการลดโหลดของเอาจริงที่เขาพูดชื่อมาเขาถือแบบแทบจะทุกคนแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้บีแพ้อยู่สายไหนครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามาสเตอร์ไปยังไงใช่ไหมแล้วก็กั้นเน็ตไม่อยู่แล้วครับกั้นเน็ตไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูอันนี้สำหรับบลีชใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้บลีชแพ้คือตกรอบเลยครับผมก็คือจบซีซั่นยันมาสเตอร์เลยคือจะไม่เห็นบลีชเดือนครึ่งถ้าพรุ่งนี้แพ้ Wait serve is on bench ใช่ก็คืออดไปมาดริดถ้าพรุ่งนี้แพ้แต่ถ้าพรุ่งนี้ชนะก็อยู่ดีไซเดอร์ต้องชนะดีไซเดอร์อีกทีเพื่อไปอยู่ท็อป4เพื่อไปอยู่ท็อป4ตัวนี้เหมือนกันกับทารอนวันนี้ชนะใช่ไหมวันที่20เจอสักทีมDIX ไม่ก็ Destination Gaming ถ้าชนะก็เด้งไปนี่เลย Pay Off 20ไม่บิดแต่พรุ่งนี้บิดพรุ่งนี้มีเรียนยาวแต่ว่าแชทมันมี2แบบนะเว้ยอันนี้ให้ดูนะคือมันมีสายบนกับสายล่างใช่ไหมครับถ้าเราอยู่สายบนน่ะเราชนะหมดเลยอ่ะแบบว่าเราอยู่ตรงเนี้ยสายบนเราควอลิฟายตรงเนี้ยเราจะกระโดดไปที่เพย์ออฟเลยนะครับผมโอเคปะแต่ถ้าเราอยู่สายล่างแล้วเราชนะ
เราต้องไม่คัดอีกทีนะ ก็คือมันจะมี1ทีม2ทีม3ทีมที่อยู่สายล่างใช่ไหมมันจะไปตกที่ play in ก่อน และ play in 3ทีมเนี้ยจะเจอกันเองเพื่อคัดเหลือทีมเดียวเพื่อไปใส่ใน play off เว้ยงงไหมคือถ้าได้ก็อยู่สายบนอะดีที่สุดไม่เหนื่อยแพคคัดเป็นมาดริด2ทีมครับผมนี่ของเทมกว่าถ้าแพ้อีกเยออกเหรอต้องรอดูอะสรุปมะม่วงบิดไอ้เหี้ยเมื่อคืนอะบิดไม่ไหวว่ะแซมงงไหมงงที่อธิบายไหมตารางมันเป็นหนีคิดว่ามามืดได้ไปไหมตอบยากเลยตอนนี้คือมันเปิดซีซั่นทุกคนเปลี่ยนลอตเตอร์ทุกคนเปลี่ยนทีมอะความทำประมาณนี้มีโอกาสชนะดีไอสูงไหมเนี่ยดูก่อนว่าดีไอกับเดโทเนชั่นเกมมิ่งเป็นยังไงต้องดู2คนนี้กันเลยว่าจะเป็นยังไงโหไอ้เหี้ยมึงดูดิ8วิน1ลูท0วิน9ลูทอะปีที่แล้วอะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเหี้ยแม่ถ้าเรามีสิทธิ์ไปเพย์ออฟหวังว่าได้ไปเพย์ออฟเลยไม่ต้องไปเพย์อินด้วยแล้วหน้าของจีตอนนี้มีใครน่ากลัวบ้างไม่มีเลย How is this fair เนอะเจ๊จุกก็ว่างันเองนะฮะแหละดูแต้มหนึ่งไม่ให้เท่าไหร่อ่ะโอ้โหดูดิ1-9อ่ะถ้าดีเอฟชนะคือคูณ9อ่ะโอ้มีแต่ตัวตึงสแต็กบัตมาโก้49แฟนแบ็กเย็ดแม่ตัวตึงทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยบีเอฟชนะตอนไหนปลุกลงกูด้วยนะจัดแต่ก็ประมาณเนี้ยนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรวะทีมใหม่เมดนี้แข่งวันไหนครับอันนี้กว่าแปลกๆอะไรเฮียนั่นคือทางส่วนเซนตินอลมีคนถามเซนตินอลใช่ปะแล้วกูแจกแต้มผีพนันยังวะคอมพลีทพิดิกเอากูแจกส่วนเซนพี่ดูมาริซี่ไหมไอ้เหี้ยมาริซี่ไมจีบรออเมริกาเซนตอนนี้อยู่สายล่างไอ้เหี้ยฮันเดตีก็แพ้เหรอไอ้ขวยถ้าเซนแพ้วันที่20ก็ตกจบเหมือนกันแค่นั้นเลยไม่มีอะไรละMaji is not a bad word bro Maji is my guy bro I'm curious มาใครส่งลิงก์อะไรมาถึงเวลาดูแล้วเลเวียสลาวน่าสนใจแต่นับควยเนี่ยโอ้โหพ่อมึงเครื่องลงทุนจัดปัสกรทารอนเกมล่าสุดให้ดูหน่อยอะวันนี้ใครล่าในเยอะกับวันเนอร์โคตรเวอร์ไอ้แรมมึงดูดิคนเดียวกดไปเกือบ50ตัวอ๋อสวัสดีครับเฮียเดี๋ยวไปยิงโง่ๆไม่ต้องไลน์อัพคุยอะไรอย่างเงี้ยนี่เอาเนอร์โซอินเซนดูไอจีดิตัดเล็บเมื่อเช้าไหนมิงนินเดไปท้องกระดาษเขียนหน้าเมนได้เลยได้เหมือนกันคนอยู่ทารอนให้อ่ะโดยเฉพาะเจแจ๊ดแน่นอนครับเจแจ๊ดโนน1
บีน่ารักจัง A little bit of a different look here from Leviathan. Exactly. Split out the site, control the front. They have a pit to work with for the pulse plant in Leviathan. Showstopper. Oi! Space and somehow it lands right at the feet of Cryonosina inside U-Haul. That's sad, There's that bro. pit coming up. The plant will be safe at a default spot thanks to Wingman. Lucio, Bang, and EU have to work together now. Only one creeping in. It's EU within that pit, trying to find a timing, but gets greeted by Mazzino with the backstab. Up torch showers. Nice spray from Bustio, though, and that's the killer down. Aspaz has fallen. And they try to find some space inside. Dizzy being thrown out from Tex as well. Mazzino again. Another เฮียเลฟแม่งเล่นดีว่ะ be difficult for Bang alone now. Shorty in the แต่อย่างน้อยก็2-1ว่าไม่เหมือนเต็นนะ2-0นะใช่ฟรอสไอ้คูมันเดอะตีบอลนะครับผมชอบJJazสมัยเอฟเอสโอ้โหสมัย2 ปีที่แล้ว คนเรามันก็ต้องพัฒนาวะ Are they on attack or are they on defense? You have to wonder. Aspas just right out of the gate pressing W, goes onto the side, 100 Thieves to find 2. ที่โอ้อสุนาแม่งเป้าตัดเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย It works out. But look at this. This is all a ruse. Still 2 players from the, should I say, the spike alone from the okay. Are moving towards the B site for the plant, while the other ones create a diversion, get these pick, even it up, and get a pulse plant opportunity in the B site. Bring around the Rosie, and yeah, Lev is left wondering which way they have to go. Now back towards B. Gonna find a quick harm. Oh, Cryo. But we hide around. เราคนไม่ทันแล้วนะสุนา Mazzino stays alive for a bit. But look at the positioning from the others. Now the bubble comes out. Aspas made it through. แหวนคัดว่ะแปสว่ะ For the sheriff could still be very scary. Wait a minute. Tapping on the spike. The map's been I wanna see it, bro. No cap. The 2 players as Cryo and Osnar working together within the tin. Aspas looking to reposition. They know now. There's no tap for the spike, but at least there's that kill. One more to go here for Aspas. Oh! What the fuck? Does that count? Does that count for a free computer? This 100 Thieves wall going. This guy's insane, bro. Quite interesting. Well, Alt is Yo, Aspas. Okay, Aspas is insane. เหมือนเดิมนะเฮียเนี้ย No cap. เดี๋ยวให้กูดูทั้งเกมตอนนี้ไม่น่าไหวนะ What the fuck ไอ้เหี้ยเหี้ยเผาส่งโขยไม่รู้มีเยอะป้าที่ย้ายจาก EMA มาเล่น APEC น้อยครับ EMA รักพี่จะไม่ได้อยู่ทีมไหนแต่รักที่สุดคือเซอร์เซียทั้งตอนนั้นแอบมีพี่จะอยู่เซอร์เซียไม่ไหวนะไม่เปลี่ยนโพลเหรอครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับแบลืมเปิดตัวแล้วไม่ต้องดูเปิดตัวพวกเหี้ยนี่มันกระโปงอะไอ้สันดูทันแล้วพอก่อนเกิดเรื่องอะไรวะเกิดเรื่องอะไรวะกูกอได้ไหมมาต่อยกันไหมกูถามแค่นี้แหละไม่ต่อยกันไม่ดูอะมันไม่ต่อยเหรออยากเห็นคลิปต่อยอะอยากได้คลิปต่อยมีว่าเอาคลิปต่อยมันไม่ดูคนต่อยกันอยากดูคนต่อยกันมันไม่สนเนื้อหาแค่อยากดูคนต่อยหัวแล้วโนบหรือแจ็คแป๊บโฮครับเฮ้ยเอาต่อยเลยไปครับจังหวะนี้ตึงนึงมาแล้วครับจังหวะนี้มวยหนึ่งไปครับเงี้ยขี้อะไรเนี่ยต่อยคุยเองเหรอวะไม่โดนกูเคยยังเปิด4 วันโดนต่อยเลยเฮ้ยยังไม่โดนเลย
แจ็คแป๊บโฮ vs เมลายรัชดาจบที่ขึ้นโรงพักเมลายพังรถแจ็คแป๊บโฮอย่าครับพี่อย่าครับพี่ฟังผมก่อนพี่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งโตกันแล้วครับพี่อย่าครับอย่าเอาใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับมึงไม่ต่อยต่อวะแค่นี้เหรอต่อยเลยต่อยเลยเอาดิแค่นั้นเหรอวะโอ้ยเฮียไหนๆก็โอ้นึกว่าจะแบบมีตรงไม่ต่อยหนักกว่านี้สัตว์เด้ต่อยแค่นี้จะใช้แก๊งน้ำไม่อาบป่ะเอากูอาบน้ำตลอดเอ้ยไม่เปิดคลิปไอจีนะเปิดแค่ TikTok กับ YouTube ครับเฮ้ยขนาดเรียกหมายังไม่กลับมาเลยมึงเวลามึงเรียกใครไปแล้วเลยจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจอสีบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้าโอ้ยโคตรแรงเลยล่ะเฮ้ยจะชอบใครส่วนใหญ่จะชอบสแต็กครับผมถึงทีเอสจะแพ้ท่าแล้วแบบไม่มีฟอร์มแต่ถ้าทีเอสเจอทีมเราเด็กเซนก็น่าจะโดนตบเป็นขี้โอ้โหทีไงถ้ามึงกะให้เซนกูไม่เกิดเลยใช่ไหมWhat the fuck What โอเคเซิร์ฟไปไหนเซิร์ฟพักเซิร์ฟอยู่สำรองครับผมยังไม่เริ่ม4 ข้อดีของอันนี้เคยดูแล้วแข่งกันแดกใครแดกหมดก่อนชนะใครแดกหมดทีหลังโดนลงโทษWhat the fuck What ไม่ใช่ถนนเหรอถนนเหี้ยอะไรจัดเอาขอโทษกูโดนลงโทษแล้วเหรอถนนไม่ทางไหนถนนทางโน้นมึงไม่เห็นจริงๆเหรอเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าทางนู้นเหรอเอานึกว่าทางนี้เป็นประตูหน้าบ้านประตูเหี้ยอะไรไม่ใช่วันนี้ถ่ายนี่ภัตตาคารเฟ่บ้าวะเหี้ยโอเคอย่ามองตากันนานนะฮะแล้วว่าจะโดนลักหลับนอนบนเตียงเหลือเพียงจ้าวันนี้สิค้ามันนอนบนตักไฟห้องสว่างไปไหนว่าไม่ปิดนะเขานอนไม่ค่อยจะหลับที่นี่ไม่มีพี่ปอบแล้วครับแต่หนูจะโดนพี่กินตับคิดว่าที่น่ารักจัดแป๊บนึงเปิดแฮงก่อนDRX DFM DRX vs DFM DRX DFM แป๊บนึงนะเปิดแฮงก่อนอะเปิดแฮงแล้วแชทอย่าลืมแฮงด้วยนะ YouTube ด้วยเดี๋ยวเปิดโพลให้โพลไหนดูซิ DRX vs DFM DRX DFM ไปครับเปิดโพลแล้วเปิดให้แฮงก็ยกก้นขึ้นมาไอโยกระดากระดีกระดากระดาโอ I've been married a long time ago What do you come from what year to go What do you come from Bacolado What the fuck Oh my god bro That's fuck broอันนี้ถ้ากล้าโทรหาแฟนใหม่จะให้ตังค์1,000ครับแฟนใหม่แฟนเก่า500ได้ไหมแฟนใหม่แฟนเก่าแล้วกันแฟนเก่ามันซ้ำคนอื่นแฟนใหม่20ก็ได้คนคุย5 บาทได้ไหมอะไรก็ได้ขอให้ได้โทรหาแฟนเก่าเฮ้ย5 บาทก็ได้ไม่ได้โทรหน่อยใครรับไม่รู้เปิดว่า IPS O W R A U T โอเคครับพี่แบงค์ก็ได้ BANK เจอกันเฮ้ยโคตรขยี้เลยสัตว์โอเค
อุ้ยเฮียผมได้ไหมโอ้โหไอ้สัตว์ DIX all the way bro what the fuck เป้า10 แผ่นที่เกมไม่ใหญ่ที่สุดในโลกเฮียใน4 นาทีเนี่ยเฮ้ยอะไรคือมันมีวาโลเหรอกูต้องนั่งดู4 นาทีเลยปะเนี่ยเหมือนที่ตัวทำประกันเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเนี่ยยาวเกินโอ้นี่เหมือนข้าวต้มเลยสัตว์เย็ดแม่Holy fuck โอ้เฮียทำไงวะโอ้ my god Oh, you got the best person covering you. What the fuck Yeah, aim lock, bro. RPG เมื่อกี้กูโยกหลบตาไปเฮียเอ้ยกูเหลือเชื่อว่ะร้านไม่จัดเพิ่งใหม่อีกรอบไม่นะวันนี้ไหวชิววันนี้รีบจบปะแค่โคตรเบื่อเมื่อไหร่พี่จัดจะลงเป็นตัวจริงให้ทันรันครับ So like Edward pass I have the question bro like hey yo EDP เท่าเดิมแต่เปลี่ยน EDP ต่างกันไหมไม่ขนาดนั้นครับไม่ต่าง Can he say it that's the question bro like Can he say it bro Don't be scared. I just want to play a game with you. What the fuck? What? No. No. What the? Okay, I'm out. What?
เย้ต้องทำตอนนอนไอ้เหี้ยกูว่าการหลอกเด็กเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยไหมการทำอะไรกับเด็กแบบเนี้ยการทำอะไรกับเด็กแบบเนี้ยเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆเลยเว้ยกูกลัวแม่งแบบโตเป็นไม่คนปกติเอ้าเหี้ยกูเผลอปิดเหรอไปจำมีโอกาสให้แบบนี้ไหมอ่ะเย็ดแม่ไอ้นี่หล่อจัดเสร็จมาเช้านี่ดูไปแล้วนี่ดูไปแล้วเฮ้ย what the fuck bro okay oh god damn bro one day bro damnอะไรก็ตามที่ไม่ใช่อ่านหนังสือผมทำหมดเลยครับถึงแม้ว่าวันรุ่งขึ้นผมต้องมีสอบเพื่อลุ้นตำแหน่งที่ไฟนอลแต่ผมไม่อ่านแล้วแต่ผมทำสิ่งที่ผมมีความสุขและผมแฮปปี้ครับมันน่าจะเป็นสภาพจิตใจไม่กูเมื่อวานไงสัตว์ยึดแม่นั่งวอตปาร์ตี้กูมีสอบกูนั่งวอตปาร์ตี้ไอ้เหี้ยสุดจริงๆเลยอันนี้เคยดูแล้วปะโอ้อ๋อเดี๋ยวยังไรนับคนเดิมอยู่ไหมยังไรนับคนเดิมครับผมไรนับเดิมเลยซูเปอร์ชายwait a minute why I make you mine I wanna tell you โง่มึงอะสิโง่ไอ้แซมคือแบบมากคือมันเป็น DI Academy อ่ะเอามาปีที่แล้วอ่ะมันเอาใครออกมันเอา RB ออกวะRB เอาออกไปแล้วก็เอา Academy ขึ้นมาอ๋อone more yes sir okay broอ๋อกูปิงแมปอยู่80ตัว80โอเคบัมnice shot bro W bro Porsche let's go bro normal day in Wallowบทเป็ดสวนไปไหนเนี่ยเฮ้ย what the fuck actually normal day in Wallow bro ออสการ์มีอะไรอยากปรึกษาพี่นะเอาเลยให้มันครบ10 นาทีเลยแบบเหมือนผมได้นอนนอกบ้านครับผมได้นอนนอกบ้านผมต้องทำอะไรครับนอนนอกบ้านต้องทำยังไงเอาอะไรมาไหมครับนอกบ้านกางเต็นท์ไหมเนาะกางเต็นท์นอนนอกบ้านครับมันจะมีอะไรไหมครับแล้วคือเรากลัวใช่ไหมครับยากันยุงจุดไล่ยุงนะครับแล้วก็ยาไล่แมลงสาบเผื่อมันเข้าหูเรานะแล้วก็เต็นท์พยายามปิดให้มิดชิดนะมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับมันไม่มีอะไรครับน้องกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับถ้าน้องกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นน้องให้คนทั้งหมู่บ้านไปอยู่ในเต็นท์น้องเลยนะทำได้ไหมครับนะทำได้ใช่ไหมเอาคนทั้งหมู่บ้านยัดไปอยู่ในเต็นท์น้องนะทำนี้น้องก็จะไม่กลัวผีคนเดียวละเพราะว่าน้องก็จะกลัวผีกับคนทั้งหมู่บ้านเลยนะไม่ได้อ่อนเลยนะ
ครับ อันนี้เราคนที่ไหนเนี่ย เราคนใต้ใช่ไหม คนใต้ ตอนนี้อยู่ชุมพรครับ ใต้ตอนนี้ชุมพรนะ เราร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงไม่ค่อยได้ครับ ร้องได้อยู่ครับ เอาตกลงได้นะแน่มีของดีก็ต้องโชว์สิ เฮียอะไรเนี่ย อยากร้องเพลงอะไร พี่รู้จักเพลงนี้ไหมครับ เพลงอะไรครับ เพลงอะไรวะ น้ำลายครับ เพลงน้ำลาย ของซิลลี่ฟูใช่ไหม ครับ ถ้าน้องร้องได้ จัดมาเลยครับ น้ำลายเบอร์ปล่อยที่โตลองเจยที่เตยมองเด็กมองที่กันเนนฟังเสียงหัวใจพี่แต่หากยืนยันเพื่อไปพี่รั้งไม่ได้ทำไมอ้อนหน่อยต้องแกล้งเป็นทอยจ่าตีพี่ได้พูดตรงๆไม่ได้โคงแบบมาให้คือทางก็โคงแต่มาโคงอยากช้าไม่งาโมกับเธออยากอังทำไมที่คงขาบ้านเลยอยากอัง จบแล้วเหรอน้อง อะไรครับพี่ พี่ขำแชทมันพิมพ์ปั่นพี่น้องจบแล้วเหรอน้องพี่กำลังฟังเพลินๆเลยอ่ะกำลังฟังเพลินๆเลยอ่ะอันนี้คือเพลงน้ำลายซิลลี่ฟูของน้องใช่ไหม ครับ อันนี้น้ำลายซิลลี่ฟูของน้องนะเนาะ พอผมเห็นพี่ผมแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยครับ โอ้พี่ขอบคุณอีกครั้งนะขอบคุณอีกครั้งนะสรุปเอาผู้ใหญ่บ้านไปเข้าในเต็นท์ด้วยไหมถ้าคนทั้งหมู่บ้านแล้วอ่ะเอาผู้ใหญ่บ้านไปในเต็นท์ด้วยไหมครับเอาผู้ใหญ่บ้านไปด้วยนะโอเคจะได้ครบเนาะเฮียกูไปประกวดไอ้เฮียรายการเขาเฮียนะกูไปปั่นอย่างนั้นได้ป่าวะเฮียกูไปปั่นอย่างนั้นได้ปะรายการอะไรอะ The Ghost Radio กูอยากเข้าไปปั่นหน่อยอ่ะ มันเป็นเทคนิคการสโมกแนวใหม่ เชี่ยนี่อีกแล้ว เขาเรียกกันภาษาอังกฤษ อ๋อไม่ใช่ 1.5 way smoke 1.5 way smoke หลักการของการสโมก 1.5 ไอ้เหี้ย fucking ไหนโคโต้มีแชทไหมทำไมเขาเล่นดีแพร์1,600กันเยอะจังพี่มันสมูทสุดอะสมูทครับผมสมูทกว่า800เยอะไอ้เหี้ยไอ้ขวยเอ้ยแล้ว EDPI คืออะไรเอ้ยเหี้ยเนี่ย EDPI คือเอาเซนส์เราคุณ DPI ครับ มึงส่งอะไรมาเนี่ยลุยกันโอ้โหมันเอาอีกแล้วมึงมาเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะใครเนี่ยลุยนรกมา GB ของจริงปะเนี่ย ไม่ใช่กูนั่นโดนเขาแดงจับอีกเคยกิน โดนคิงถึงเจอขั้นตัดเยอะ เฮ้ยเยือน เฮ้ยทำยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะ มาดูดิโอ้อะไร มันทำในไฟเอ็มเหรอ มันทำดิได้กูจะเอาลูกมึงตอนนัวมาเลยนะถ้ามึงยังทำอย่างนี้ไหวครับผมก็ไปหาเล่นมึงเอาใครมาอีกเนี่ยโอ้โหมันใคร อันนี้คืออะไรมันทำในไฟเอ็มเหรอถ้าเราเป็นยังไงไปเล่นแรงมาก2-0 easy เลย เขาจะจับกูยิงเนี่ยเขาอยู่กี่คนหรอหนักเพื่ออะไร คิงเป็นแอดมันอ๋อแล้วมันเอาอะไรขึ้นจอก็ได้เหรอ เขาอยู่แล้วแต่นะได้กูเอาลูกมึงเอาออกมาเลยนะกูไม่เคยทำอย่างนี้นะเพื่อนกันทำอย่างเงี้ยอ๋อเพื่อนได้ถ้ามึงจะทำอย่างนี้นะกูไม่เคยทำกับมึงกูไม่ได้ทำถ้ามึงทำตัดเพื่อนกันเลยนะกูไม่เคยแบบทำกับมึงอย่างนี้เลยนะทำให้อาบายทำน่ะเพื่อนเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงเอาใครมาให้กูดูเนี่ยแล้วกูอยู่กับสาวเนี่ยแล้วหมอก็ยังอยู่ดูกูอยู่เอาใครมานั่งหนาวะ มันได้เหรอวะยังคนเกรียนอ่ะยินแค่ทำไมเมื่อไหร่มึงจะเริ่มเมื่อไหร่อาซาด15 นาทีแล้วเมื่อไหร่ นี่คือสกิบิดี้ทอยเลอร์สโมกถ้าคุณสโมกควายแบบนี้คุณจะโดน โอ้ เพื่อน โห รุ่น เยี่ยมปวดหูไอ้สัตว์ hell no bro คูลาว bro โอ้ damn โอ้ damn
อ้ไม่อยากเล่นวาโลเลยวะเฮียนี่สาวมึงไหมเหรอไม่ใช่สาวกูอ๋อนี่สาวมึงไหมมึงไม่ใช่สาวกูมาจากไหนวะโอ้โนเกียไอ้เหี้ยWhat the fuck What เฮ้ยอะไรอะโอเคดีแว800 1,600แต่เลือก1,600สมมุติว่าคิดว่าจอห์นโอเซ่ล่าพรามที่สุดคือช่วงนี้เลยบ้างช่วงนี้เลยพี่ตาลคนดูเวทีระดับโลกอะกูรู้แค่นี้เลยพี่ตาลคม ตอนนี้9แล้วนะตอนนี้9แล้วอีก3 นาทีเพื่อนกูเฮ้ยแล้ววะโอ้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไหมเนี่ยเป็นดิไม่เห็นช็อตแบบนี้ไม่เห็น What โอ้ยเหี้ยแบบนี้ไม่เห็นไอ้เหี้ยว่าแล้วเหี้ยอะไรวะ พี่กูสุดยอดจริง ไอ้มึงบ้าเปล่า มันอาบจริงหรือเปล่าวะ ตกใจเลย เฮ้ย หล่อ กูไม่กอกลับกูไม่อยากดูใหม่ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันไอเรื่องอะไรนี่วะโฮมแลนเดอร์มันอยู่ในนี่เหรอวะมันอยู่ในวอร์โซนเหรอ What the fuck คนแหลบไปที่อะไรเนี่ย The Boys and Warzone Bro what the fuck is this collab แข่งยังครับรออยู่ครับเนี่ยยังไม่ได้นี่เลยเคอรี่วะCurry bro ไม่เคยได้ดูว่าชู3 แต้มเนี่ยคือที่ชนะโคตรตึงเลย What the fuck What is this วะ In Warzone Are you fucking kidding? You're a cheating ass bitch. You're cheating like a motherfucker. นี่อะไรเนี่ยนาคาเดวี่ว่าไงนาคาเดวี่ดูไม่จบอะเฮียแต่มันเวอร์นะมันกระโดดข้าม2 คนเหรอเฮียโอ้ยไอ้เหี้ย What the fuck 12-6เลยเฮียอะไรไม่เริ่มเลยสัตว์20 นาทีแหละจะดูคิวออซี่บ้างยังดูแล้วครับผมเอ็ดเวอร์จัดเลยเฮียไอ้เหี้ยตอนท้ายเป็นนางข้ามแชกอันนั้นก็ดูแล้วแต่มันเวอร์นะอุ้ยสวย Oh my god bro Fuck that is nice Holy shit that was clean ซื้อดิไม่มีตังค์อะดิ
ออกซี่ป่ะเนี่ยคิวออกซี่อันนี้ดูแล้วเมื่อวานละ He's him. Nah, Oxy is him. I can't lie. He is him, bro. 안녕하세요. 안녕하세요. Not on land, bro. Not on land. You guys are freaking out on land. What the fuck is he doing? What? Oh! There it is, สวัสดีครับ ตอนแข่งเราเอาวันนี้ไอ้ซอมอ่ะ God damn bro who's this kid he's fucking insane What a round. he's fucking insane That's actually funny. Watch. He's gonna say something funny. But you got two, including that He's gonna say 4K something funny. on Lotus. That is an outstanding introduction to VCT. Tell us what's going through your head right now. I don't think much. I don't know. Bro, he's a kid. He's legit just a kid. What is it like for you? I mean, it feels like it was just yesterday. You're just fragging that all out, of a bro. sudden Kids out. Twitch. So much different. I play my matches like I play ranked, so that's why you see these clips. Yo, W mentality, huh? Now that the match is over and done with, what do you think are the biggest takeaways? Just keep swinging. just keep swinging what the fuck It seems to be working for you, and hopefully you can Yo, keep he's this got performance me going dead, on because dude. your next opponent is definitely a tough one, an NRG. We saw them play earlier today, and they definitely looked great with all the recent additions to their roster as well. What are your thoughts on them? Yeah, I mean, Demon One called me the worst duelist in franchising, so we'll see. Oh yeah, that's true. oh shit wait we gotta see That's- this shit bro what the fuck Actually, but Demon One, I'm not gonna lie, he is him though. Unfortunately, NRG is gonna mop the floor with C9. But, hey, Oxy, you're still a kid. Let's go. wait we gotta Oxy. see this shit no cap when is it วันนี้มีคู่อะไรต่ออะตอนตีห้าแป๊บนึงAmerica วันนี้อ๋อ24เลยเหรอวันนี้วันอะไรอะ today is 18th so 19th night G2 crew fuck that คู่เดียวเหรอวะ oh shit it's only one 19 20โอเคอีกที24โอ้นานจัดเฮียอีกที24ไม่เป็นไรเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มมา What the fuck อ๋อบอมทำไมไม่เริ่มสักทีเพราะทรงเทคพอร์ตปะวะกูว่าใช่เลยเฮียผมทรงเทคพอร์ตเลยสัตว์กว่าเทคพอร์ตดิไม่งั้นเริ่มแล้วโอ้โอ้บัมDamn. What the hell? My God. That's fucked, bro. น้องน่ารักเว้ยน้องน่ารักเนี่ย Oh my god bro that's fucked that's fucked bro DPI 800กับ1,600 DPI เท่ากันอันไหนสมูทกว่าครับ1,600ครับผม1,600สมูทกว่าครับ
มาเวลนี่ซุ่มเงียบนะครับเดี๋ยวนี้ล่าสุดปล่อยใบปิดแรกจาก Fantastic Four มาแล้ว สาวไม่ทำกูหลุดไม่ใช่เด็กนะเว้ยจากมาเวลเนาะก็นี่คือแคสทั้ง4นะครับที่จะมารับบทเป็นครอบครัว Fantastic Four คนแรกเลยครับเปโดร ปาสคาจากซีรีส์ The Mandalorian และก็ The Last สวัสดีพี่จูเซ็กโก้สวัสดีครับเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกหรือว่าริชาร์ดนั่นเองพ่อทุกสถาบันเลยนะครับเปโดร ปาสคาเนี่ยคนที่2ครับวาเนซ่า เคอร์บี้นักแสดงสาวมากความสามารถจากภาพยนตร์เรื่องนโปเลียนแล้วก็ซีรีส์ The Crown นะครับก็เหมาะสมมากๆคือแบบสวยแซ่บมากคนที่3ครับอีบอน มอส บราคลักจากซีรีส์ The Bear มารับบทเป็น The Thing และคนที่4ครับโจเซฟ ควินจากซีรีส์ Stranger Things นะครับมารับบทเป็น Human Torch นี่เลย Yes sir หน้ามาเข้านะได้นะครับกับ Marvel Studio Fantastic Four 2025 วะฉายกรกฎาคมปี 2025สนุกไหมเฮ้ยย่ากูรู้สึกกูไม่หวังอะไรกับมาเวลแล้วอะมาเวลคือชิดแล้วอะโย start the shit already bro โอ้วันนี้ไปได้ดีสุดท้ายก็พี่แปลให้ผมฟังหน่อยอะใครอ่านสุเราะห์อัลมุกได้ไม่เอาไม่เล่นเรื่องศาสนาไม่เอาป่าลึกเนี่ยเราไม่สามารถเอาของมาเยอะได้ก็เลยเอาของมาไม่มากส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาเอาจากธรรมชาติคืนนี้ก็น่าจะนอนที่นี่ได้ในป่าเนี่ยของกินเนี่ยจำกัดเราเลือกไม่ได้เราก็คงเขาให้เรามือเราต้องทิ้งความสบายไว้ร้านปิดยังถ้าอยากสบายอยู่บ้านไปสั่งเพิ่มเดี๋ยวไม่ได้กินเลยนะลมบริเวณตะวันออกเฉียงตกมันจะมีความเย็นมาด้วยแต่ว่าแรงมาก28องศาได้อยู่นะเป็นตะไคร้ได้มะนาวด้วยอันนี้ขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนี่ใบมะกรูดอันนี้มันพริกไข่มัดวางโคตรแน่นเลยเราได้สมุนไพรป่าลึกกูมีรสไอติมด้วยเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เหี้ยแม่หนังเรื่องนี้จะเปิดอะไรโตหัวแข้งเหรอหวังเดดพูล3เดดพูล3น่าดูอยู่อันนี้เคยดูแล้วป่ะวะไม่โผล่หน้ามาปะเคยดูแล้วเนี่ยเย้นี่ก็ดูแหละเนชั่นหนังเรื่องนี้หน่อยอ่ะอะไรมังคีแมนwhat the fuck เรื่องอะไรอ่ะ Close your eyes and you will find yourself. When I was a boy, my mother used to tell me a story. Stop lah, what the fuck? Of a demon king. เฮียไม่ชื่อมันแปลกจังวะ They brought fire and terror. ถ้ากูเล่นอันนี้เป็นนะเว้ยก็ไม่เล่นดีกว่า Until they faced the protector of the people, the white monkey. The white monkey? What the fuck? There you are. What? You are a beast. โอ้จอร์แดนเพลลี่โอ้หนังดีนะไอ้นี่แสดงไอ้นี่ Don't see us as people. Give me the job no one wants to do. I'll do it. Anyone who forgets their place, it doesn't turn out well for them. What the fuck? This is not the place to work if you can't handle that sort of stuff. Bro W bro I've got an answer to every prayer. โอ้ยแต่ละคำสัตว์ Minaj, big bumper, nice headlights. Let's boogie. นี่อะไรเนี่ยไม่น่าดูอ่ะกับปัญญาบีเอ็มจีโอ้เชิดWhat the fuck ไม่น่าดูอ่ะ You need to fight for your mother. มันเกี่ยวไอ้เหี้ยแต่เอาจริงๆกูดูยังไม่ออกดิมันเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรวะการเมืองเหรอใช่ปะหนังอินเดียทำดีกว่าหนังไทยอันนี้กูบอกเลยตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้2 ปีแล้ว2-3 ปีแล้วองค์บากเหรอเย็ดแม่ Just one small ember. มันนำหน้าดูอยู่นะ Everything.
Ladies and gentlemen, Are you ready for a fight? 1, 2, 3. What the fuck โอ้เฮีย Damn อินเดียนจอห์นวิกไอ้เฮียเข้าไทยไปดูกัน2 คนเป็นจัดมันจะเข้าไทยเหรอเนี่ยเข้าสุขุมวิทไอ้เฮียเดฟพาเทลโอ้ shit อินเดียนจอห์นวิก bro no cap ไอ้เฮียน่าดูจริงเฮียกูไม่เคยคิดว่ากูจะพูดอย่างเงี้ยอินเดียนจอห์นวิกดีเลยอีกแล้วไอ้เฮ้ยบิดแม่งเลยไว้ฝากโอ้ W soundtrack bro actually bro นักแสดงเหรอเฮียเขาตึงไงเฮียพี่กูอันนี้พี่กูอีกเนี่ยเดดพูล3ดูไปแล้วใช่ไหมดูไปแล้วครับคุณบีวันนั้นคุณบีก็อยู่ปะดูไปแล้วไอ้เชี่ยคนน่าดูอ่ะพ่อกูโอ้ my god wait what the fuck 2-0 team secret last place in league holy shit มาดามเว็บก็ดูไปแล้วไปดูด้วยเราไปดูด้วยกัน2 คน ये एक सुपर बाइक है जो 0 से 60 की स्पीड तक 2 सेकंड में पहुंच जाती है। इसे दुनिया की सबसे तेज चलने वाली बाइक माना जाता है, जो अपनी बनावट के कारण लोगों को काफी पसंद आती है। इसकी टॉप स्पीड 300 मील प्रति घंटे की है। मतलब इस बाइक से आप What the fuck ไหนมึงวันวีไฟมึงวะ Hello this is like 1v300 ไอ้เหี้ย not 1v5 bro 1v300 man ไอ้เหี้ยแปะมา 1v5 เอกใจกับวายโอ้โหไอ้สัตว์เด็ดเลยดิเหี้ยโอ้เด้เชี่ยไม่เห็นเหรอวะ What the fuck Oh my god มึงดูมาดามไม่หมายถึงว่าดูไอ้นี่ไปแล้วเทรลเลอร์มาดามเว็บแต่เรือทอมพูดมาไทยใช่หรอมาทำอะไรอ่ะแปลหน่อยจัดอันนี้คือR20ทีมซีเคทใช่ไหมแล้วเหมือนทีมซีเคยบอกว่าทารอนจะเป็นทีมสุดท้ายในลีกมันก็บอกว่า last team in league มันกวนตีนอะใช่ถ่ายมิชชั่นในไทยเหรอปล่อยตอนไหนวะควาย2 ตัวกำลังมองหน้ากัน Hello ควาย one Hello man ไอเด็กเฮีย What the fuck man แล้วมันเป็นเสียง My Mate Nate วะไอเฮียมันคือ AI เหรอควาย2 ตัวกำลังมองหน้า ควาย2 ตัวกำลังมองหน้ากันมันคืออะไรอะ AI เหรอวะแล้วกูตกข่าวกูไม่ได้ตามอ่ะถ้าผมทำได้ดีมันมีสิ่งของอะไรบ้างที่ยายไม่สามารถติดกับวัตถุได้ยายของแมงมุมเหรอคุยกูมั้งเป็นคลิปเรีแอคชั่นของมันเหรอแป๊บนึงกูอยากเจอด้วยควาย2 ตัวกำลังมองหน้ากันควาย2 ตัวควาย2 ตัวมองหน้ากัน
My mate เฮ้ย My mate เฮ้ยวันก่อนผมไปกินข้าวถามถ้าคุณแพ้มาหน้ามิเฮ้ยวันก่อนผมไปกินข้าวหน้าแกงมาเว้ยมันถามว่าหนังอะไรเศร้าที่สุดหนังโป๊ไงทำไมวะไม่มีว่ะควายทรงตัวกำลังมองหน้ากันจบอะไรที่น่าสนใจวะเฮ้ยเปิดตัวแล้วแฮทกูมาเชียร์เดี๋ยวกูมานะดูเปิดตัวแบบเดี๋ยวมาควายทรงตัวกำลังมองหน้ากันNow we're going into our map picks with DRX versus DFM. Is DRX gonna reign supreme? That's DFM gonna have the greatest upset of all Pacific? That is the question, and we'll have to see what the maps look like to maybe get a better idea of what the story is going to be going to this one. Obviously, Termi and Glow here set up, ready to do the draft alongside DFM. We got Anthem out here as well. We'll have to see the players alongside the coaching staff, help give their input and everything like that. I'm curious what DFM wants to do. I mean, as I mentioned, that icebox, something that they probably are going to be a bit concerned about, and it will be taken away. This, even with the changes coming through, DRX will feel just so innately comfortable on that. I don't blame them at all for banning it. They could actually even bring out the breeze pretty early, because I was about to just say that DRX, if you look at all of the maps that they've played, whether it's in rotation, out of rotation, they always have such a positive win rate on it. So if you're on DFM's seat, what do you try to prioritize? Is it to just get away the best maps of DRX, or is it to bring in the maps that you were very much known for when you were Crazy Raccoon? But this is not one of them. They have never played Lotus. This is not a map that they have that much experience. So, I mean, obviously, Anthem, he's had plenty of performances on this map throughout just the last season on DFM, and he even did have an ace on this very map. But this is a very bold choice. I mean, DRX, they certainly had their issues with this map during VCT Pacific. We saw them separate. จะได้ดูจะท่านคูเซนไหมแต่ไปนั่งดูไฮไลท์แทนครับสกอตไม่ได้นั่งดูไลฟ์อะไม่ทันไม่ไหว Lotus Breeze 2-0 มาชัดว่า Going back to similar old comfort actually here though, given that Icebox is banned, Haven's out of the pool, they're gonna go to Breeze now that's opened up again. Does feel like this is just the lesser of two evils. Split ban, I mean, it makes sense. That would be another big comfort. I mean, okay, thank you, Sammy. Comfortable, honestly, for the side of TRX. As you said, the statistics that just. จัดวันนี้ทางเล่นเขาดีจริงเล่นดีมากว่าโปรเพลเยอร์ตำแหน่งคอนโทรลเลอร์มั่นคงสุดประการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าตำแหน่งอื่นใช่คนที่เล่นคอนโทรลเลอร์บ่อยจะไม่ค่อยเปลี่ยนตัวอื่นไหมเป็นกุซามีคือว่านะพี่แจ๊บผมเป็นเรื่องจริงจังมากจะมาสอบถามคือเรื่องราวมันเริ่มตอนพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเหมือนเกาะมือเข้าตัวด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด
กับส่งพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขาดเป็น really positive position. His bind as well. I mean, he เป็น did เท how น strong they are โอ้ on that ไอ้ map. They're just เหี้ย fanatic. กูต้องเล่นตาม That is a map that เย็ดแม่ these are all three ตอนแรก maps กู that ก็ they นึก are ว่าจริงจัง incredibly well versed on. ไอ้ So เหี้ย TFM, I'm hoping that they have something up their sleeve. เฮ้ยรองเท้าเหมือนกูเลยอะ Just with that คู่ chain เดียว is กูเลย certainly something that could come into play here as we get ready to แอร์ shift พอร์ต over สี to ขาว Lotus. อะ Maybe they're gonna take a leaf out of Excurrent's book here and try to pilot that to success. Same one, But, bro. This guy either copy way, me, bro. even if they do that, it has to have a เมื่อกี้ไปเล่นวาโลมาเล่นวาโลอะ Yeah, I mean, พี่เช็คยังเผื่อหาย like, พี่ยังมีอยู่เว้ย agent comps are ready to go. ไม่มีใครกดเลน่าเลยอ่ะอยากเห็นเลน่า It's just gonna be damn near mirrored. I mean, Anthem is gonna be going ใช่ for คน the กดเลน่าแล้วไปยิงรัว Stacks going back over to Fade, something that he has played a multitude of times. But yeah, this isn't anything shocking at all. This is pretty much just stock standard. The thing is, Skyfield. we've seen this on, you know, at least these kind of. รองเท้าไม่ได้มีคู่เดียวไงลูกพี่จัดคือแบบว่าอันนี้ผมสั่งทำคัสตอมครับผมเป็นลิขสิทธิ์ผมครับ It doesn't really have any form of escape. ส่วนเกมนี้คือต่อเลยลบถ้า 2-0 อาจจะเล่นเกมแป๊บนึง Like let's say a dismiss or a tailwind to get out of harm's way. โอเคปะอยากเล่นเกมเมื่อวานไม่ได้เล่น Really has to solidify May because that's the one. ซากุระบอยว่าซาโบ pointed out what the coaches were talking about that they really wanted or were very much aware of. So yeah, support system for May. เป็นน้ำออยแต่แพ้อยู่ดีกูก็ไปดูตอนจบเกมมาเชื่อเวอร์เกิน Good. วิธีทำน้ำจิ้มซี Jump ฟู้ด straight to the game. We're really excited for this first map. แอด Lotus อาร์ต over เอาใช่เหรอ TFM. เมื่อเช้ากดเหรอไม่ได้ดูอ่ะที่แอดอาร์ต match of the day. Thank you very much, Ninja, Asteroid, and Achilles. They are absolutely right. There are some interesting roles being played for DRX right now. Yeah, the Foxy 9 on Viper is a little surprising, but I guess someone had to really be that 3 ทุ่มค่อยไป trustworthy ตอนนี้กี่โมง potential lurk on that killjoy. อันนี้แมปแรก It's a มิน flashback เพิ่ง being เริ่ม given the position for that ตั้งนาน setup. Now on the side เพิ่ง of เริ่ม TFM, I mean, again, yes, very new roster, et cetera, but Anthem, I mean, he's had some good calls on this map before, even despite the results not necessarily pointing that way last year in Pacific. So I'm curious to see the big difference, the only difference, the Sky versus the Fade, Flashes versus none on the other side, but of course, not as much freedom to get info right off the bat in the early part of the round for DFM. At the very least, they're gonna think about just committing into the B site. Already diving in is gonna be May with that frenzy. อุ้ยเฮียสแต็กโคตรคม From Stacks. เย็ดแม่โคตรค Although ม it is a new DRX, Stacks is still here and still has that movement, still has that ability to trickle backwards. 2 kills and then Flashback comes in. 3-0 bro. Cess is able to find a bit of a double. Yeah, also interesting to me that Cess is playing that Omen, still going for the double เอเลน controller. มีกรอบ I อี mean, ก he's ฮะ bounced around several มีคน different ซื้อให้เหรอ regions แปลว่าใช่ in ปะ a small pool of matches he has เป็น played, ที่ but เกาะเซชโช generally seeming to lean more แน่ towards คนมาเจอ the เพื่อนเลย initiator. อ่ะ We'll see what they have planned, but for now, Medusa, you got to win so many duels in a row. Yeah, not gonna happen today. I mean, it's not easy at the very least, and especially not up against a sheriff. ตัวตึงอะเดี๋ยวนี้ This is just DFM, and we can see that the entire game plan in that pistol, although it is just มา a โก pistol, they นุ่ม just นิ่ม don't fight มาโกน่ารักมากเลยอะ Now, Nah, picking nah, this big Lotus game. against DRX, I mean, DRX likes Pero to también play quiere pretty ir. default heavy on any map, Sí, so ya aquí I'm not en- too surprised by it. I mean, we saw how their Haven eventually got dismantled as well. Quiere ir. Yeah, you love to see the energy from Stacks, but especially as if you're on the Aquí attacking side, creo que just va a llegar. really force the issue on one part of the map. Make sure that you're winning by คุณพิงสวัส numbers. ดี So ครับ I น้ำต get ก the หู idea. เอ The อ pistol they chose B wasn't quite the one. It's also a hard one Among to Us. kind of keep hold of Boom, in boom, the boom. post plan. What's up, with Lummy those Snack? pistols, unless you get that first Is kill. you that Mr. Baba Boy? Is that That's you bro? exactly why. I mean, I'm kind of like wondering what the game plan is for DFM, and อยากกินห although มู it is just ปิ้ง pistol, กินตอนนี้เถอะห it มู is ปิ้ง the แล้วกินก๋วยเตี๋ยวตอนกลางคืน that goes default heavy. Committing วันอังคาร without วัน much เกิดเราแล้วจ้า information วันเกิดเราวันเดียวกันเลย เกิดผม I'm not กัน sure ก็ if that's how they want to start things out, but ไม่ได้ครับตอนแข่งเขาบังคับปรับภาพให้เหมือนกันไหมครับ แบบไม่ครับ คือนักแข่งอาจจะตั้งภาพยังไงก็ได้ แต่ภาพที่เราเห็นนะเป็นภาพ observer ครับผม So both nanostorms Mama. popped off. They know there is a bit of a killjoy setup. Yeah, there's not much to talk East about Pizza, in a round like เพราะเรา this, กินอยู่ especially อ่ะ when they Pizza go นะ for full save. But the fact แฟนแบ็คคือใคร เป็น Visual DRX obviously still Academy trying to ครับ take advantage of the Academy map ย้าย itself ขึ้นมา for that เป็น easy ult ตัว to จริง unmount, and then checking for the setup on B. They know that the nanoswarms are there. I mean, they're doing what they can, and to me, the biggest thing is similar to Gen G. I've heard rumblings that this DFM squad is looking fantastic in scrims. So once they're able to pick up rifles, we'll see how that goes. Because this round, not much to do. Oh yeah. กินอะไรก็ได้แต่ของหวานต้องเป็นโรตีอ่ะของหวานต้องเป็นเธอสิจ๊ะ Stacks as well, and a simple cleanup for Flashback. The crowd loves เมื่อ this. เช้าเป็นคนบิดไม่ไหวอะสิร้อนตายวะ Korean crowd, What they've about- been waiting to be able to kind of cheer enthusiastically
for DRX with a new roster. I mean, it used to be you kind of ผม knew ผ่าน that มา they แล้ว were ครับวันจันทร์ right? แต่ผม The เกิดวัน excitement wasn't quite there. เกิด But เดือน then อื่น once แต่ the วันจันทร์ excitement อ้าวเหรอ did arrive, it didn't ขอบคุณ last นะ long before they were dethroned. And then the วัน representatives เกิด of มึงวันซวย Pacific กูจะสอบ became ไม่วัน PaperX เกิดกูคือวันโชค instantly ดี on ของมึง a เพราะอะไร สอบ dime. ยังไง DRX struggling to พรุ่งนี้จะเชียร์ใครดี bring ครับ the magic that they once had. And the players, the coaching staff, เพราะว่าจะรอพี่ some เห of มือน the กันแต่ไม่ fans, ไหว some of, you know, พี่ตื่นตี potential ห้า sprint 20 อะ partners are all แฟ saying นโทรปลุก Flashback might be that guy. แล้วพี่ก็แบบไม่ไหวว่ะเธอ พี่นอนเลย Extra touch พี่ตื่นอีกที6 โมง to the เช้าอ่ะ Korean squad. ตื่นมาแต่งตัวอาบน้ำอ่ะ We shall see, especially in the next coming days, if he's exactly ตอนนี้ทัน what they คู่ไหน อัน needed. นี้คู่สุดท้ายแล้วซีรอส Here it is right now. แต่ตัดคู่ทันเราลง YouTube ให้โอเคปะ Rather proven talent. ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือดูไม่ทันเดี๋ยวตัดลง YouTube ให้ Just wondering if ไปดูย้อนหลังไว้ก่อนก็ได้ trust our dogs จะได้ or อ่านดูง่ายๆก็ puppies เดี๋ยว to อยู่ใน really YouTube go amok and just run wild and free and really do what they're best at. Meanwhile, apart from that, right now, it's just still back to that default, juggling for info. Buzz trying to play around it. However, ย้อนหลังในทวิตเดี๋ยวจะเปิดให้ตอนพี่จัดหลังลงสตรีมครับ he comes in and eliminates both Mako and Buzz. Yeah, the flash was so good, but you got to remember this box is here. The potential. Did you see? There's No. more members. I know. I think that angle is just tough. คือโทษทีเหรอคนมันมีแฟน Don't แฟน think ก็ he เลยโทร would ปลุ have ก even อะครับ shown up on the minimap either. แฟนน่ารักมาก แฟนตื่นมาปลุก So they're gonna make it in safely. Still some damage potentially done. เฮ้ย Oh, shows the wallbang. elbow right through the box. เห็นนะ What วะ a shot from Stacks. ไม่ใช่เอาจำไม่มาเป็นปล่อยเซนเป็นเพื่อนกันเลยอับอายชิบหายไม่ไหววะ Repeat the angle. Foxy 9 กูไม่ coming สอบ up อะ around the door. นารูโตะ Up around tree now with another shot, despite just using nothing but a bulldog. ใครวะสี่ Turns อะ things into a one-on-one for Stacks. แฟนชื่อสิริไง And he แฟน knows ชื่อเนยครับ your assesses at this ไม่ point. ใช่สิริครับ Goes in. It's pretty much a heads-up duel at this Hey. point too. As Oi. he peeks outใครวะ the Vandal with full auto, simply bursts Stacks down a little bit more easy for DFM to เพ pick ชร up. เคยกินผลิต Yeah, ภัณ a ฑ์รีเมค rough round. เคยครับเคย I mean, เค to ย be กินรีเม very คครับ honest, for มีอยู่ DFM, ด้วย of course, he dropped so many weapons, but in that last 1v1, Cess plays that very well, right? Puts up the smoke, shoots out the Hunt, and immediately he positions just right around the cusp of that กิน smoke. ไหม So ไม่ hard ใครเอาไหม for เดี๋ยวกู Stacks แจก to get the first peak. Good crafty 1v1 from Cess. A great showing in this first match for him and the rest of the squad in VCT Pacific. เออกูมีเหลือ Just 4 trying to keep things up, trying to keep things alive. 2-1 is a pretty good start. We shall see how they can continue forward. So far, Cess กินแล้วฟิตไหมครับ ไม่ต้อง has กิน been ก็ฟิต that อยู่แล้วผม person up around DFM, but of course we're watching Oh, out some of wow. these other players as well. How do they เป็นไง support บ้าง and รู้ set up อยาก game? กินแล้ว He ช่วย is อะไรไหม committing the showstopper. Spots out the head. Able to get the splash damage kill on ส่วนตัว 9, so that might just open up the ส่วนตัว sight รู้สึก right เฉ around ย the corners. ๆไม่ Got Stacks. You've got flashback. Oh, that boom bot. I thought it wasn't going to spot him, and that would have been dangerous. But Buzz gets one kill to open things up, ไม่ข even นาดนั้น things out 4-4. Wow, what a way to shoot through the smoke. แรกๆขำๆหลังๆแข็ง Though playing off the off angle, Buzz now with the โอ้ shot gets himself Stays trying alive. to go up onto the platform. Stays alive, and that's the most important thing. Pink Shell's committed as well. Gives a little bit more space for Stacks Damn, and you guys are Mako insane. to come back in. A couple crispy shots on the side of DFM, so honestly, already, I think there's a lot more hope for this squad. ไม่คือถ้าเป็นคนที่นอนพอกินทุกอย่างครบ5 หมู่ Buzz อ่ะ just comes in firing. ก็ไม่จำเป็น Foxy 9, แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองกินข้าว curious ไม่ to ค see รบ what the comms were, if we'll ever find out, because Ultimates were หรือว่านอน coming น้อย online อะไรเงี้ย for อันนี้ก็โอเค DFM. กินได้ Tried to stay in the site, drag things out just a bit longer. Got taken out by the showstopper. ผม but ไม่ just เคย a ดื่ม good แต่ผม peek ว่า out นอน from น่าจะ Buzz. ทำให้ความรู้สึกสดใสกว่า เดี๋ยวนั้นนอส Just able to stay alive long enough. Brings Mako หมายถึง into ที่ the นอส site. ที่ใส่ในรถกันเหรอ น่าจะแรงนะน่าจะเร็วเลย To definitely clean things เอาพี่อยากลองเสพไอสัตว์เขาให้กินเพื่อบำรุงให้ Other นี่อยาก than เสพ that, the showstoppers into this map, definitely a bit of a game changer. And it helps DRX on the retake. อ๋อมันมีเครื่องดื่มชื่อนอสเดี๋ยวอ๋อพี่จัดนึกว่านอสที่แบบอยู่ในฟ้าอ่ะ Not so great. ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Just a bit กด of a ปุ๊บ judge. น็อต I don't know how much that can really คนละอัน do, though, โทษที unless you're ไอ้ able เหี้ย to find คุณรู้ว่านอสนั้น Given the positioning of DRX right now, it's not going to be the easiest ไอสัตว์เอ้ย right into กู the งงเลย swarms and Stacks still hovering around the corners. Look at how quick the response is, Will. Oh my goodness. I have bought enough time for the backup to arrive over from A-Link. โซคอมโบ Sure, you die, but you deny the plant, and they had already pushed them out of Link, so that was still technically DRX's control, and Mako, the awareness to get one more kill. Neth, though, ถ้า not จะเป็น too หน้าคุณจังหวะ shabby. เน็ตอ่ะ But how long can he hold this? He wants to retrieve the rifle at this โดน point. แดด Not really the wisest choice. Oh, but shit, now what okay, the just a fuck? wide swing. Buzz not quite able to drag his Oh, mouse bro down wanna along clutch with this, that bro. player No? model.
Oh, that's a save. And with that, all right, rifle retrieved. I've done my job. I'm going to hold on to this for the next round. Oh, but the call comes out for DRX. They're watching both flanks. Flashback, well aware. So even if the spike does get picked up, I mean, they can always swing back together. Foxy 9 trying to check both angles around him. Right. That allows flashback. Just to wait for that crosshair. Gets the headshot. I thought he was going to say. ประเด็นนั้นไม่กิน energy ตอนอ่านหนังสืออ่ะแล้วนี่นี้ลืมตัวเผื่อไปเล่นเกมสรุปโฟกัสเกมแทนหนังสือไปเลยสวยหนังสือไม่สำคัญครับเกมสำคัญกว่า Too bad of a round for DFM, would you say? I mean, they just went for it with the judge and, you know, pistol. เสียก็ไหมกูได้อยู่เสียตังกับมัชชาขอเมนที่ไหนแล้วโดนเม็ดหนึ่งนะ Very small pieces of cake on these rounds. Listen, it wasn't. ออกเมนที่ใช้แล้วด้วยนะไอ้นี่แปลกๆเลย That's my point, right? So, I mean, counting your stars a little bit. I'm not sure how far that's going to go because here's the thing, because they bought up to the judge, it's still half แย่ๆครับเวลาพักผ่อนเกมสำคัญครับเวลาจริงจังมันคือสำคัญครับแต่ส่วนใหญ่ติดตลกมากกว่าติดจริงจังนะดิฟ็อกซี่นานมันหม่อยเทนมันมึงใช่ไหมตัดใช่พี่อายุเท่าไหร่พี่จัดอายุจะ21ละเดี๋ยวจะ21แล้วจ้า Bits of ideas as well. DRX are still very much controlling the map all around. I mean, look what's happening up around Rumble, especially up around B as well. They need to win this. เมื่อไหร่จะออกหนังสือกว่าจะมาเป็น JJaz โอ้โหเย้กูหนังสือยังไม่อ่านเลยกูจะออกหนังสือให้คนอื่นอ่านเหรอวะแล้วตายเหรออย่าเพิ่งเร็วๆนี้เลยไอ้สัตว์กูขอตีหลีให้มันฮะ Oh my god bro Buzz is insane bro May answers back with a double of his own but is that gonna be enough though he's down to 22 one bullet is Buzz is insane Foxy claims his head and that's gonna be down to net Oh and they know that he hasn't come through they're all around him ใช่จังก็46 Oh just got you completely surrounded It's gonna be gloomy clouds for TFM ตีกองขอตีกองให้มันก่อน Look for a different Buzz this map because DRX are still just having a good day. Flashback is just chilling on. I mean that's his job though, and this is the faith that they have in this guy, right? Is that if they do choose to go see, if they do choose to pressure early, we have faith that you will either anchor and get the kills, or you will smartly back out and get ready for the retake. That allows. I mean, also perhaps the very strong duo that has been really showing that hard carry potential for DRX. Even What the fuck is that, bro? ไอ้หมีเหรอ To fight for rubble control. That ไอ้ is เหี้ยหมี not a duo I would กบฏ ever ไอ้สัต want ว์ to have to combat to break through on a part of the map. So DFM. They've got their work cut out for ไอ้ it. หมีมันย้ายไปตอนไหนวะ I mean, if you're not gonna fight for it early, which to be fair, I actually do think the fade gives DRX a bit of an edge at the start of the round, right? Because there's always a potential to seize pink chills, and then they're already going to be set up on the cross angles. But some other timing here from DFM, rather than waiting and showing yourselves on other parts of the map. It's either that or a real fast push into C. One needs to happen, but C, it's always going to be potentially the poison cloud, potential nano swarm. So I think this Rumble fight, you just have to do it at some point, right? Whether you eventually go into the A site or not. ถ้าเราเมาส์อะไรวะเมื่อกี้ใครรู้วะสวยมากเลย We've seen เครซี่คุณโฟกัสมีอายุเท่ากันเลยจัดนึกว่าจะเป็นพี่พัฒนาจัด21ครับแม่จัดน่ารักจัดแม่กูน่ารักปล่อยแม่กูไป Flashback is Academy Kid ครับผมลูกพี่เรียนไหนเรียนไม่โดนครับกูรู้แม่กูน่ารักปล่อยแม่กูออกไปนะ Buzz is going to reposition but as we talk about C here it comes despite this being a bit of an eco round The Viper's Pit is committed. ต้องไปย้อนดู YouTube แล้วแหละไม่ใช่แผ่นรองเมาส์นะหมายถึงสาว They used to not do this, right? อุ้ยฮะ Okay, you see the shots come in, goes for the spray through the smoke. Okay. I mean, they used to be like it's an eco, just hold, and sometimes they would get thrifted quite often, especially when they go global. So just saying, lock it down, right, and then put the threat of the potential killjoy. Flashback like, how can I cook and burn the kitchen down, bro? Actually, man. So like. Masterclass of map control. You can literally draw a line, like a percentage of how much
ก็แบบคอนโทรลดิคอนโทรล A ไปแล้วคอนโทรล C ไปแล้วเหลือแต่ G B B ก็เลยคุม2ไอ้เชี่ยเคยไปสู้ไหววะเชี่ยพวกนี้วันจันทร์โคตรเซ็ง Sure. You're not getting behind the barriers right now. You got maybe pillars, not even. Yeah, just right around mounds. That's about it. Anthem up around rubble. They're going for this with the Omen ultimate. They're fucking crazy, bro. Foxy up around the corners, instantly spotting out the player outlines. Oh, got two, worth it. Wait. What the fuck just happened? That fan in the crowd said they wanted B-Stacks to wake up from hibernation. It's been some time. But so far, looking good, looking crispy here as the IGL leader for DRX. Stacks has เทอมนี้ไม่เรียนวันจันทร์ปล่อยลอยดีอ่ะแต่ไม่เรียนวันศุกร์เทอมนี้รอดไปหยุดทุกเสาร์อาทิตย์ 100 T cook too hard Kyro broke the headset actually ทารอนฟอร์มเป็นยังไงพี่ทารอนโคตรโหดน้องชายทีเอาทารอนใช่ไหมหรือทีมลิควิด Maybe now with the full buy, maybe now with the Seekers, they might be able to pull something off. Maybe 1 point away from ult as well. Yeah, DFM's idea ทีมไม่เรียนวันศุกร์ดี is to จริง shake up the setups on C and B. ไปมีงานเนี่ย Try to apply pressure and then go to A, and now GRX ทารอนฟอร์มโคตรดีอ่ะ start pushing out. This momentum change doesn't matter if they're seeing still line swing. Poppin' from Buzz. Poppin' swing, poppin' head. Not just the white swing. You got 2 more players aiding โอ้ him. เฮียเล่นเซฟสัตว์ Then Mako suddenly eliminated. Yeah, not quite วัน ready. ศุกร์เลิกทุ่มหนึ่งโอ้ไม่ไหววะเลิกทุ่มหนึ่ง I don't mind the extra pressure put วัน on จั from นทร์ Darius. That's just a เลิก good 6 โมง fire back from DFM. But the point is, they still have no control of Rubble. Yeah, can't quite push out. You've got the toxic screen up towards C, but it's not doing all that much. Yeah, but they do know now that it should be weaker on the A site, right? Anthem had activated those Seekers, so trying to claw their way back in. 45 seconds on the clock. Still options to rotate out as well. I do like this. From here on out, it's still plenty of time to rotate. You know that they should be spread thin on DRX. ตอนนี้ผมเติมดีเองครับชนะครับเพราะผมเบียวไอ้เหี้ยอันนี้ไม่รัดหน่อยนะครับ That's what Anthem's calling for. But wow, committing on that Nightfall, and it's so much. Oh, Rosa. Showstopper doesn't quite connect. Okay, worth it. Good bit of damage. Jets goes down. Anthem trades it back up. You got 15 seconds left to secure the spike plan. Wait, what the fuck? Finally picking it up now. And we're gonna go for it in the corner. Anthem watching the back. Buzz has Showstopper. Oh. Flashback just trying to get information, but he knows that there are members in the site. Good shot up on that corner too. No. Shut out midair. That Showstopper's gone. Stacks is the only one here, and he has to push up front. Goes in for the burst to No! This Stack is insane. Strikes. Oof. Risky, but good post plant from DFM. Flashback, I was going to say, I wonder if Flashback pushes in or not, because there's 2 ways to play that. Either you swing out at the same time with the Showstopper, or you're trying to get that information right as he arrives. So Flashback peeks out. He secures that there's members in the corner, but they weren't aware of how many were going to be out by Mound as well. Just a great save from Medusa. Yes. To keep his teammates alive. That was the main thing. Yeah, denying that rocket, keeping up the lockdown as well. A little quiet in the beginning of the map, but this case เราคูณอันตอนไหน DFM มานะหรืออะไร That nuke went off. It might have been a different story, but still. Well played by Medusa nonetheless. And we go back towards the DFM trying to blind commit in towards B off of the eco that DRX has. Short Bird's alive and Mate just flicks back on a dime. Gets another shot. Buzz and Mako trade back through though. Here comes Neth. They want to secure the angles. They want to get the spike down. And all that peeks out into multiple targets. TFM claims a 3rd round against DRX. An eco round from DRX, but uncharacteristically taking 1v1 duels just 1 by 1. So I am curious if, I mean, the new DRX, is it a change in the tempo as well for potential timeouts? Just to say, listen, like I know it was an eco, just cool things down a little bit. Because this is exactly what DFM was looking for in this round. Go in with a better firepower. Medusa talks about it in the entry. He's going in and getting those opening frags. And so far, when he is set up like the Death Side, May will make that happen. Yeah, RB is not on the team anymore. It's looking to make it happen Drop again. it, RB.
Oh, okay, a little bit of a fake around the. Why meet my mom, bro? Already has control of C Mound. They're already in the spawn. They know Oh. it's gonna hit. Good timing on that peak too from Stacks. However, great trades coming out. Oh! But what is this buzz? Fuck. The spray transfer. มันยิงโคตรเวอร์เฮียแต่ละตัว โอ้เฮียใครยิงว่าแฟนแบ็กเร็วเกิน Behind along with flashback, they've got that killjoy lockdown. So DFM has to be very careful. They are thinking about rotating off to the other side. เฮ้ย But เอ๊ะ now, เอ๊ะ caught in no man's land. Here's the thing. อาบีน่าจะไปลีกจีนครับ He knows the lockdown is going to happen, so he just wishes he could get one kill. It doesn't matter if it's a killjoy moment, but at least if you make it a 1v1, you can play for a timing around those ultimates. But DRX not one to เล่นเซฟสั้น overextend เลยวะ at a time like this. Mako going back. He saw the Damn. barrel. Mako will not miss the shot. One pixel. That's all it takes. And this gentle มา guy โกะคนน่ารักเลย like that. In game, it's so different, but in real life, you just love the guy. I mean, he is just a cozy teddy bear on stage. Right? But then in the server, I mean, cold as ice. That's the thing, right? He's not the fanciest player, but he is just tunneled in on the mission. ต้องดูแน่เลยขอเป็นเงินเจ๊คุกกิ้งไม่มีอีกแล้วเหรอ อยากทำอยู่นะเฮีย He said no. I was in a slump แต่ไม่ไหว because of วะ something รอกัน else. เดี๋ยวรอปิดเทอมหรือรออะไรสักอย่างอะ So far here. Right. กูจะคอนเทนต์รัวๆเลย Well, maybe he's got a couple more kills coming in. แต่ตอนมึงยิงทันเราจะไม่น่ารักละไอ้เหี้ยแต่ได้ยิงเหรอโดนพวกกูยิงก่อนนี่ DFM trying to hold off a bit of a default. พี่จะเกใส่มาโกะมาโกะซ่ามาโกะรอบยิงผมอยากให้เกิดขึ้นจริงคือทัวร์นี่คือบลีดเวทารอนเหรอบอกยังได้ปิดเทอมไอ้เหี้ยปิดเทอมกูว่ามีงานอื่นไหน Tempo quite flexibly, right? A lot of a rubble pressure the early part of this map, and now a couple fast pushes. ไม่แต่กูปิดเทอมรอบเดียวกูปิดไม่ถึงเดือนนิดแม่ A 2-2-1, mind you, because of คุย especially because of the focus on B side. อย่างนั้นกูได้ทำไอ้เกมโชว์วะตอนปิดเทอมสักอันอะเว้ยโอเคอะไอ้ตอบคำถามกับไอ้เปาอะ Bit of a flash past it, pop through. กูแฮปปี้อยู่ Hold the off angle for a trade. Foxy Knight coming right back in, but traded right back out against his counterpart. Here comes Mako. Great shots to start things off. But then me. What a quick movement up on top of the ไปให้ทำคอนเทนต์เราทำงานก่อน This is now a 1-on-2. ไปบริษัท JJaz no bro ทารอน JJaz โบ Make it happen though. สมัยกูเรียนช่วงโควิดปิดเทอมเสาร์อาทิตย์แล้วเปิดเทอมเลยเฮียเอ้ยโคตรเฮียเลย All the way up to 5 as well with the showstopper. โอเค Not quite. บุมบอส He'll get the showstopper. Now it's up to Anthem. Just trying to watch the angles. โดนปะ Bit of a silent movement out around. Time is still ticking. Pink Shell's committed, but Anthem stays tucked away. Boombot confirms position, but Buzz has to push in. bro ก็แซชโช bro อ๋อ GG nice try bro She has to commit. โบก็แซชโชวันโบโดนยูสวะ For Anthem to collect the 4th round. In some weird way, it actually works out even better. You get the showstopper and the Seekers online. One through the death, one through the kill, and another round win. That 5th round win could come through, and at that point, it's already looking tighter than most people expected. But I would say DFM looking hopeful. And one thing I want to point out is they're actually not relying too much on Medusa having to lurk and get kills. That was one of the things that used to bite the old crazy back. Is that things they wouldn't know how to go through it and be like, Medusa, go kill if you do rotate. That's not always going to be their answers here on มีใครทันจัดตอนหน้ากล้องหน้าตรงบ้างโอ้โหเฮีย2 ปีที่แล้ว As the น้อย calls come through, it just works so well. They've got 4 ultimates now for this round, DFM. แต่เพื่อนผมมันลองเข้าดาวเว็บไปมันบอกกลัวโลกภายนอกมันขนาดนั้นเลยเหรอกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูไปดูนายอาร์มานายอาร์บอกว่าก็มีทุกอย่างไอ้เหี้ยอะไรที่มึงคิดได้มีหมดอะ DFM just wants to get into the site. They'll worry about the counter ults later. Wow. Oh well, there is a จัดจบไปอะทำอะไร right now though. ก็ที่ใจคิดไปว่าจัดจบ4 ปีแล้วจะเป็น full time streamer ปีหนึ่งครับ full time streamer บททำธุรกิจตัวเองปีหนึ่งถ้าทุกอย่างไปได้สวยก็โชคดี This A rubble area. แต่ถ้าไม่สวยก็ทำงานสายที่จบมาครับ UX UI โอ้บอมใครกล้าเข้าวะโอ้หันทำไมอ่ะ A shorty will seal the deal, and now it's up to Stacks. Teammates rotated. มันมีรับค่าตัวแม่จัดไหมเอาแม่กูไปชอบแม่กูขนาดนั้นเลย
tries to hop up quick, tries to go for the Viper's pit, but the Haunt just buys his time away. Not to mention the lockdown too, and look at how they relay backwards. Foxy9 ready to pick them off. Still though, B-side has been gained. Yeah, and Medusa already shook up the backside as well. Now the pit up, looking like a tough retake. เป็นไงบ้างจ๊ะ They want to get some of those early kills through the pit, but DFM's just not ตึง giving กว่า the ที่ angles คิดว่ะ away. เฮียมันน่าจะ8-4 9-3 away for each of Stacks or Foxy9's ดาร์กเว็บนี่เข้าไง maybe spray through ใช้อะไรวะ one, but look at the angle. Cess with the shorty. Second shot fired through. Does ใช้ Mako up to really low. โคมเป็นบัฟเฟอร์เฮียอะไรไม่รู้อะ Through เดิน and ไปแล้ว Stacks just ในอาร์สอนด้วยมึงไปดูในอาร์มาวะ go over to the next round. ต้องปิดไฟมันจะได้มืด But that's wow, a DFM coming up huge in this first half. 7-5's honestly a pretty กู solid ทำงานส score, นามบินต้องมี especially รางวัล considering that กูเจอมึงแล้วกูได้ตั๋ว switching บิน out ฟรี for the เอาดี fade กัส for DRX, it was meant to take control of Rubble, especially on the defensive side. It's not going to be as กู easy ไปสนามบินทุกวันเลย to force that issue unless you're really dumping every piece of utility. And even then, I mean, this time the Sky เผลอๆโดนอันนี้ can't wait for those counter flashes, right? On เดี๋ยว the ไอ้ตัวใหม่ defensive เป็นไง side, บ้าง you'll เพิ่งมาอี get กรอบ the มัน wider โอเค radius อยู่ a นะ lot quicker as you creep up to that box. So กู I think กูตรง DFM งาน is มึง going ทำ to แบบ be นั้นไหม okay. ไปเที่ยวไปเอา Bit ตั๋ว of ฟรี a ดี rough แล้วที่ start อะไร that อะ they had losing the pistol. I'm still just a little ที่หนึ่ง bit จ้าสมัยแชม taken เปี้ยน aback, a little 2022 surprised. มันต่างกันยังไงไหมสัตว์ The กู game ถามจริ is ง evolving. We are feeling some of these changes. เอาหน่อยให้กูเอาไอ้เฮียกูไม่ได้แข่ง The layout on C site and how they จบปี 4 ขอเกาะแม่ต่อยปีบาปไม่บาป and how you know DFM ถ้า is ถ้า able to เกาะอีกปี capitalize นึง off of เพื่อ that. อนาคตที่ดีก็เกาะไปเถอะไอ้เฮียไม่รู้ว่า Some of these counter flashes that Sky has. สำคัญที่เป็นไฮป์สุดจริง DFM ไง is actually able to come back into the game. As we swap sides, though, I mean, what are you thinking, Will? Well, I mean, again, I think it did take them a bit longer to get a ที่เหลือ read สมัย on สตรีมในไฮไฟ essentially DRX's setups and how they're really spreading across utility, etc. Sure, DRX's comp was meant to do that. It was มา meant จะ to ไม่อยู่ win บ้าน out ผ the มก็ดู Rubble แล fight แม่ and จัด things like that. ให้ทุกอย่าง surely they ให้ should ทุก have วัน an แล้วสมัย answer ตัด because ไปแชมเปี้ยน now 2022 still the Haunt able to return on a cooldown. Obviously not กูส too ตรีม many ในไฮ times ไฟ around, ไม่ but เคยจะ DRX could still go in, get info, and then set up for an execute with the Prowler and of course the Paranoia. So DFM, what's their answer? Surely they play a bit more ดู aggressively. เฉยๆแต่คนดูไม่บิดไม่บิดไม่ซับได้เงินไหม What that pillar's positioning ได้แต่น้อย is all about. มันได้ค่าเอ็ดอะแบบว่าถ้าดูแล้วมันมี You're แบบโฆษ absolutely ณา right. ขึ้น That's มา DRX's game plan. ซึ่งมัน That's หัก their เยอะ option. Oh, ได้น้อยเอาอย่างนี้เนี่ย toxic screens towards A. Yeah, just crossing across each ส่วนใหญ่ other. ถ้าได้จากสตรีมก็คือปิดซับ DFM wanted to kind of go for a fake that they were สาม weak ไป on ฮาฟ B, สาม right? ไป They ฮาฟ flipped เธ the อ one way onto C. They show themselves a little bit with the screen on A. คนดูไม่บิดเดี๋ยวสตรีมเมอร์บิดเอง So แต่อันนี้คุณพูดจริงถ้าใครมีเอพานเกมมิ่งอะ Watching the back ใครดูใครสมัคร Amazon Prime ไว้อะมันได้ The ซับ rest ฟรี of นะ them เว้ย trying บอก to ไว้ set up for that position. Is this like one of these classic DRX executes? แต่นี่กี่บาทได้น้อย DRX senses something fishy. ไม่เยอะ It's just too quiet around A. แล้วคนซับ And อะ if it ก็ is going to be สมม left ติคน empty, ซั they บ have to watch out ร้อย for คน the flashback. Not ต่อเดือน moving at all. near ซับ A. ละ69 บาทใช่ปะ Okay, ก็คือ so that's what Flashback is 6,900 doing. แต่ว่า The Twitch rest of them have cleared สาม out the 50% entire site. ก็คือ 3,500 DFM trying to get a read for DRX's executes, and that's why they fall back so far. But a little bit too far. Spike is down. Medusa trying to get the shot onto Buzz. Page Shells flushes him out of position, and that's going to be the frag. Bit of a reload as Mako finds a trade on towards พาวิดีโอได้ครับ And มันได้ then ซั the บฟรี shots go through even further. Here comes Stacks though, but only for the time being. พาแวนดอลแล้วผมมีเงินก่อนเดี๋ยวมาทำจัดไปครับชิวแต่จะชิวอยู่แล้วจะไม่ซีเรียสอยู่แล้ว DFM tries to play around the screens, but how long can they dance back easy and round, forth? DRX. Not before DRX comes in. The two youngsters getting a kill each to finish off that pistol round. มัน Both คืออะไรวะ pistols แซมมี่นี่ดูออโตมิเค going ท to คือที่อะไรวะ DRX. คุณต้อง That's ทำอะไร one อะ of the reasons, obviously, they stayed in the lead in ต้ the องกด first ลิงก์เหรอ half. And it might be just what they needed to close things out safely on Lotus. I mean, the fact that they were just so insistent on watching มันต้องการ the API flank, มึง they ไป just ทำอะไร knew ไม่รู้ someone would เฮี be ย in. อันตรายสั They ตว์ probably expected it to be Medusa, because that's usually his role, but this time it was Anthem. They will be rewarded nonetheless for the patience. ขอแค่มาดูจัดมาคุยกับจัดจัดก็ดีใจแต่จัดไม่อ่านนะพ่อผมว่า All throughout the game. เพราะที่หน้ามาสตรีมเมอร์ช่อง BP เลยครับพี่เราวะ Pistol round. We're banking on this. โพแพนเดียน่ารำคาญมา3 ปีแล้วแล้วเดือนหนึ่งเป็นสตรีมเมอร์พอกินไหมถ้าคนดู Either way, though, you ค่า bought ต่ำไม่ up ถึงพัน the extra guiding light.
แต่มันก็ขึ้นอยู่ในบางช่องคนดูไม่เยอะแต่ก็ดูเยอะก็อยู่ได้แต่ถ้าแบบว่าเป็นสตรีมเมอร์จริงจังฟูลไทม์พันหนึ่งแอเวอร์ให้ได้ Now they're trying to go in on an offbeat. It looks like they're trying to get up close. ไว้ดีเอ็มชนะเดี๋ยวมาทำให้ครับไอ้นี่กายมันไม่เกิดขึ้น Not too much of a surprise anymore, though, as they push through, runs out of ammo. Net able to secure on towards Mako. Not too bad. Not planted yet. And the door's pressuring them from behind. There's a smoke. That's a lot of pressure. I feel like with the rifles, DRX still should be able to shoot them down. Yes, it's a lot of smokes. It's a lot of งั้นเอางี้ question กู marks. ขอตังค์มึงแล้วเดี๋ยวกูไปซ้ำมึงในทวิตน่ารักจริง Yeah, ๆเล the ย tempo's away from them now. I mean, right as Anthem peaks there, they were hoping to get one more kill. Would you try VTuber? Nah, bro, that ain't me. Flashback. Wow, that's sharp. This kid is insane, bro. ถ้าแต่ไอเจียเหรอใช่ครับถ้า Good แต่ไอ enough เจีย to bring them over to the next round. มาคนช่องคนดูหนึ่งแต่ไอ้เหี้ยเป็นลูกเจ้าของปตทก็อยู่ได้ Calm ขอบ on คุณนะ stage. I mean, he looks like he belongs here. Not that much of a rookie. จัดเปิดปิดสิ้นกระสุนต่างกันยังไงเหรอครับ Well, no, I mean, he's ต่างกันตอนสเปรย์ครับผม the only real experience he has. ถ้าเราเปิดแล้วก็รู้ว่าเรายิงไปไหนอะ matches that มัน he คุม played ง่าย in กว่า this offseason, but he looks like he was always ready to play on แต่ the บาง main คนไม่ชอบเพราะ stage. มันลบจอก็มี And that's what I mean. Oh. There might be a bit of an issue. กูได้ตังค์วันศุกร์ 2,000 ตอนนี้เหลือ 200 ค่าแดกอย่างเดียว Calls เชี่ย for the time being. แต่จริงค่าแดกวันนึงก็แพงนะเว้ย Don't sound so ขัด disappointed. เด้ทำงานข้างนอกไปนู่นไปนี่เฮียมันก็ Hopefully เยอะ not too long of one here. Thank you so much, of course, for everyone who has been waiting around. I think everyone right now, all around us, No obviously, fucking lots way, of take fans who have pause, been waiting for goddamn the it, bro. DRX opening match of VCT kickoff ทำไม here in เจ้า Korea. ของทารอนถึงมาลงทุนที่ไทยอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน To นะ get right back into the ถ้า game. กูรู้กูจะมาบอกนะ And I mean, DFM. เปโตรค่าน้ำมันก็เฮียเท่าไหร่แล้วสัตว์เย็ดแม่ขับรถไปมอทุกวันเนี่ย The bar was set very low. Obviously, การดูคู่พรุ่งนี้อาจารย์สอนชดเชยโดดแม่งเลยพี่แนะนำได้ไหมเรื่องกระสุนน่ะเห็นนักแข่งบางคนใช้ไม่ใช่มันแล้วแต่ความชอบเลยเนี่ยส่วนตัวพี่ชอบเพราะพี่รู้สึกว่าถ้าวันไหนตอนไหนพี่สเปรย์อ่ะมันทำให้พี่แบบเตือนพี่ได้ว่าเอ้ยเริ่มไม่โดนแล้วนะเริ่มโดนแล้วนะอะไรเงี้ย calling. And that's 4 hour take pause hell no bro นั่ง BTS มองกูไม่มีอะดิ BTS อ่ะจัดไปมหาอะไรใช่อ่ะจะขับรถไปครับขับรถไปกับทุกวันรอแม่ถูกหวยเดี๋ยวมาซับให้จนพี่จันเล่นสตรีมยังไม่ซับเลยชิวพี่จันไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่จันแค่แบบเอาจริงมาสตรีมไม่ได้หวังอะไรแบบคือมันก็เป็นงานแล้วก็ใช่ แต่ไม่ได้หวังให้คนดูมากดซับกดดูอ่ะคือถ้าแบบว่าทำเป็นรายได้ได้ก็คือแบบเอาสปอนเซอร์ดีกว่ามีคนดูพอที่แบบมีสปอนเซอร์จ้างอ่ะเอางั้นดีกว่าถ้าคนหนักซัพพอร์ตเองแบบว่าก็กดเลยแบบไม่ได้คิดจะมานั่งขออะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเห็นว่าจะไม่เปิดหลอดไม่เปิดว่าอยากได้ซับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่เปิดมีไม่ใช่เหรอแต่เดินไกลสัตว์มอกูไม่มีบีไม่มีรถไฟไม่มีที่อะไรเลย only 4 hours นะ hell no bro DFM ประเทศอะไรประเทศญี่ปุ่นครับ let's be 6 hours oh, hell no fuck you Neilกูทำสตรีมเมอร์จัดติงวันละ24 ชั่วโมงไหมวะไอ้เหี้ยตายพ่อมึงไม่ต้องนอนมั้งหวังดูสาวมออะไรเรียนไม่ให้โดนครับไม่ให้โดนชอบไหมตอนที่ไปเนี่ยพ่อแม่เหรอก็หนุกดีปีละรอบก็โอเคแต่ไม่ชอบตอนไปเจอญาติอะกูเกลียดญาติกูอะกูไม่ค่อยชอบเจอเลยวะถ้าวันไหนคนมันเขียนเยอะจะอาจจะไม่ค่อยเห็นหรือไม่ค่อยอ่านมันอ่านไม่ทันดูนมอยู่ดูนมเฮียดูเกมอยู่ไหนนมกูถามจริงมีนมเหรอ Yeah, I don't know, man. It's been a while since I've seen DRX lift up trophies. กูอยากรู้จริงๆเลยอีสัตว์ดูนม I mean, throughout the league last year, 2023 versus DFM score. Is this the scoreline that we're looking at? It's a 9 to 5. Yes, it's not the most. กูก็เห็นชอบไม่บางทีมันมีงานมีอะไรเด้งกูก็แค่ลงไปดู How much does it say? ไอ้แค่น้อยที่กูจะเช็คโทรศัพท์อะตอนสตรีมกูเช็คโทรศัพท์น้อยจะตาย For that hold. แต่ว่าปาร์ตี้มันนานมันก็ต้องหันไปเช็คเผื่อมีงานมีใครทักอะไรเงี้ยพี่จ๊าชอบผมไหมครับชอบที่สุดเลยครับจะเรียนคณะอะไรนี่เลยภู
even potentially B site. So because of นี่ that, นี่ they wanna up ดิ the จาเรียน tempo. ไม่โดนอินเตอร์สาขาเทคโนโลยีสร้างสรรค์ Flashback has now dug into B เคยกินร้านอินเดียที่ถ่ายไหมเคยเยอะเลยถ้าคุยภาษาอะไรกับญาติถ้าไปอินเดียก็คุยภาษาฮินดีแต่ถ้าที่ไทยก็คุยไทย Turret not facing them just yet, but they will have to cross that line at some point. They're hoping that he peeks out on a timer. เพื่อนนั้นเด็กไว้แล้วหรือไม่มีนัดครับ Good faith in that turret coming out from พี่จ๊าเป็นลูกครึ่งเหรอพี่จ๊าเป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับเบบี้ Flash definitely gives it off. Flashback spots the barrel, able to get the first shot, goes in Oh, for a I like second, it. but double dipping, he gets punished. DFM ไลโนชิลดีไหมราคาไม่ค่อยน่าคุยเท่าไหร่ดีไอ้สัตว์กูเพิ่งทำโทรศัพท์กูตกมาเนี่ยรอดเพราะไลโนชิลนี่เฮียกูบอกเลยเนี่ย Good support from Foxy. เห็นมาวะ And they managed to fend them off. It's just enough utility, buying enough ต้องไปรอ time. ตรงนี้เลยเฮีย While DFM continues to try to push up. They're slowly starting to burn Oh, through I the like it, timer though. though. Anthem just sticking up to it. Is it enough? อินเดียสตรีทฟู้ดอร่อยไหมอร่อยนะส่วนตัวชอบนะ As DFM picks up the กิน 6th ได้ win กูไม่เป็นไร up against DRX. A good retake from DFM. Once they realized that they would have to go through the turret, I was afraid that they would wait so long because ถ้า Foxy พา was ย่า actually ไป getting ready to เมา go all the way around ก็ stairs, คุย wrapping around to เม defend กา the กับย่า spawn. ใช่ไหม But ตาม once ส they ถาน realized, ที่ okay, we can't wait on ถ้า this พา any ย่าไป longer, เมกา they ก็ just คุย go in with the pop flash. The guy popping right around the corner allows him to get the first kill. เคดี and จริง it's นี่ just ตัว trades ตัวดีเลยเนี่ยทับต่อมา2 รอบแล้ว from Foxy ยังรอดอยู่เพราะไรโนชิล You know, DFM, they upped that tempo on that retake. สปอนได้นะครับไรโนชิล On the right timing. สวัสดี Catch up. Sometimes feels like flashes are still just 2 วิก่อนไปเปิดใจกับอาหารอินเดียมาอร่อยจ้าด้าส่วนตัวชอบอาหารอินเดียที่เป็น changes the fact that it doesn't อะไรที่มีเนื้อสัตว์อร่อยอะไรที่ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่อร่อยสำหรับจัด like that, you know, ก็เป็นคนอย่างนั้น Stack's completely blinded. จริงๆอาหารอะไรก็ช่างที่มึงมีเนื้อสัตว์ I อ่ะ mean, the, จะไม่ค่อยชอบ once you send รู้สึก it มันไม่อร่อย out, the value is still strong, but you just can't, Send you know, it out spam too it often. yeah, non-stop. อาจารย์ชอบกินน้ำซาดไม่คำน้ำแหละมันคือน้ำแหละ Which is why I won't really fault Anthem's agent choice too much. Oh, I thought you were going to say, which is why I don't play Sky anymore. Because to be แล้ว honest, แก้อร่อย that's why I don't play it Never anymore. played Sky in my life. ถ้าไปอยู่อินเดีย1 ปีจัดอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ ไม่มีวัน Be a more controller guy. Anyway. จัดวีแกนหรือสู้ตูนวีแกนเหรอเชีย And DFM not really getting too much information off of it. เฮียเดี๋ยวเจอกูกล้ามโตๆไอ้สัตว์ Doors broken through. สกอร์เท่าไหร่ครับ0-0อยู่เลยครับ Buzz trying to break in. แบบแรกเลย But the shot and step มาก just สุด lines เท่าไหร่อ่ะ perfectly with Buzz's crosshair. มากสุดที่เคยอยู่มาก็เดือนหนึ่ง To block them off. The spike plant is แต่ถามว่าอยากอยู่ไหมไม่เอาถ้ามากสุดให้ไปนะ2 อาทิตย์อะ That's unfortunate. ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่เจอทุกคนแล้วก็ Just a โอเค sacrifice here to a well-timed attack from DRX. อะไรที่วีแกนจะกินไม่ไหว Gets hit by the paranoia, and at that point, จะเรียกดิครับ Shadow Step lands and saves you, but Buzz Jelly waits for jam it and shoots peanut. right through. And as Oh. soon as the retake comes up, I mean, you can bank on those flashes, but if they don't quite land, if DRX are playing anti-flash, and just running out of time at that point, can't quite secure the kills, can't quite get a bit more space into its sights, so retake's impossible at this point. And it's just another one of these rounds with DRX getting in position, setting up for that. ถ้าที่ไหนไม่มีแอร์ผมอยู่ไม่ได้ยกเว้นอากาศหนาว They're going to try opening the store. No, they're not. แล้วกูก็ขี่ร้อนเหมือนมึงอะ Not อิน great. เดียเชียร์ครับฝุ่นนี่ขึ้น4 โมงไปแล้วตอนนี้ขึ้นไม่ไหวเลยเฮีย Obviously, especially winning the ไม่แต่ round, เมือง but แบบเหมือนกรุงเทพอะ just คือ yet. อินเดียมันใหญ่เว้ย Now, DFM ถ้าแบบไปเมืองหลวงอะค่าฝุ่นเยอะแต่ถ้าไปแบบไปนอกไปต่างจังหวัดอะมันก็น้อย แล้วไปเจอสาวสวยๆไหมแต่ก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้ไม่ละครับมีสาวสวยๆของตัวเองนะครับแล้วจะไม่อยู่ไทยได้ไงพ่อแม่จะเกิดไทยครับผม DRX still looking pretty decisive in some of these. ปู่ย่าตายายย้ายมาไทยแล้วพ่อแม่จะเกิดไทยจะก็เกิดไทย Guardian, Vandal, Phantom. Classics for the rest. Okay. ถ้าพ่อแม่ให้เป็นฟูลไทม์ปีหนึ่งแต่ต้องอยู่อินเดียไปไหมเฮ้ยเฮียอะไรก่อนให้กูเป็นฟูลไทม์แต่กูต้องไปอยู่อินเดียเนี่ย Well, คนดูทวิตกี่คนจัดให้พวกกูเปิดเลยไหมไอ้เฮียยูทูบนี่ก็กล้าจะเปิดอย่างเดียวเลย Anthem ไอ้สัตว์ jumping up around pillars. เดี๋ยวกูเปิดหำโชว์เลย Right, the paranoia. Yeah, he wanted to set up kills for the Vandal, but สอนพูดอินเดียนะครับอินเดียครับน้องชายพูดตามพี่นะอินเดีย Just feels risky. At least with the utility towards Rubble, it อ๋อ holds เปิดใจ off คุย the กัน extra second long enough for me to กู get ขอ the เปิดหน้ามึงได้ป่าวะ on an off angle. But as soon as this curtain มีแฟนแล้วไงมีแล้วไม่หลีกใครตามไอจีจะรู้หมดเนี่ยยังไม่ตามกันเอง ไปเลย So he's lined up for just the one kill.
good setup and อวย good แฟนทุกวันครับ support. ไปครับ He even gets the Vandal and gets out for free. DRX just says, okay, if that's the setup. ไล่การตอนโดนหลอกไปขายตัวที่กันนะครับก็เฮียกูไม่เคยไอ้สัตว์ over just as quick as Foxy 9 drops, but guess what? Energy เต็ม10ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะสัก7ล้าน DFM presses that button. นอนน้อย Flash comes out. They might be able to break them apart. Buzz though guns them down for a อยาก little เปิด bit. วอล YouTube เจอทวิตเดี๋ยวให้แข่งวอลโล55 Suddenly, รอ it's เลย gonna be flashback เดี๋ยว coming ให้ out แบบ too. YouTube 5 คนทวิต5 คนไปเจอกัน Never a better time. เดี๋ยวเป็น JJaz ลอซี่อ่ะดิไอ้เหี้ยกูยิงคมโชว์เลย เฮ้ยแฟนแบ็กเอาโชว์หน่อยแป๊บนึงดูดิ 1v2 แชทแล้วจะแย่งไง ก็เดี๋ยวดึงจาก YouTube มา5 คนฝั่งหนึ่งทวิต5 คนแล้วอยู่ฝั่งหนึ่ง Paranoia calls it. ไลน์อัพไป Gets the first shot. A bit of a swing from โอ้ Net. โหไอ้หยาแฟนแบ็ก Back and forth. And ตอนไหน it just หลัง throws จบวัน Flashback ปาร์ตี้ไป off for เดี๋ยว a ท little bit. In for a loop. It's gonna be DFM picking ำชี up. วิตเราคงมีรัดอาร์ตมีแหวน Yeah, Nets with a little nod to Coach Term. He's ได้ like, กด "You're right, อย่า it รีพอร์ต does กัน need เลย a ค little รับ bit more time." กดฟอร์ดีกว่าครับ กดซ้ำดีกว่าครับ This was good. I mean, Foxy 9 just kind of had to commit to the ไหน bit แฟน there, นั่นจัด but the one-way ที่ setup ดูบนเพดานอะตรง starting นู้ it นอะพัดลม after the toxic screen. You can tell that. I ฝาก mean, บอด they're ทวิต happy, ที่ but เดี๋ยวเจอ obviously it was a เอา little bit ละ of a nail biter. Says, bit of a nervous laughter. เดี๋ยวทำมีจัดมีคอนเทนต์เยอะมาก แต่ว่าไม่ว่างทำอ่ะ DRX in the lead. มีอะไรให้รวมเยอะเลย Economy slowly starting to แต่ก่อน rise. อะทำเยอะ ถ้าใครอยู่ในช่วงแรกๆอะช่วงปีแรกๆอะโอ้โหทำซ่อนแอบทำวิ่งไล่จับทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ as well. Okay, we're not seeing anything outside. เดี๋ยวกลับมาใหม่ เอาล่างแล้วกลับมาใหม่ DRX making their presence. DFM known winning this outside would be the crazy low key actually though. Want it to happen? Nah, bro. I don't want it to happen. 2-0 please. Push out from B. คุณไม่มาเลยมึงเอาทีมเวิลด์คลาสมาเจอทีมมันเอ้ยแต่ว่าเฮียมันก็สูสีอยู่นะ Pinching onto B site. แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ต Wait for the dark cover. Is that the game plan? And then just commit towards. สู้ YouTube ไม่ไหวแล้ว YouTube ใช้แฮก It's a 2v1 on main though. ไอ้เหี้ยเต็ม YouTube เลยเฮ้ย เดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ย Exposed. That's all. เอาดี Now with the shot at the buzz. Stacks though not refusing to back down. By his lonesome takes down 2. ๆเจอติ๊กต็อกจัดจนไม่ไหวต้องกดรีพอร์ตเลยไม่ใช่แล้วมั้ง He's trying to keep them away. เวลาเข้ามอคุมซาววันสุดท้ายขอเก็บประสบการณ์แบบจุกๆกุดเด้ครับไทม์สู้ๆอุ้ย It's gonna be Stacks สู้ trying ครับ to bury his fangs and slash his claws, but still มี Net บลายป่ะไม่มีส makes โม them ก blunt for the time being. เฮ้ย Oh, the timing. มาโก The worst part is this has happened to Mako before. Oh my goodness. What? The thing is, Feels bad, man. he had to go in like on a split second that the lockdown ends. True. Yeah, you just gotta laugh it off. What can you do? He's smiling at that one. You know, Yeah. it's Well, I think Stacks was kind of laughing into their comms just to loosen things up. yes. I mean, it happens. 'Cause Hi-ya. otherwise, you're giving away the half so much for free. It's still a 2v1. And you never want to play that flame game either. Not on a stage like this. You can hear Oh, Seth's like, they oh. might lose this, Okay. bro. Like, well, it's กูมีหน้าที่หาตีแล้ววิ่งหนีให้ Still เย้ on that operator. เฮ้ยไม่โดนอุ้ย Oh, what a tap from เย็บ Buzz. แม่ I think Buzz might have spotted on that jump off of the box. กูลงรูปพาในดูให้ดูได้แป๊บนึง And off of it, the showstopper now onto the top of the platform. We can push in deeper. Seekers gives us the info that DFM is trying to flank up a little bit. So DRX should be set for this retake. โอเค Simple frag for flashback. Now Okay. long-range duels, and he is online. Looks out แต่ใคร for ดู the อังเคิล third โรเจอร์ฟูดทรัมไม่เคยครับนี่คือหาจัดเลย And then Cess. โอเค nice round bro end the shit bro 2-0 A please rare find, but a clean one. Yeah, well, I'll put that nice one into my little collection of อี kills. สโมกบาร์บีคิวโพกคาเหล้า Not that we got to see โคตร it, เฮี but ย we did see the kill. นี่ยังไม่แบบโคตรเฮีย Well, I mean, you gotta save. ไฮ It's not ยะ that point just yet, so carry over whatever you can. It's gonna be a little wonky, but with half armors, they should be able to make something work. แต่พักไว้วันนี้ก็ดีแล้วไหมครับจะไปอยู่กับเธอ Not the easiest task, and we are nearing map point after all. But that said, I mean, แต่ so เขาอยากเล่น far, เกมอ่ะ just
ใช้จ้ออะไรครับจะใช้ fun Valorant being played on stage. You got DFM showing some, little improvements here and there. Nice fire. ขนาดเมื่อวาน2 คู่กว่าจะจบBut DRX, I mean, this was a map they never wanted to play. Not too much. They showed it at AVL a little bit. They showed it here. And, it's still pretty good. Yeah, I mean, the first showing, and this, we talked about this before whenever a new map comes out. Like, DRX likes to hide the new map results. เฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ Here's the ไม่ไรแล้วจะเอาเวจมาโผล่ยิงแม่ So we'll come back next time. And then they look good, right? After a whole another split or a whole another tournament, they look good. So that's เอามา40 มอนิเตอร์ตอนจัดซื้อนานแล้วอ่ะ You guys can see what ต้องใช้จอนี้มา next to me. 3 ปีใช่ไม่ถึง 2 ปีแล้ว felt like watching DRX. ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ As if it was some crazy ไม่รู้ว่าทำไม่ได้เลย I mean, it was the same thing with Fracture. Samsung ได้สปอนมา When Fracture was first released. แต่ว่าเอเซอร์ตอนนั้นเท่าไหร่จำไม่ได้ And they had even told us on the Korean broadcast that scrims are กู going เล่น well. นานจัดพอโคตรแม่โคตรพ่อนานเมื่อวานเลย We're like, all right, and they opened it up. คนใหม่ดีไอมาแทนใครครับแทน RB ครับผม And then you guys are all dead. So, I mean, I think ที they ม were เกม starting ต่อ to ไหม learn น่า the จะสั lesson. กเกม Hopefully, we 2 don't เก see the ม same thing ได้ with ไหม Sunset. But anyway, been a เอ็ม while โอที since คลา those สสิก came กับ out. โบ It's looking ก็ good. จูโบดีนะที่ให้กูใส่ถ้าคุณหลับไม่รู้นะเว้ยแชท DFM กูบอกแล้ว have a timeout with the half armors. They have เหี้ย mostly คนน่านอน rifles, เล but ยค only รับ a stinger. But if they get the plant, it's the pit for Net. ตอนนี้เหลือ 4,000 นิดตอนจะซื้อ5,000 มั้งลาบอยซื้อหวยไหม RB ไปไหน RB ไปลีกจีน พี่จัดไม่อาบน้ำหรอพี่จัดอาบแล้วพี่จัดอาบตอน6 โมงเช้านู่นไปมอมาแล้วด้วยแค่รวยเกินมาลีก in terms of Neth's toxic screen. ไปบีไม่ได้ไปไปบีบอลจะไป6 โมงลุงมีเลข1 2 3ป่ะเดี๋ยวลุงรู้ให้นั่นลูกชายแป๊บนึงนะ Just gonna use it early instead of on the retake. Just wants to scare them. มีโอเคโอนหรือจ่ายเงินสด a little bit better as well. หวยเท่าไหร่1 ใบ 90 2 ใบ 165น้องซื้อไหม Yeah, I mean ผมไปหาน้ำก่อนเดี๋ยวหมาจัดปะ because so much ถ้า time มึง is เห็น left. ในเฟซไมเมดเนส They don't exactly มัน have โพสต์หาคนมาถ่ายคอนเทนต์ดินเดอร์กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย Says on that from the shadows Omen alt for info. น้องพูดอะไรแค่10 มังเองน้องโทรให้ลุงหน่อยตรงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี I mean, perhaps it's just some โอนเลย fake โอน trying to เลย push them into B. เดี๋ยว It's ลุงให้ already เลย set up for it, but DRX isn't taking that bait. The C should be landing. ขอ5-6ล้อหำลุงเอาไหมไอ้เหี้ย Stinger 4 rifles up สอบเป็นไงอ่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่หลับตาทำอ่ะพี่คนง่วงเลยน้องไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรตอนทำอ่ะเฮ้ยอย่าโยนเหี้ยผมอยากได้5-6อ่ะครับหำลุงเลยน้องเอาไหมพี่จัดอายุ82น้องไอ้เหี้ยกูแค่ใส่แว่นดำ82เนี่ยเหรอไอ้สัตว์ไม่ใส่แว่น30ใส่แว่นดำ82ถ้าเป็นคนโน90เดี๋ยวกูถือหวยไปเลยเดี๋ยวกูเขียนหวยให้เลย And that's a sure. Nice little conversation between two ดีเฟมมาโยมันไม่จ่ายของอะไรเลยมันสไตล์การเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยดีเฟมอะ5-6อะไรรัดยาง12 เส้น Nothing flashy, but very reliable from อึด Flash. ทนนานนี่ Curious to see how he's 12 going to เส้น look on other maps. Of course, he's been tasked with kind of anchoring and holding the flank so far, so not too many opportunities to show his stuff either. Yeah, the first half just chilling on C. Yeah, not too many กู rounds ข้าว of กินเลยดีว่าข้าวเย็น taste of the อยาก action. กินก๋วยเตี๋ยววะ But it seemed ก๋วย like เตี๋ that ยว retake, part of it was the map change. Nice. Boxes had the extended length of it. ห้องเถอะ Oh, I missed that. Sorry. Kind of จะพูดเกาหลีเป็นหน่อยเฮียพูดเกาหลีจะได้ไปเกาหลีเถอะฮะ Buzz is a very ถึงจะเล็กแต่จัดแทงก็เจ็บถ้าเราชนะไม่ชนะ probably has something nice and fun to say. ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ทอดมีใครเคยกินไหม If โอ้ anything, my I god think Flashback might ป้าหมี่อ่ะ very nice bro breeze perhaps, as that is the next map. But here we go. Bit of a last effort from DFM. We've got the judge on Neth. 5 rounds. The first one has been spent. ไม่สั่งตอนนี้เดี๋ยวมันอืดอ่ะเดี๋ยวลงสตรีมไม่ค่อยสั่งถ้าร้อนชนะไหมครับชนะครับน้องชาย 2-0 Spike down. The rest of them want to corral around, and they managed ทำไม to make โปร it ส่วนใหญ่ใช้ DPI 800อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ picked up. มาคนมาชินแล้วอ่ะ Got exciting for a second.
นี่แหละต้มยำไก่เนี่ยนุ่มๆไอ้อันนั้นก็อร่อยแบบไก่ฉีกใช่ไหมต้มยำไก่ฉีกแต่ลองสั่งดูต้มยำไก่ทอดW แต่ผมถามว่าไงล้านแบบว่าอะไรเหรอล้านแบบว่าแบบไปทั่วปะแบบว่าเหมือนแบบเราเฟลิร์ตไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเราจีบไปทั่วเราคุยไปทั่วอะไรเงี้ยล้านปะBut they have to push in now, and as soon as they make it past the toxic screen, it's an easy shot. Three! Holy! One on the other side, and Mako steals it away. What an ending, bro. 13-8, DRX. และแต่ใช้1,600แต่ชอบ1,600มากกว่า800 Solid win for DRX on map 1 on their opponent's pick of Lotus. มันจะไม่เหมือนกูไม่เหมือนครับ I mean, especially because it was their map pick. I want to say, I have to imagine they had more that they wanted to show. This wasn't the entirety. จุ่มตั้งแต่แรกเลยวีนสวัสดีครับไอ้สัตว์กูเพิ่งถอดแว่นให้กูใส่แว่นอีกแล้ว There were a couple good calls as well, but at the end of the day, it did not look like they were able to open up their entire playbook and showcase why they felt confident on Lotus. So you can see a bit of disappointment in themselves, it seems. But the match isn't over just yet. ล่าภาษาอังกฤษคือเหี้ยอะไรวะ We still got another map to go, maybe 2 if DFM picks up the next รู้เหมือนกัน one. นะ It is DRX's map pick. Bitch, So you know what? I'm gonna let our analysts break all of ได้ that down. bitch ได้นี่ใช่1,400เหรอ1,400แปลกจัดแต่เขาบอกว่าให้ใช้เป็นเลขคู่ตลอดนะ Lotus the first map on this series. มึงไม่เก็บไว้แรกแบบ VIP ไอ้เหี้ยนี่กดใส่แว่นเหลือเชื่อ slot yeah slot yep One of the titans of Korea. แจกแต้มก่อน DRX, เปิดแทงนะ TFM came up huge in the first half. They really did, and I mean, this was a lot closer than you would have anticipated, given that DRX was able to find. That's the word งบ1,500อ่ะเอาแบบเปิดพูวิลล่าทำไงดีครับ With some very solid perseverance, จ้างพี่ไหมน้อง to fight back. Yeah, it was really scrappy, but we saw some really nice moments coming through from Neth, from May. I mean, เป็น pretty เว much ทีไม่ได้ everybody แกล้ง on ค the น team here โอเค fighting tooth and nail to try to get themselves into a Yeah, winning position. ชนะ And but DRX, they do manage เป็น to come VIP out ทำอะไรได้จ้า on ทำอยากทำอะไรทำได้ทุกอย่างเลย Stacks in particular, as we'll see his scoreline in a little bit. And kind of back to being that fragging IGL, which was something that was severely lacking for DRX. ก่อนเล่นมันโลใช้7,200ตอนนี้800โอเค Yeah. แทงสวนไปหลายคู่หมด Definitely ตู the ด last couple tournaments, and we were talking ล้าง about ตู้ this ตอนแทง DRX. ไป I มัน mean, เหม็น we haven't seen เอาเข้าไป massive changes in their playstyle, but is that what we needed anyway, Asterai? Not at all. Again, they wanted to have that นั่น consistency เดี๋ยว over any massive changes. To be honest, that's why I was telling how they wanted to at least have the stronger guns with Foxy 9 as well as Flashback. And boy, did you actually see both of those players just have some insane shooting ความกู2 ปีแล้ว VP จัดไปแปรเล่น 1.9 DPM มันเท่าไหร่อ่ะโอ้ย 1.9 เยอะมากเลยนะมิ้น 1.9 ต้องเล่นเท่าไหร่400โอ้400อย่างเยอะ Perhaps. I mean, you know, the big issue here is DRX just kind of getting everybody to that point, to where they were when they had Zest and RP. 400 น่าจะมากสุดแล้วที่เล่นได้ครับ On top of ที่เหลือมันเยอะมากเลย that, ถ้าเล่น obviously the concern 1.9 is, do you hit that same ceiling? Do you continue to just be in this position คือ where เนี่ยวิธี you คิด look ใช่ปะ good, you look the same, but you don't necessarily look better? So that's วันดี something พวก to YouTube look forward to in the future. But สมมุติเราเล่น go into สมมุติเราเล่น the map 1,600 that ใช่ we ปะ haven't seen too much of. อยากรู้ว่าเซนเราเร็วหรือช้า But from DRX in particular, เอาไปคูณกับเซนเรา we haven't seen it since they played against สมมุติจะเล่น Optic 0.2 back in Istanbul in their lower final. I'm curious if they have anything new, or if this is going to be similar to our, Talon v Secret Ascent, where it's like, okay, well, we're just kind of back to stock standard stuff. So I want to see some new things from them. But for DFM, I think this is a solid effort. They managed to kind of tie the record as far as rounds won against DRX, because they did get 8 on a fracture versus them during the regular season last year in Pacific. But overall, I do think that things do look a bit more concise for them. And we got the 2 races MVPing here, and Terming had his eye Wait, is on this correct? May, and rightfully so. He showed up as the race. Yeah, and that's just again because of how strong May does perform. We saw how he was able to create those double satchel plays here, but there were some points where, again, they were very much separated by DRX, and DFM just couldn't really play off of May's เนี่ย capabilities. ถ้าเราเอาไปคูณเซนเราใช่ปะแล้วก็ถ้าเลขนี้ไม่เกินเขาบอกเท่าไหร่วะ needs to focus on. We see Esu, Neth, ไม่เกิน there was this one round where just they didn't 800 อ่ะ because they didn't really know where their ไม่ opponents were, and you saw ถ้า how lost เกิน their opponents were. So they can 400 คือเร็ว the answer to that problem. แต่ไม่เกิน 800 นะ 400 อยู่ใน 800 เร็วแต่ไม่เร็วมาก We
we เกิน did see 800 คือเร็ว moments ที่ of เฮียแล้ว glory from อยู่ Anthem ระหว่าง as well, continues to be really 300 ถึง 400 ปกติ when it comes down to that, the ต่ำกว่า Sky has got really 300 good games คือช้า when he should use his utility, but aside from that, just his fragging power continues to be quite good. Yeah, I mean, he's playing this, support role, trying to really enable May, and you can see based on May's stats that he's doing a good job of it. 12-17, not going to be the most impressive thing, not jaw-dropping or anything, but we also ไอ้เนี่ย have that ไอ้ nice แซมเล่น timing ช้า where he had the sheriff in จะไม่ hand, ช้ามาก managed to come up with ปก several ติ quick ปกติ kills. So Anthem still very much has it, but I think the thing for a lot of people to consider in this is that DFM still are แต่เขาบอกกันว่า very much เล่น kind of growing เล่น from the ground up. ทั้ง Yes, DPI there ทั้งเซน are ถ้าได้ให้เล่นเป็นเลขคู่ experience between four of these players, but ต้อง Anthem พิ now กเซียลมัน needs หา to ล get ง into ตัว that mix and kind of find his position, find like what is going to be maximum comfort for him. 2-4-6 คือเร็ว แต่ว่าไม่ขนาดนั้นก็โอเคอยู่ปานกลาง While they work towards DPI 156โลแฟตเบาแทบหลุดอะเห็นมานี่คือช้าแบบช้าเลย I feel way more positive about the team. Just after this initial showing, even though they still come away with a loss. Yeah, absolutely. ช้ามากอันเนี้ย Remember, DFM, this is a really brand new roster. เล่นได้ไงวะเฮีย Besides that, a lot of them, this is the first time on the Pacific stage. So this is a pretty amazing showing. Like you said, despite DRX winning 2 pistol rounds, it is a lot closer than you think. อันนี้ On DRX ช้า side, กูดู we หลอด said tighten a couple of screws and get it, a lot tighter. Yeah, for sure. But I mean, for May to be able to really ไอ้แซมมึงเล่นแล้วมึงหัน alongside โลแฟตได้ปะ in a loss where you're only able to pick up 8 rounds for your squad, it's pretty damn impressive. ไอ้เซนที่เล่นหน่อย You ไอ้ knew that this guy 0.17 could ที่อะไรนั่น he น่ะ has been โอ้ one ย of เฮีย the อันเนี้ย best โอเค dominant เลย in Japan มันเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะ And แต่ของกูน่าจะเร็วไปนะ he's continuing to just already be in the spotlight. I just want to see how ได้ก็โอ he's เค gonna fare out. แต่มันก็แล้วแต่ความถนัดด้วยแหละ คือมันแค่เป็นแนวคิดนะเป็นแนวเทียบ แต่ถ้าตัวเองเล่นแล้วสบายเล่นแล้วรู้สึกว่า hasn't really changed their play style. The pace at which รู้ they สึก can ว่า actually อะไรอะ go รู้สึก for plays, I feel like is so เข้า much มือก็ faster. ตามนั้นน่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปฟังคนอื่นหรอก You saw how there was that นี่ one เป็น round แค่แนว where เปรียบเทียบ Mako อะ made the big mistake. The round after that, they just charged in onto the C side and they were able to น่า get จะ so โอเค many frags โอ very เค quickly that it showed that DFM was not prepared for that. So again, these change of paces that DRX has in their อันนี้น่าจะ arsenal ช้านะ of ปู what plays they can make definitely put DFM on their toes. And again, a lot of challenges Yeah, for too this slow, bro. Big star that is May. ตอนแรกจริงซัมติงอยากลอง 0.7 แต่ไวเกินที่ไวจริงอันนั้นน่ะ You saw his face. I think it's the second time that's happened to him. I think William was talking about it as well in the broadcast. I believe that it's happened one other time. But yeah, it's one of those things. Heat of the Okay, moment. yeah. You're the guy that everybody looks to be the clutch. แต่ก็แล้วแต่ความถนัดอ่ะพี่จาบ้าผมไฟตกไฟกับพริบรัวๆน้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า You give up a round. Yeah, he had his head in his hands. But เฮ้ย there was แท a งเปิดอยู่ smile นะ on แชท his face. อย่าลืม So แทงด้วยนะ ultimately, I don't think that the gentle giant of Mako is going to be too bothered. But I mean, what Astrai was talking about as far as those tempo shifts, I feel like a lot of times you อันนี้ see ไป it ฟังผม when บ้าง there เลย is เกิดอะไร that ขึ้นอ่ะไอ้ภูอะนะ ไอ้เหี้ยภูเด็กเหี้ยไงตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยนะแดมรถสวยสัตว์เลยแต่อันสีม่วงที่มึงเปิดให้กูดูอะแรกใครส่งมานะสวยสัตว์เลย 0.31 เล่นไปนานๆมันชินจะรู้สึกเร็วไปเองเหรอถ้ารู้สึกเร็วอยู่ก็ให้แกแต่ว่าถ้าเราคุมเมาส์ได้อะคือถ้าเราเล่นแล้วถนัดก็โอเคมันนิวซีแลนด์ I just got this what the fuck 1800 1.2 That's too fast, bro. Holy shit. Go and Joe work together here now. What the fuck? Yeah, it's fun. But it's hard in high rank. It's so fucking hard. ที่อะไรเนี่ย เซนกอร์เหรอ1,600.35ไอ้ 0.305 โอ้ยเหี้ยนะ What the fuck was that bro เพื่อนรัก เพื่อนรักเตียนเนี่ย I would have an issue if I throw all my rank up games damn แต่จะใช้ไม่ได้เพราะจะไก่ It's hard
I used to oh damn I used to play แต่ก่อนจะเล่นอะไร1,600.5แต่ก่อนจะเล่นเนี่ย1,600เฮ้ยเท่าไหร่วะ0.5แต่ก่อนจะเล่นเท่าเนี้ยขึ้นอิมเอ้ยใช่ขึ้นขึ้นอิมตอนนี้กูเล่นเนี่ย320น้อยกว่าครึ่งอะไอ้เหี้ยกูเล่นไปได้ไงไม่รู้อะไอ้เหี้ยตอนนั้น0.5พ่อมึงเถอะสกิบิดิไปเจอพิทาโกรัสสกิบิดิเลยทำสูตรพิทาโกรัสก็บอกเลยว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉาก What the fuck ถามว่ามีทำไมไอ้เจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากพิทาโกรัส ไอ้ ก็ เหี้ เลย ย เราก็จะมีสูตรเจ้านก โคตรเกลียดเลยอ่ะสัตว์เอ้ยพิทาโกรัสง่ายนะเว้ยไปเรียนติโกเนี่ยสัตว์โคตรเกลียดเลยเย็ดแม่ Next question पढ़ो What is the name of our galaxy? अपने गैलेक्सी का नाम क्या है Samsung Galaxy. เฮ้ย GG bro Get a buy เหรอ Get surprise กูกากไอ้เหี้ยมานี่โดนผีหลอกเหี้ยว่าเล่นเกมเหรอโห เจอผี ผีอะไรไม่มี มึงฝัน โอ้ย หลอกแกล้งเหรอ ก็ตีกูไปเจอผีสัตว์เย็นยอกโปรเจคเตอร์ ยอกเล่นไม่เอา เหี้ยจัดเลยอะเล่นมาไวแล้วเล่นมาไวไม่ได้เลยติดโรคใช่ติดโรคแล้วใครมือสั่นเนี่ยปัญหาเลยมาไวอ่ะผมชอบติโกแต่จะโคตรเกลียดเลยติโกอ่ะลืมไปหมดแล้วเกลียดอะไรไม่รู้นะลืมไปหมดแล้วอะไรวะไอ้ขวยปัญญาอันไหนเนี่ย Redemption Arc เฮ้ยกูชอบอ่ะกูชอบอ่ะกูชอบนี้เฮียเล่นในโกดิเฮียเฮ้ยมึงเห็นไอ้นี่ยังทีมวาโลที่แก่ที่สุดอะแชมป์พี่แชมป์แผ่นลงมาอะไรครับพี่แชมป์โลกา X My Smart ครับ Yeah, that's him. Oh my god Don't miss your shot, boy. I won't. Damn. His buddy's going, what the hell happened? What the fuck? Sorry. You've been had by the Grandpa Gaming. Oh, there's another one. Old Milty. Old Milty. Uncle Milty. มีประสบการณ์จริง Oh, now they're throwing smoke? They're probably saying, where the hell is he shooting me from? เชี่ย Broken nostalgia Broken nostalgia instead of PTSD What the fuck เฮียของจริงอาจจะยิงน้อยของไม่ยิงในเกมแล้วกันเย้ what the fuck เฮียฐานเก่าไอ้สัตว์เฮ้ยมาแชนเริ่มแล้ว We have Mako on Viper. We got double duels. Yolu, We got Jet, double Viper, Yorus on both sides. Cypher. Thank you so much, Chubby Ninja. Yolu. Oi, one duelist? Only Yolu? Foxy 9 back on the Jet as well with this double duelist. I mean, Buzz on the Yoru, not too shocking, especially with that. What the fuck? Mentioned
You know, considering that he's often played the KO No and jet, things no like that, nothing. to be that supporting second line of entry with Okay. the flashes, but แทนจะไปแทงแล้วนะ very พิซซ่าเรา different จะไป take แทง on นะ the Euro pickup from DFM, right? You've got Neth on the harbor, so trying to cut things up a bit more. But it's going to be a tough attack. เฮ้ยขอบคุณครับครับ to get แรง these อยู่ early เบรอ picks, 'cause อยู่ช่วงนี้ otherwise อยู่รู้ฮิตจัง it's gonna be เอ้ยตัว pretty มันดี telling เอ้ย for ถ้ามี Andrew ตัว to จ่าย sign โอ้ it. บอย There's ก that อด big โย upside. เดฟ Dude, Buzz is ถ้าไม่ตัวจ่ายของดีอะก็ดีเว้ย happy about that one. Foxy answers right back though. DFM just losing out their legs for a second. เพราะว่าพนาพอสำหรับแทงส่วน Oh, it's Foxy. โอ้เอางี้เลยเหรอบ้าเปล่า It's so risky. Well, this is kind of good bait for Cess, though. As they've all gone through halls, yeah, it's kind of hard to predict that he'd be right under from the shoot. เดดบายบายเอ้ยฮะ Wait, what? I guess it's right off the edge. The second one will definitely secure it though. Wait, still what? very much How? alive. Goes in for the next shot. 22 HP. Just gate crashes into safety. The plant goes through. Ooh. But Flashback senses it and uses the timing to push up front. Damn, A fucking second Flashback, shot, bro. and here it อาร์บีกับเซตโดนปล่อยแล้วครับ Good ไปแทงล่าง shots ชัด too, very เมื่อกี้ crucial. มันไม่โดนได้ไงวะ Quite low. กูอยากรู้เหมือนกัน That was a headshot right off the bat. Stacks was pretty low. Could have still been a 1v2 victory for DFM. But it's going to be Flash. DFM.EE เฮ้ยโคตรเลยอ่ะเฮีย on the pistol round. very explosive. As we got two opening picks really quickly. But as soon as that retake comes through, I mean, the pivotal position coming in from Foxy9, like you mentioned, Will, the shock dart from Stacks to get the kill on the Cess. But then Flashback. So quick. Is he, you know, maybe Izu's not the only player that's the future. No, I'm still more convinced by Izu showing so far. But the match isn't over just yet. Really early. Foxy9 pulling out the outlaw. โอ้ยกูรู้ว่ากูใส่แว่นนานไปแล้วเฮียฮัลโหล Off of that duelist, he loves to go. Bam. Definitely spots one out. Okay. And you know what? With the outlaw, the wallbang, the เฮ้ย penetration. คนเล่นเอารอบแบบนี้เยอะจัดเลยอะ So good. And a bit ใช่ of อาร์บีไป play ลีกจีน far ส่วนเซส out ไม่รู้ไปไหน as อะ well. I mean, Anthem just trying to switch it up, see if they can catch him on another timing, bait out the shots so they can run in as a double. And look at the default positioning from DRX as well. I mean, Foxy9, you know, he's put up that wall up around shop or cave, and DFM no longer wants to challenge. Reaction ช้ามากคือไงวะ Watching halls. You got a little bit more support from เซส Stacks, อินแอค who ทีฟสำรองอยู่วะ recons that you can send out towards mid as well. So they've got Low all 500 bases FPS covered. ครับ Mako fires off a shot, and all of a sudden DFM. And I don't know if you want to keep going into A anymore. แข่งจบไปยิงมากแล้วรู้สึกมีแรงจริงเดี๋ยวแข่งจบจริงๆก็น่าเล่นแรงแล้ว Just ขอ keeps หน่อย getting caught behind alone. เฮ้ยเช็คปะ Now, do ไม่เช็ค they check this corner? No, but it's just โอเค don't matter bro damn Yeah, I mean, sure, it's an eco, but it's just this weird push up from DFM where it's Neth with the spike who constantly gets left behind, and he's like, well, how am I supposed to get out of this choke point? Right. A lot of these like Ooh. solo efforts, getting caught in odd positions, and DRX just being clean with their shots. First you got Foxy9, then you got Mako. The thing I am most impressed about with Flashback, though, I've mentioned it before, is just how calm he looks, right? He's like, oh, this is just another game of Valorant. That he's giving off มาโก that แม่งลั่นตลอดจริง stage, ไม่ and รู้ who จริง knows? You know, if we do have a chance to hear from him, maybe he's Yeah, going to say jump he was,โคตรเหี้ย this เลย was the most nervous he's ever been. But the thing is with Foxy9, we could tell he was nervous. You know, some of the matches that he played, or even the maps when they were winning with Foxy9 on stage, you could tell that the adrenaline and the nerves were getting to him, both in his play and just how he looked on หม camera. ดตูดเลยใครไม่รู้ แต่ถ้าได้ก็ Yeah. 2-0 It's เถอะ just saying, เฮีย I mean, it's just Valorant, right? It would be super funny if he actually said he was. I mean, it's possible. Some people are Right. good at hiding it. Oh, but look at เฮ้ย this. อู้ And the drone Ooh. does not spot him as well. แมป Screen is 2 running out, ครับ though, and DFM hasn't pushed that all too far, so Mako Wait, no still- push? They Damn. are in good position. He's holding so close, too. มีแฟนให้เพื่อนปะ Medusa off of the lurk, able to catch. Okay, her. Mako. Mako instantly getting the กู trade เพลย์ off. ว่ะเฮีย Snake bite as well. That To stops delay. them to enter the cove at all. I mean, the only hope is that Medusa got a pick on the lurk. But what? You saw Flashback. Okay. Wait, oh what? My goodness. Wants to find even more first. No, but I thought he was pretty much part of the wall as a statue right there. Hey whoa what is the comms at bro I would have thought that DRX would have responded to it.
Well, I mean, it looked like Stax thought it was going to be him just trying to dig into the site. I don't know, a bit of a comms breakdown perhaps. 30 seconds. Some questionable moves, but at the end of the day, DFM 4v2 advantage to try to break into the B site. Last player Anthem was on the lurk as well. All right, we'll see if Stax can dig them out Bro. of this one, but it's not quite going to happen. Cess had the positioning up around window. ไม่คุยกันเหรอวะเฮียเนี่ย DFM comes back in. แมป2ครับอันนี้แมป2 Right. Bonuses so far. Yeah, some mysteries in that one, but at the end of the day, the lurk comes in clutch from Medusa. I mean, that happened very early on into the round, so a good What the kill fuck? there. That's the second one. I am actually wondering if Buzz was trying to act like he was a decoy, because the way he was walking on that angle is really Why weird. though? Is that worth it? I mean, could Just take be. the fight I now. don't know. Maybe we're reading too much into it. Who knows? Who knows? We'll find out. I mean, if it แค่ wasn't สแกนเอลโบว่ะเฮียเท่ just run forward. Whatever ไม่บอกแหละ it is, แต่ระแวงโฮมาหรือเปล่า now has the dimensional drift, goes into it, ไม่ gets รู้ all ว่ะ the info on the site, and is looking to get a pinch onto, you know, maybe โดนไล่ flashback เฮีย or บัสอะ Buzz. Oh, flash doesn't quite go out though. อุ้ย Buzz able to take him down. Neff makes it a bit of a trade. Medusa now back in from top of elbow. Archer's แมปแรก gonna be เดียว in เอง his ครับผม position, but without the numbers. You have to save. Yeah, and the op too. Exactly, yeah. A big investment there. So DRX not going to greet it. It's very early on into the half. Nice so no try, need for bro. that. But yeah, we've been seeing a lot more Yorus now with the dimensional drifts as well, where they're not just going to try to go for the flashy plays where you go for the pop flash and then jump out, go for the shorty, things like that. They really do start to utilize that ultimate as an initiating tool. Wait for your teammates and then just pop out, go for the trades. I mean, it looked like May should have had an opportunity to get the kill himself onto Buzz, but at the end of the day, only that one weapon dropped. And that should help them stabilize. ไอ้เฮียถ้าโดนแบบ Quite นี้ขึ้น steadily แบบ as 3 it ไอ้ was เฮียเลย a นะเว้ย rough buy round on the third round. 13 รอดูเลยเสียจัดโอเคจัดปะ Not too bad for DFM. And you got to wonder again. I mean, the way เฮียอะไรก็ได้ Lotus played out for จบ DRX, เถอะ they had a stronger start. Of course, this is still just early, but this is DRX's map pick. ไม่ง่วงหรอกง่วงแต่กูอยากเล่นเกม Yeah, and as the Des mentioned as well, จบวันนี้ even ขอ on สักเล่ Lotus, น they สัก went เกม both 2 เกม pistols, so the score itself didn't tell the entire story. It could have been a much closer map. I mean, sure, I'm not saying we shouldn't count pistols as part of the skill level, but you know they started with a massive advantage. Ended up being a เมื่อวานไม่ได้เล่น 13 อ่ะนี่เฮียเสียใจ Makes me wonder how DFM might fare against a team like Team Secret as well. So we'll save that for a future day. But for now, DFM continues ลา to เด try ขอบ to คุณ push 39 เดือน through. นะค Them รับ up against thank slightly you wounded DRX though. Foxy 9 with the op still very much alive and just trying to get an ไปพิ angle. ตันอยู่แหลงไป Look พิตันอยู่ at แหลง all อิม these 1 walls. ตกตึกอิม2ไปอิม Yeah, they still haven't found any picks that they would want yet either. Time to jump. And with that, Spike goes down. Neff gets it done. ลาเดสบายดีมั้ย No จ๊ะ angle seen either. As soon as Here. you know the high tide goes down, Toxic Scream comes up. And then after that, I don't know, you still got a little bit more utility. One more Cascade is available. Oh, look at the gate crash back in safety. Reckoning deployed as well. DRX starting to feel the pressure. Foxy 9 has to push up front, goes in for the tap, wants to bait out peaks. Here comes a bit of a flash. Whoa! But DRX are landing their shots. Buzz goes in What for yet the another. fuck? Flashback gets one of his own. Foxy 9 gets another shot too. And despite Here, all of what? those utilities and ultimate spent, DRX ครับผมปรึกษาเลยปกติผมเล่นว่าโลได้ตาหนึ่งแล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลยไปพักจนเป็นนิสัยผมเลยอยากขอคำแนะนำให้เล่นได้หลายๆเกมหน่อยเหรอ Going to be Mace jump peeking, then gate crashing out. ฝืนเล่น After that, Medusa goes on the lurk, ฝืนเล่น and then แค่ you นั้น can เลย chain the lurks as well as you're holding. มันไม่มีทางอื่นให้แก้แล้วว่าไอ้เหี้ย They're already way ฝืนเล่น close เดี๋ยว up มันก็ to ชินเองอะ pyramids. So you need to เหมือน just มึง join back in ชินกับ main. การที่มึงไปพักอะมึงก็ฝืนจนให้ Sent มั a น little ชิน deep as well. So การ DRX กด able ต่อ to start pushing out in front of it, avoid those stuns. Clean shots across the board for DRX. Nice. Really Oh, here's a commanding. pull on. That was one of the difference makers too. TFM, although they Don't do hold my safe recognize zone. the situations, you know, sometimes it's just tough. A little bit slower on the decision making, and now it's going to be a DRX doing a little bit more. Why, rejuvenated, Foxy? But what is that swing from Medusa? That was one of the snappier swings against the operator. It's a good call from Medusa. That shakes up the setup from DRX quite a bit, but lots of tools still. The pit
remaining for a little bit longer on A main as well. Just a bit, but hearing the footsteps out towards mid, Mako wants to investigate. ผมว่าพี่ติดอยู่ในคัมโบโซนนะใช่เหรอวะ Prompts May to kind of peek back down. Gate Crash will be used as he regroups with his squad. So now it's all up to Buzz actually to kind of receive and welcome them over to the B side. Flashback here. Wait, as well. wait, whoa, how, damn! Double burst, 2 kills for each of the DRX members. Now it's all down to May. Spotted out, flashes out, but has to turn tail and hide. Oh! And he's getting chipped down even lower. A good gate crash and Buzz drawing so much attention to the คือ back จะ of เล่น the ได้ site. ตั้งแต่2 ทุ่มเป็นเที่ยงของอีกวันใกล้ตูแล้วเฮ้ยอันนี้พักบ้างนะอันนี้ก็เยอะไป Kill throws off DFM. วันนี้เรื่องวันนี้ข้อเสียสุขภาพจิตพอมันบุญอื่นอีกเป็นสนามอารมณ์เพื่อนโอโอนะไม่เป็นไรบางทีเราก็มีแบดเดย์นั่งอย่างนี้โอโอนะครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราแค่ช็อกดาบเป็นคนเป๊ะเลยฮะถ้าถามหน่อยเวลาเล่นวาโลแล้วไม่ค่อยแอคทีฟไม่ตื่นตัวไม่วิธีแก้ไหมเหรอแบบว่าคือยังไงอะไม่แอคทีฟไม่ตื่นตัวคือไงวะ Trying to see what other answers they can have, because without getting a clean first Len kill, chihuahua, and usually from the main force. I mean, Medusa had a great first kill here, but you know it's away from the main force. They had to regroup, and at วอร์ม that ก่อนสัก point, 1-2 the ตา execution ออกกำลัง circle กาย will แบบว่า obvious ทำให้ตัว your แอคทีฟ duelist. ก่อนอะ So I'm curious to see what else they have วอ prepared ร์ม now. ช่วยได้เยอะ Working mid, like they did here, mid ติ and ด all ชิ is ว that ครับโดนที pressure. ติด It ชิว does shake the default ไม่โอเค just a ติด bit. ชิวแล้วเราอยากจริงจัง You ปะ have to have many more angles to cover. หรือไม่อยาก Sometimes maybe that means you can't มีทีมไทยไหมครับพี่มีครับแข่งมาแล้วครับโปโซ halls at the very least that used to be the เกม go-to มา way ทำคน back ตาย when. ได้เลยเมื่อก่อนเล่น So เกม there's ตอน some นี้ options เก to มเล่นเรา push แล้วจริง DRX out of their comfort zone, but DFM, what's their choice? ชนะครับ 2-0 เร็วเนี้ย That โคตรตึง is the question, especially for this timeout. I mean, you're absolutely right. With your being their sole duelist, Will, it's a little bit tricky and difficult to really create that space for your team. กเวอร์เนอร์โคตร You เวอร์ don't have the same mobility and dive potential that Jet does or Raze. So at least for this round, เฮ้ยอะไรอะ Anthem on the อะไร guard. อะ Just gonna try to play it safe for a second. DRX though, starting to stretch their legs a little bit. Look at what Buzz is doing down halls. I like it after the timeout as well. You know they have enough money for a half armor buy. Oh, he jumps down. Make sure that they can't pressure mid too hard. Gate crashes out. Doesn't find solid info. It does invite Medusa for a bit of a visit though. Yeah, but see, this is the change from DRX. That trip now put on Hall. So the earlier mid pressure, that way they don't have to keep watching both Nest and Hall. So DRX adjusting. They still have the gate crash for แปล back. ว่าเซตน่ะไม่เท่าตรงที่หนูเป็นสโมก KO. So the ถ้า default เล่ is น here for B4 DRX. Still finding ปล่อยมิด comfort. กับเอให้หนูเล่นฝั่งนั้นจะเลิกตลอดพอหนูต้องสโมกให้หนูตายพอนั้นฝั่งนั้นเลยฝั่งหลังเราก็ไม่ต้องดูไว้ He's just ถ้า ready. กดเจออะไรอย่างเงี้ย Buzz sends out the fake out เป็น as พี่ well. ก็ Some bit more ทิ้งอะ info. There it is. Foxy 9 has arrived up front. อย่าไปยอมคุณ That's the เฮ้ first ย kill. ฟ็อกซี่ Next is ไอ้ย something ใคร else. บัสไอ้ที่ทำดี And then Mako, getting gunned down actually by Anthem. It gives DFM a little bit more space, but how long can they hold this on? Because Foxy 9 has his sights available. Stacks with a bit of a lineup from the shock dart too. May still very much in the game. ๆอย่าไปยอมครับ Just wants to go พี่ into แจ็คก็ retreat เป็น despite อย่างงี้นะ 15 ถ้าเจออย่างงี้ seconds พี่แจ็ค left ก็อยู่ and has แบบ the ว่า second plant. อยู่กับเพื่อน5 คนเลย Oh, โอ้ and โห he gets out, but can he get out of it? No. Stacks follows him right through on the jump. Stuck in on the first เข้าใจ beat. ว่าอยากชนะแต่ถ้าเล่นอย่างงี้แล้วไม่สนุกก็ช่างแม่ง So although it was a หนีไม่ได้ไปงานหรอก good แต่ idea, หนี did อยู่ not แคมป์อะครับ quite anticipate Stacks' Hunter's Fury. DRX ทีม invested นั้นดังวัดปาร์ตี้ every ครับวิว cent ดู and แข่ง dime to secure the round wins. Yeah, and the quick decision from Stacks as well, both on the shock dart and the Hunter's Fury. I mean, the pit's used to try to just get into the site. มัน So จะ I มี think สกิน that's แชม gonna เปี้ยน be ออกมา enough 24 to เร็ว win ๆนี้ it ไหมครับ out. เนอะเกือบเดือนสิงหาครับ TC Oh, JC. up. Yeah, the pit's being used. He Shouldn't doesn't be even have. actually necessarily hear the pit when he พี่ draws ไทยกี่โมง out ปิ the ด shot แล้ว dart, but he just wants to deny มันแค่ขึ้น Spike แบบว่า going ขึ้นอยู่ into นั่น the นี่ site, and then he backs off knowing กด that ทาง he ไม่ has ได้ the แล้วนี่ Hunter's Fury. Incredible. ไม่ได้แล้ว Rounds 1 in a row now. Hello, That world. win What's up, bonus bro? is flowing. Yeah, on a rough round for DFM.
They're ผมบอกหนูสโมกให้ใช้สโมกหน่อยแต่หนูเล่นสโมกให้มันตลอดจังหวะที่ต้องสโมกให้เลิกมา He's ถึง still โล putting up kills, but it's not leading to much วันหลัง anymore. มันต้องกดสโมกด้วยช่างแม่ง frags and then trades for ถ้ากดสโมกแล้วมันจะอยู่กัน4คนแล้วก็ไปอยู่กับมันให้ครบ5 คน punishing with that operator, but Stacks now coming into มีเวลาเก็บตังค์มากช่วงสิงหาครับแชมเปี้ยน pay off. More members than he anticipated, perhaps. And then we got some pings from DFM. Yeah, but look at Foxy9's position. They know they've lost mid entirely, so he just takes over the ไม่มีแรงอ่านหนังสืองอมอย่าเพิ่งงอมเดี๋ยวมันงอมขึ้นหนักกว่าเดิมตอนทำสอบไม่ได้นะจ๊ะ I like it. Staying vigilant, trying to read the timings for how DRX might rotate. พอตัวเองเล่นแย่มันขำเครียดจัดเลย Still is a play คนอื่น into เล่น the แย่แล้วด่า set, though. So trying to make use of the pyramids and the toxic screen. Medusa with such a deep position actually pinches on towards Mako. Starting to look like a very secure DFM round. Yeah, this is a weird round just because ซีโอเลนไทม์มันต้องน่ารักนะ buy up next round anyway. อุ้ยแฟนแบ็คโคตรเวอร์ Now with the of course you use the blade storm then. How did that happen? I gotta see that. He gets a third too as he pushes out. Foxy9 just making noise, trying to buy it away from Anthem. Timer is ticking. We spent one left click, one Flashback's knife. running in. He's ready for it. The shock dart doesn't go out. Oh! The spray Bro, flashback. A beautiful ไอ้ยัยเกือบแล้วไอ้ฟาดเกือบแล้วไอ้ดีใจอยู่คนเดียว The Academy youngster now on the main squad. คู่แรกใครชนะคู่แรกโกลบอลกับอะไรวะเซต้า We ช were นะ wondering, right, on Lotus, you know, he had some of these 1-on-2 situations. If he can close this out, he'll be amazing. Guess what? เหมือนหมีเลย 2-on-4. He can do it just as well. He took down 3. I'm starting to see why the bro. DRX players are hyping up Flashback. Oh, he's got the energy as well. I like it. Okay. Not just calm anymore. All right. วันนี้ลุงเบนยิงไม่โดนเลย The thing is he doesn't seem to be a very flashy player, but in some ways similar to Mako, just doesn't get shaken up no matter what. Always expecting the next target. The pop off though. Oh. Well, that's unlike Mako for sure. But yeah, whatever it is, here's the next round. Dimensional Drift was deployed. Hunter's Fury and all the ults and utilities too. Foxy9 starting to feel the pressure, but he's still okay with the shorty. Pops No, up over to the Foxy! decoy. May wins out the duel. Trades from Buzz though. Flashback still very much Oh! alive. Look at the movement. Oh! Support coming through. Who And he the picks up fuck the are third you, kill. bro? Medusa off of a bit of a lurk. Can't quite find all too much as he gets spotted out towards the end. Buzz. Oh my Takes him god out. Let this be a lesson to all the other Korean players. Pop-offs matter. All right, the confidence. No, I'm serious. In a game like Valorant, the momentum matters so much. The energy matters. Obviously, it could lead to overheats, but sure, Flashback's been doing consistently well across each map, but the way he's swinging out of the smoke, the way he's taking fights alongside veterans on the squad of DRX. I hear what you're saying. The confidence, the energy, you love all of that. I'm just laughing because as soon as you say that, Mako's face shows up and he doesn't pop off. Well, Mako's an exception. You know, Mako, he talks about how if he had the aim of Flashback, maybe it would have won champions. Maybe if you popped off, you would have won champions. I don't know. Hey, yo. Maybe that's the secret ingredient. Maybe it's gotta be Okay. whatever it is. ไอ้นี่เปิดในเฟิร์สคิวทุกรอบเลยเมดูซ่าโอ้ Off the lurks, off of May, the Guardian shots. Despite this being a half by DFM, they are still thorny. They are still ready to shoot through. Should be able to go all the way to the plant. Now, Dimensional Drift available for Buzz, so there's some options. He's actually dug all the way deep with the Gate Crush as well. Okay. You can't read that one. I love how he sends the Great Crash out towards mid as well. And then maybe he goes in for a bit of pressure play towards the back of A main. Damn, that's a nice hour. Just wants to spot how many people are where. Wow. 2 in main flashes just to keep them tied up. 3rd and 4th. He's isolated. Oh, เฮียเลยโคตรดีเลยเฮ้ยอติหลุด What the heck? Incredible long range balls. The reckoning was saved for this moment. Trying to go in for that gate crash, but not quite in time. Mako, deeper position, has to hold it for his teammate. Mako! Flashback drops down. So it comes down to the one-on-one, and Wow. May with the Guardian. ไอ้เหี้ยเก็บไป4เลยเหรอวะเฮียเนี่ย 1, 2, 3 and to the 4. Yeah.
Was that a good play though, Yoru, The bro? unfortunate part there is May tried to go in for an upgrade on the weapon, but not enough time left. The spike goes off, so not even พรุ่ง the นี้อเม Guardian ริกา can คู่ do เดียว it. แปซิฟิก3 คู่ใช่พรุ่งนี้แปซิฟิกมีอะไรน่าดูป่าวะ Though เป็นเปนเล็กกันเดียวอะ gotta make sure you're ใช่ปะ taking everything you can. True. So we'll see. I mean, we'll see if it adds up. But I'm just impressed. I mean, these were all just Guardian shots. บลีดแล้วก็บลีดป่ะ Getting the frag out towards halls. I mean, they're starting to get an idea ยู of ต้า how สวัสดีครับ DRX positions themselves. We are nearing the end of แต่ the พรุ่งนี้ first ไม่ได้ half. อยู่ดูด้วยนะแชทดูอีกทีคือวันที่ 20 นะ Potential 7-5. That is how we ended off the first half on the first map. That's a good move as well. Just note that Buzz spams that out and then he gate crashes วันที่ out. 2-0 ทุกคู่ไหมหวังว่านะ To Foxy พรุ่งนี้ on ติด top เรียน later. 10 โมงถึง 6 โมงอ่ะพรุ่งเนี้ย Different plays is smart. They have no idea. Oh my god. โทษเลยจ้ะ Uncharacteristic whip. Oh! Spray transfer just as good. Neth comes back in for that trade. Finds yet another onto Foxy, but Buzz trades right back. Medusa gets the shot through mid. แต่ว่า 20 บาทดูเซนได้น่าได้ Stacks knows and wants to play around the pyramids. Comes back into support flashback. Owl drone deployed. They knew where one player was, but not quite sure about Anthem. So it comes down to the gun duels. อุ้ยเหี้ยดิ้ง Jump peeks and wall tags. Medusa is coming up from behind. 8 rounds left in the mag. Stacks tries to stick it halfway. เอ้ย Just left a little bit undetected. Medusa comes เกาหลี back มัน up ห้าม in เฟอร์อยู่ในสัญชาติเลยเย้ Draws out so ได้ much จ้า aggro ชื่ออะไร from ชื่อ mid เนย in that post plant. What a crucial lurk. ว่าเด็ดทีม Starts คนเป็น off ไป with a 500 kill ที as มเหรอ well, a second, and then the cyber cage, and then he breaks the drone from Anthem, like you said. ว่าคน that เปลี่ยนผู้ keeps เล่น him นะ in เฮีย just long enough for flashback to not have his สวัสดี crosshairs lined up on that corner. You gotta admire how sharp some of these crazy Raccoons players are. You mean DFM? Okay, DFM, yes. They are DFM. I don't know what you're talking about. They are DFM. They definitely are, and they are showing up bigger performances than last year. If we can end this 7-5, I might actually, have some hope of this possibly going for map 3. 8-4 ไปเถอะ The ไอ้เหี้ย Dimensional Drift now, looking to initiate on towards B site, or at least create a bit of pressure once more. Medusa lurking out towards A main. This is hard, though. I mean, this is how they're trying to take up space elsewhere, but May's got to have an escape ready to go. It's too มันไม่เห็น late. ฟ็อก He ซี่ spotted นาย two ไอ้ members เหี้ย on opposite sides. What a risk. Very, very risky. Everyone's all split up. พรุ่งนี้จัดไม่ดูครับพรุ่งนี้ไม่อยู่ Buzz who took ขอโทษนะ down, Medusa. If he gets พรุ่งนี้ more ต้อง than เรียน one ครับ here, That, yeah. I mean, then ดู then อีก the ทีวัน round's อังคาร over. Okay, Cascade flashes through. Wow. Oh, Good the play, main good guy, shot, bro. and a good flick away from Anthem as well. He dodged that flash like it's nothing. Just in time for that high tide 2 from Neth. And it keeps Stacks at bay. But they couldn't get Neth the plant, so no reckoning available. Was only 1 point away. ปาร์คทองนนท์ใครวะ Well, this isn't something DRX has done too much of, but they're wary of it. They have enough people still left alive. 3 versus 3. Oh my god. And the neural theft. You have This to push kid is out. You gotta take insane. this fight. They are pinched. They are sandwiched in. Foxy9. If you don't take the fight against Flashback, Foxy9 is right on the other end. Oh! They held Who their are you, ground, bro? but it's not quite You're enough. so It's good. Flashback. Unbelievable peaks. โอ้ยเหี้ยทันเราต้องเจอนี้เหรอวะ I mean, I know it's a low-cost ultimate, Yet, but what was man. that? 4 neural thefts, 3 neural thefts? ต้องเจอคุยเลยเนี่ย Few, sure, they fed him a couple, But defuses what were and things like yeah. that, but what a couple of rounds from Flashback. Certainly speeds up the process and the retakes too of that neural theft. So, I mean, โคตรเบื่อเหี้ย that's the story today. We're seeing DRX, we are seeing new compositions, and we are seeing Flashback. All right, this fan says that they will buy dinner if they didn't say who, but if they win, and it said per person $50. So that's like a really decent dinner, like a nice dinner. It doesn't say who. It doesn't say, but that means if anybody, right? Like that's up to interpretation. So I'll take it. ถ้าได้แข่งอีกทีวันไหนพี่ก็ได้วัน From a fan. เอ้ยวันอังคาร Yeah, some like Korean barbecue, whatever it is. The map's not over yet. 8-4. It's a lot of อย่า improvements วันที่ all 20ครับ around. วันที่ Sharp shots coming out from players such as May, Medusa. The thing is, though, as we swap over to the next half, I mean, how do you make the What is it? compositions work? Well, It's a little bit should be- better, yeah. Yeah, it should be easier for DFM, where at least it's easier to showcase what they prepped.
But I'm curious because Buzz, Yoru, depending on how mobile that is, I mean, I think that's going to be the make or break. That's what I'm thinking about. Theoretically, good composition for defense. You got Medusa on that cipher. You've got the double controller, but you also got double duelist in the form of not just Buzz, but also Foxy, who has been sniping. He hasn't had Yeah, the best qualified performances, no, so given how he loves to peek out. qualified 3 teams per But group still enough that ก็คือสายบน confuses ใช่ไหม TFM at times. one team per group ที่อยู่สายบน Fast push out with the cascade. ก็คือ3 ทีม So, gate crash แล้วก็ available for A3 Phantom as ทีม well. ที่อยู่สายล่างอ่ะ qualify เสร็จต้องเจอกันเองอีก1 รอบ May เพื่อหา already pinched down by ทีม Foxy. เดียวจาก3 ทีม งงปะ That's an early camp. Ooh. Oh, Wow, Spike Planter killed. a good pick out. I mean, that's enough time for backup to arrive from mid, and DRX knows this. Hence, they are not pushing up front to retrieve the spike just yet. I'm more curious about Mako's positioning, though, as he wraps back up around. The high tide does block off quite a bit towards B main, though. Good cyber cage from Flashback. Stays in that thing. Knows that Neth is right around the corner. Oh, what is but happening? Past the toxic screen. As soon as it drops, though, picks up Sight Seth. bro sight yo Neth sight right around a Rosie with nice that But Mako พรุ่ง lands นี้ the มี shot. แข่งอะไรบ้าง พรุ่งนี้มี Target's คู่ a เป็น little เ bit ร็ก overwhelmed. คู่บลีด DRX, another 2 pistol. คู่อีกคู่หนึ่งอะไรไม่รู้อะ Flashback just almost robotic to a แชม certain เปี้ยนทัวร์ extent. 2024อะเนี่ But ย that's what you want from someone that you can trust to anchor, really just hold, one angle, one part of the map. And the cyber cage, I mean, even though he doesn't necessarily get a kill off of it, the fact that it now makes him question, is he in the cage? Is he going to pop out on the other side? Is he still in the cubby? That forces him. It funnels him all the way back in to the other side. At some point, they just decided, like, okay, we don't want to deal with him. Let's try to run backside. But that is where he finds that opening. So with the pistol win now, Foxy9 on another outlaw buy. DFM off the save. All classics. I mean, พรุ่งนี้ไปเรียนครับไม่ได้ไปสยามไปเรียน an ambitious jump, but a clean shot from Flashback nonetheless. Walks up like it's nothing. Now we've got that gate crash play onto site. Most of it is clear. Fake out clears it out in full. But Flashback is in such a good position too. หมดไหม That's a clean second one. Now ไอ้ยา pressure bro from the double peaks, เฮ้ย but Mako instantly comes back in to respond. nice Easy double burst. I was about to say, if he does get traded, What that's a the bulldog fuck, over DFM, Mako? but Mako's there at long range. Good support from the veteran older brother. Stacks loving what his teammates can show under his leadership. I mean, Stacks is one of those players again he's had great moments, but as a leader, it's been very up and down, and you could tell that he had trouble handling the pressure. I mean, he's spoken out about it as well. But now rejuvenated with 2 young players under his command. And this is just kickoff, but I am starting to wonder, like, champions being in Korea this year, is there going to be a little bit more pressure towards the later half of the year? ก็กลัวนั่นแหละมากจริง I mean, yeah, if they'll have to get there for sure. They want to. If that doesn't happen, boy, we saw a similar situation with Masters Tokyo last year, and I don't think DRX would want to be in those shoes ever. Definitely not. Which is why this performance so far has been good. Just clearing things out to check. They see that spy camera. Shooting things out. Medusa still trying to play around. He sneaks underneath the tripwire. Takes down Stacks. โหแทบสูงมาก The spike is still down. Yeah, a little bit high on the tripwire, but at the end of the day, just Whoa. trying to buy time here. That's not bad. They just make sure that they can get numbers advantage. The post plants are coming. The lineups from the snake bites. ไลน์อัพว่ะ It's already on the Whiz way. through the air. They need to push out. Oh, they're running out of time. DFN, they're clearing off way too much. Outlaw still fires through. Trying to tap back into it. Buzz lands it through. Bring the bomb, bro! Bring the bomb! He's trying to make it go through, and Anthem will secure the frag on towards Buzz. Just enough for Cess to stick the defuse. กูบิงบอมไร้ไซส์วะ Oof. ก็บิงบอมว่าวไอ้ That เชี่ย just because I think DRX made the right call to say, all right, we've already lost enough members. They're still not peeking out. So since they've spent enough time, fire off the snake bites first, and then we'll still have 3 members on this firing range from window.
But unfortunately, at the end of the day, a little bit of better weaponry and still more members for DFM. Yeah, Anthem's relieved on that one. He knows what trouble they could have faced there. Almost. High Tide was nice, though. 10-5 score, and now we go back into it. DRX buys up. โอ้ยโอ้โห What What is the this stack fuck? up around the A side? What is this? Yeah, an interesting look here. The decoy invested as well. They want to push out that much is certain. You have the gate crash as well. That's why they do it. Right? So it puts the pressure on. Now if DRX wants to shake up the default, they're going to have to invest a lot because you heard and saw so many different pieces of utility. And DFM's banking on that. Now they're trying to erase mid. And then gate crash will be there to support B site. The problem is Medusa is all alone. Looking for a pocket kill. He does have a Toxic Screen just to help him for a time being. May getting a long-range shot from the back of Arches. But here comes Buzz, trying to initiate. No! Oh, spotted out by Medusa. Foxy 9 trying to recuperate from those losses, but the flash is just too darn good. A flawless round from DFM. What? The first pick from May is crucial. Cuts off the second line from DRX, so, you know, sure, it's Buzz still looking for information. He actually gets really good information. He hears the gate crash, spots May, and then he's able to eventually push all the way in so that Medusa gets pinged out away from his cyber cage as well, but at that point, you're like, well, May's there watching for me as well. Buzz not able to pick his targets quick enough, and Medusa turns around. He keeps spamming, bro. And Stacks was not too happy about that round because they had a plan, and they couldn't execute it at all, really. Yeah, and you really got to think about why. I mean, DFM doing good, but was there something wrong on DRX's side too? Whatever it is, next round, here it comes. And it's going to be an eco for DRX. This change is good from DFM. This time, they're stacking A. They're sticking with it. They want to take the fight to him. But DRX is not going to give that fight too easily. What a flash, and then stacks the peek off of it. Another flash now, and Buzz continuing to strafe wider than ever, than May could track. Onto the next. Oh, they're peeking one by one now. Will is not happy. No, that's not why I'm not happy. That's crazy that flashback hits it. I was scared that he was going to. Sure, he's expecting it, but he's backing up to stop when you're holding backwards. Damn. And then break enough that you can hit that clean shot. Sure, he misses the first one, but คือใครอะไร a ร้อง good เพลงเหรอ shot. I การ mean, Medusa แบบ had to คอน rotate เสิร์ตเหรอ quickly. Couldn't have been cleaner. It always can. Good job of the year, if you're actually, losing bro. the This round, guy's crash. but flashback. What a player for DRX to pick up, or at least promote. That's why he's here. Spike plant secure now for DRX. พร้อมเอาคนญี่ปุ่นอ๋อปีนี้คนญี่ปุ่นไม่น่ามานะไม่มาสักปีเลยวะ They have enough lap in the next round, so a little bit of a beat coming out, I think, from Buzz. A little bit of a trying to get the chant going, perhaps, in the crowd. But it's going to be a save. I mean, you have to. Still only up to 11. Still doable. Still can buy up for DFM. Something destroy them so they create something themselves จริงคู่นี้ใครใช่คู่นี้ใครชนะไปเจอทารอนดูภาพแล้วเฮียเดียไอ้ก็ไอ้เฮียน่ากลัวสั่นเลยวะ Can always recover that quickly. โคตรน่ากลัวเลย I mean, sometimes it's just these strange rounds again with like pistols and then starting to peek in one by one. Yeah, I'm never a big fan of aggression against an eco. That's for certain. I mean, that's just so calm from flashback. But I think this is more one of those cases of DFM so focused on what they were planning to do across multiple rounds, right? Because you pushed out from Cascade once, then you pushed out, you put pressure, then you rotate, tighten up the map. This time you're keeping people there to take the fight. You think you should win because you have two members, so with the better weaponry, you should be able to trade out. Unfortunately, เดินเข้ามานอนตัดส่งเหรอเดี๋ยวเองลงใส่ล่างน่าสน May's all alone. เสียเข็มด้วยเฮีย อยากดูแล้ว Some odd happenings for DFM for reasons that I can't really tell you, but it does put DRX up at the cusp of match point. Oh, these two members sitting here is so risky because if you go down, the round is instantly over. The double controllers stacked together. Oh, they're kind of lined up for each other too.
I thought like if Crossfire might be better, but now it's going to have to be that Cove to bail them out. May able to get a good shot on towards mid though, so that's not too bad. However, Halls has been compromised, and it's just a bit more pressure. Now they're thinking about it, but there is that gate crash sound too. Foxy9 dives right in off of that, and there is space created. Seth's just trying to make sure not everyone can come through. He's trying to tie them up as Medusa already near the entrance of Cave. And Medusa's going to need to win that fight. He's going to wait for the main forces to start the attack. Just to soften up the blow, artillery comes in. Dimensional drift. Flashes through. Seth's able to get the first shot onto Foxy9, but Buzz though trades right back. May comes in as well. Mako is just wanting to land that snake bite. It does run a bit of time, but Medusa, like you mentioned, Will, striking from behind. ถ้ามาสเตอร์ไทยแลนด์จะจัดฮอลไหนไม่มีที่จัดอะไรเนี่ยมาสเตอร์ไทยแลนด์จัดที่ไหนวะที่มันอลังนะสนามกีฬา How far is that Yoru coming? And I love the patience coming in with the blind side as well. He doesn't use it immediately. They're able to get the first pick. And then he sends the decoy out. A great bait out around the pyramid. It's good stuff coming out from DFM. I mean, a lot tighter teamwork than before. Or you're talking about จบได้แล้วน้องๆเร็วจะ2 ทุ่มแล้วฝาก2 ราวเร็วฟ็อกซี่ออฟไม่ก่อ There's so much at work. But as the rounds go on, DRX's ultimates start to build up as well. สนามหลวง Surely DRX has a plan to use everything here. I mean, look at the Cypher utility as well. It's just trying to cover their back all the way around. Oh boy. Flash plays take down flashback. Whoa! But here comes Foxy9 with the updraft. Bro, you have no armor, bro. Yep, that's Sandra's Fury, and it's the choke point as well. Allows for Foxy just to drift up clearly. Medusa, last one left, and Foxy9 already knows where he is. And we've seen this be repeated a couple of times. I mean, I'm all for lurks, I'm all for flanks if they work, but the thing is, if that's your game plan, the backup's always going to be late, which means you should either really just empty out as much as you can, and at least not take these somewhat broken fights. Problem being, Breeze, the site area is so huge, you don't want to give it all for free. So you have to fight at some point, right? You don't want to give all the way up through yellow, all the way up through bridge. And DRX is abusing that against CFM right now. They know that the backup's not always going to be there. It never was for DFM. That's one of those pain points at the very least. DFM still a good test for the first debut match that they have this year in kickoffs. Now they can see like these are some of the improvements that we still need to make and whatnot. But on the other hand, we can't stop saying good things about them. แค่คิดก็กลัวแล้วว่ะ Well, it's an interesting match between these two teams because obviously DFM definitely looks more improved than the latter half of their run last year. But DRX also coming in with changes on the roster. So the question is still going to remain in a lot of teams' minds as they're trying to assess their potential opponents of, well, is this the case of DRX really coming back to compete for that first place in Pacific and try to take it back away from Paper Rex? Or is it just แล้วก็ตบดีไอโอเคจัดไปเราเป็นคนตบดีไอเอง okay, there's some rough spots because honestly a lot of it is also just off of really good aim and diligence, right? Just good trades, good holding angles, not any much of a crazy strat coming out. I mean sure the Yoru, not a cup we've seen from them on Breeze, but not cooking up anything entirely new. So I don't know if they're quite จัดยังไม่ YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่จัดสตรีม2 ที่ครับ All right, are they there to try to challenge Paper Race, or are YouTube they really แล้ว here ก็ to see them take it back? Twitch ครับผม Of course, you would love to see. Yeah, and that would change your look on DFM as well, right? Because if it's the latter, it's like, okay, well, DFM put up a really good fight then. But if it's the former, it's okay. DFM seems to have improved. We'll have to wait and see from other matches as well. That is fair enough. GG ป่ะแชทจบป่ะโอ้ยเย็ดแม่โอเค A lot about what is going on in the match right now as Neth peeks out and takes down Flashback. No more lurks available for DRX. ลงทันลงหมดตัวถ้าจะดีไอก็จัด Trying ไป to find that opening into that A split. However, you've got Cess
Yeah, he's just stationed here, but he has backup this time. They're already here. A double angle. Foxy 9 with a quick movement, with bro. the operator. Cleans up one. Despite the good adjustments for DFM, long-range duels, and Foxy เอางี้ 9 ดีเอา just จริงเหรอ loves to go and pick things apart. Now angle swapped over towards yellow or back towards the back of pyramids. It's gonna be Medusa that falls next. เชี่ย The Viper's ยี่ picked แป up ด and Cess tries to defend it with his life. Able to do it for the time being up against Foxy, but here comes the เฮ้ย dimensional ไอ้เหี้ย Saw him. Oh no. He's still looking for him. Oh, but he sprays a little bit early. โอ้ Mako gets the timing off of it. And now Buzz back into safety. 30 seconds left. It's a 2-on-2. You still got that harness free on Anthem though. Yeah, Anthem just needs Gotta tap the bomb, bro. to try to wait. Unfortunately, Neth not in a great position. Reckoning was used as well way too early to try to keep Cess alive. Waiting for a clear advantage before they push up front. They tapped it. Anthem goes Ah. in for a commitment. Mako trying not to get spotted, but the beam does reveal his position. Now sticks the plan as ได้ท่าว่ะเฮีย Recon reveals everything. DFM wall bangs themselves into an 8th win. bro that's like A lot used. Got the Pit Reckoning and Hunter's Fury Hi-ya. away from DFM. So honestly, a huge investment, but you'll take whatever you can get to I've try had to back climb eye to into game, yeah. overtime. That first flick from Foxy 9 Oh, you know the game. I don't really allowed the possibility, because otherwise I thought DFM's setup this time was good. The early backup, you still had a crossfire coming in from Medusa and May, and that keeps Cess able to just focus on that A main cave entrance. That was a little bit interesting though with the corner that he played and Buzz not being able to see him. But still, next round, DRX. It's just flashback with the Sheriff. Not lurking this time though. Looking to make something happen towards B. Yeah, because if they can get in, if they can get the plant, that's the pit. what what Way too wide. เฮ้ยกูไม่เข้าใจว่าโปรมันไม่รู้เลยว่าตัวไหนจริงตัวไหนปลอมอะ What a play from Foxy. However, off of it, the follow-up just instantly traded by May. Now on to the next one. It's Flashback who tries to make things happen, stays alive long enough for Mako and Stacks to come in now. มันแยกกันไม่ออกเหรอวะ Is going to go up. It's a 1v2, but no, he's still waiting. Oh, they spot him first. Just want to ensure that, okay, he is coming from arches. Well, that and of course the drone as well, right? Make sure that the drone gets the spot Oh, all the way line to up, the bro. timer. So good patience. What is Medusa gonna do? Tries to wrap around the corners. Mako can play around so much. Viper's Pit is gonna drop โอ้สมอง pretty โต soon now and Stacks ไม่ has ดิ an ไอ้เหี้ย angle. กูไม่ Recon up as well. Oh, but he's running away so far. He gets one. All right, surely Stacks plays for time. He knows how to make this happen. Only 4 shots for Medusa. Running out of time. สแกน bro Sticks it half. Scan, sticks bro. It full. Stacks, stick it all the way. oh my god It's going to be the headshot from Stacks. 13 ไอ้ to เหี้ย 8. ไม่มันเปิดในแชทได้นี่ Could not stay up ว่ามันเป็น long ตัวจริง enough. ตัวปลอมอ่ะ And it's going to be the second map and match win for ไอ้เหี้ยเกือบแล้วสัตว์ What a nail biter of a round. But still, the veterans, the big brothers on DRX. they can DRX definitely 2 carry โอ้ them over ย the วันนี้วัน finishing 2-0 line. ว่ะเฮีย But still, I mean, สวย the legs on these younger brothers too. เป็นโฟกัส Flashback. ปะเออก็น่ามีสิท What ธิ์ a นะมีสิทธิ์ performance. Yeah, I think กูดูว่า Flashback เออ definitely เหี้ยไม่ยิงกันไม่มาไม่พักเลยถ้าพรุ่งนี้จันไม่มาครับ คือว่าพรุ่งนี้มาคือมาหลังโอปาร์ตี้อะ competing มา for ส best ตรี of มเล่น world, วาโล things like อ่ะ that. But enough to say, okay, there's reason for แค่นั้นเลย everyone keep your eye on this guy, topping the scoreboard in the server, in front of all of his veterans, but also เดี๋ยวกดวาโลอ่ะนะไม่ไปถึงบ้านแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอขอเล่นวาโลสักเกม2 เกมกันเดี๋ยวเล่นเกมอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้เล่นเกมหลายวันแล้วนั่งอยู่บนรถโอเคครับขับรถดีๆนะดูยังดูอะไรวะ Young fly on the track wait what the fuck yeah YouTube Twitch not today bro not today